Við erum með stóra batterið á. Og við sjáumst báðir. Já, ég ekki eins og með ljósnæringa núna, sko. Nó. Það bara vingið. Það bara að spila hringur fram, sko. Ragnar Proppe, velkomin í stúdíó Heimberg. Takk að þið við. Þetta því ég var að spáði hvort að þetta var þögn. Þetta allt tíma. Það byrjaði á því. Það því hvað allt erfitt. Samtalinn okkar nú ekki að fá mörghundu áhorf, en mér finnst líklegt að þessi litli áhorfendahópur fyrirgefa okkur ýmsar villir. Já, þetta það ekki. Það sé ekki svolítið svoleiðis. Þannig að maður má gera ýmislegt. Eins og þetta með þögnina. Það líka með svona vídeóröð, sko. Ég var nú að spá fyrir daginn að svona þetta format eigi eftir að verða vinsælla. Já. Bæði að horfa á svona og gera svona. Já. Og það var verið að segja mér í vikunni að það væri einhver lítill hópur, ég man ekki alveg hvað það var. Það var einhver að segja mér eitthvað eins og þetta einhvern lítill félagskap á netinu þar sem fólk oft að henda á milli sín svona mínútu og hálfri mínútu af einhver svona vídeóskrýpli. Það sem fólk bara fíblast, sko. Já. Mér finnst það líka mjög jákvætt. Já. Meiri parturinn af fólki er tekið eftir með eins og með vídeó, sko, á netinu. Þar sem fólk bara að gera einhverju vitleysu. Já. Að skera plastflöskur með sverði eða fjalla eitthvað sem vinsælt eins og í hverju var þessi stjarna eða að tala eitthvað ekki neitt, sko. Þetta alltaf vinsælt. Fólk hefur engan áhuga á svona, já, breyta heiminum. Breyta heiminum, já. Það svo alvarlegt. Það svo alvarlegt. Ég var að lesa í Viðskiptablaðinu hérna. Ég rakst á það hérna á bensinstöð og fór að lesa. Og ég eiginlega þegar ég var hálfnaður að komin inn í blaðið þá sagði ég bara hendaði í ruslið. Ég sá hvort rekordið sem ég gjör glá. Ég alltaf svo stressaður með tæknina, sko. Ég miklu betra að hafa tannhjól og spotta. Já. Þú veit að steampökkuna, það er þessi svona tannhjól utan á hann sem snýst eða rekordir á. Mér finnst steampökkið alveg cool. Já. Það er rosalega margt í því sem að er hérna, sko, sem snýr svo mikið að sköpun. Og þú lætur bara hugarflugir á það, hugmyndaflugir, og út úr því verður eitthvað sem að sumum finnst flott og öðrum ekki. Já, þetta er á umgjörð. Já, og mér finnst þetta alveg rosalega heillandi. Ég stúderaði þetta mikið. Fór hérna á Bíldudal í hittifrar. Til hans Ingimars. Já. Og hann er að gera mjög skemmtilega hlutir. Já, hann er núna í ágúst á Skaganum, sko, hlutinu á Skagan. Nú? Já. Og hérna, þar var þetta haldið, sko, 18. ég held ég sé 18. ágúst. Hvað kallar hann það? Ég held þetta sé bara steampunkasland. Já, ok. Það verður tengist þá ekki Bíldalíu. Nei. Það sem hún bjó til dvergríkið Bíldalíu. Já, það var fyrir vestan. En er það þá fluttur á Skagaströnd eða? Á Skagan, hann er á bílnir á Akranesi. Nú. Hann sá skrimslasetri á Bíldal. Já, hann hætti þar í fyrra. Er þá Ásadóra komin nú vestur aftur? Ég er bara viðurkenna það, ég er ekki kláðið, sko. Hún misti mannin sinn, það var hann Trillan sem sökk Já. Ísafjarðardjúpið. Ég þekki Ásadóru, sko. Og hún misti sambýlismann sinn þar, sko. Já. En hún tók eitthvað 2-3 ára frí út á námi, sko, eða hvort hún var að flytja suður eða hvað. Ingimar leysti hann af, ég viss... Já, var það svoleiðis? Ég náttúrulega þekkti Ingimar vel hérna í gamla dag. Já. Já, ég er ekki að fylgjast með. Steampunk Æsland. Þetta er 18. ágúst og þetta er bara á hérna Facebookinu. Ævintýrahátíð heitir það. Og þetta er á Akranesi? Já, þetta er á Akranesi. Glæsilegt. Hvenær eru Ífskidagar? Já,
húsi nokkuð var. Er það hægt? Nei, ég held að það hafi ekkert hægt. Káta mín. Já, það er stundum kannski heyrist eitthvað í kátu. Hún neitar að vera í búri þegar hún heyrir í einhverjum í næsta herbyggi. Svo hún er svona þannig, hún er svolítið drottning. Írskir dagar og aðgar, þegar Facebook segir allt, sko. Það er eina frétta síðan mig í dag. Engan á að vera fréttir. Og veist að því sko þar kemur þetta element að þú sér fréttir sem að viniðinir eru að posta. Já. Ég held að það sé það sem er að heilla mig, sko. Ég nenni ekki því sem að þjóðfélagsverkfræðingar eru að posta. Nenni því. Nei, og það er maður að fá, sko, allt öðruvísi vinkil á þetta. Hérna, byrjuðu þið búnir eða? Já, eru þeir í júlí? Jú, þeir eru í júlí. Já. Þetta póstu frá annan júlí, sko, það var yndislegt að ljúka ískund dögum. Já, þetta sýnir hvað við erum mikið í sambandi við þetta alltaf. Nei, Ingimar er algjör snillingur. Ég lít mikið eftir hans. Hann er með þarna kaffistofu og bar upp á Skaga. Nú, segðum hverju? Töluvallahúsi, það var opnað hann í haust, maður. Ég hef ekkert fylgst með. Það jú, það heitir Töluvallahúsi. Já, ok. Hann er svo sniðugur, það. Það er margt sem hann er að gera, sko, sem það er. Býtum nú við. Dularfulla búðin heitir það. Ég hef tekað því á feysinu í kvöld. Það er dularfulla búðin. Það er sko markaður kaffi og safn. Hann byrjaði á þessu græða þetta í haust, ég held að það hafi verið, ég man ekki hvernig þetta var opnað. Ég held að hann ætlaði að vera á Vestfjörðum bara. Það var líka svo kúl hjá honum, sko. Hann bjóð til þetta bíldalíu ævintýri og maður fylgdist með því með blogg og myndir og var með alls konar gadget sem hann var með, sko. Bjóð til sögu. Þetta vakti athygli erlendis. Þetta var hugmyndaríkt. Ég held að það hafi verið, hvort það var fyrir 3 árum síðan, þá kom fullt af útlendingum. Já. Hingað. Það var fullt af fólki erlendis sem fylgdist með bíldalíupælingunni. Svo var hann kominn á skrýmslasetrið, sko. Og þetta er svona dæmi um það sem ég verið að gagnrýna mann til ferðamannaðina, sko. Það er ekkert cool að fá hérna 1.000.000 lendingar á Leifsstöð og allir að skoða Gullfoss. Það er ekkert cool. Og svo bara... Þetta var cool. Já, þetta var mjög skemmtilegt og þetta líka, sko, þetta er öðruvísi og þetta snýst ekki bara um það að hafa að ferðamanninum, skilur við, í bílalöfningu. Já, það er búið til eitthvað í leiðinni og hann er þáttakandi. Já, hann er þáttakandi, hann hafði á fullu sem þáttakandi. Og það er einmitt eitt af því sem var svo sniðugt þarna líka en þetta, sko, ég var oft mjög gagnrýninn hérna áður. Já. Á listaðinaðinn. Já. Af því mér fannst listaðinaðurinn svo mikið snúast vera með hugmyndir en ekki vera með hugmyndir og innihald. Það sem þú höfðir að fara í langlokur til að útskýra eitthvað hugsanlegt innihald á baku hugmyndirnar. Já, bara vera öðruvísi, skera sig úr. Nei, vertu með innihaldi fyrst. Já, það kom til náttúrulega ekki, finnst mér oft hafa komið til að því að jú, það getur verið gaman að vera listamaður en hérna, sko, þetta snerist stundum bara það að vera listamaður ekkert annað. Já. Það var ekkert, mér finnst ofta ekkert vera á bakvið. Akkurát. Þannig að það, sko, það var komin með, og helst eða það var þannig að þú varst bara eitthvað, já, útópískt eða eitthvað svoleiðis, að þá þóttu það töff. Já. Varstu ferska hugmynd, eitthvað nýtt, eitthvað öðruvísi, skarst þig úr, gast kallaði listamann, hafði farið í nám, fékkst náttúrulega, það er alltaf einhverju sem fjárfesta í list. Já. Ég þekki til að setja náunga á Ítalíu, hann er af auðugum ættum, gyðingur. Þetta er góður strákur og hann fór til Bandaríkjanna og lærði stærðfræði, svo fór hann aftur heim og fór inn í einhvern business þarna heima og ég kynntist honum þannig að hann, sem sagt, mín fyrrverandi er menntaður listamaður, hún er þessi ítalska. Já. Þessi ítalska. Og vinkona hennar var byrjuð að
ná langt í list. Þær höfðu kynst, orðið vinkonur í listaháskóla í Flórens. Þær höfðu báðar lært í Flórens og þessi vinkona hennar bjó í London og var bara farin að geta svona, kannski ekki ennþá farin að geta lifa á listinni. Pabbi hennar var í iðnjöfur. Já. Og en þessi stelpa var orðin nafn. Hún var farin að halda sýningar víða um heim á sinni list. Já. Og mjög flottur listamaður, hún gerði mjög spennandi verk. Og hún kynntist þessu manni þannig að hann var einmitt að kaupa listaverk. Já. Það var bara hefð í hans fjölskyldu að jú, þú ert með einhvern pening í fjárfestingum en einhvern pening í að kaupa list. Já, já. Og ég kynntist einum Íslendingi strák sem nú reyndar ekkert sérstaklega efnaður en hann var byrjaður á þessu, hann var kominn á þann stað að vinna sér ráðgjafi Já. Ráðgjafi. Já. Og hann hélt yfir með mikla langloku einu sinni þegar hann var að byrja að læra fjárfestingar í listsköpun. Og ég sagði hvers vegna? Vegna þess að hann sagði, kunstin í þessu, hún er svolítið séð saman. Þú finnur einhvern listamann sem kannski í dag að selja einhvern listaverk á 200.000. Já. Þú kaupir það. Eftir 10 ár gæti það kosta 2 milljónir. Já, já. Tífalt. Já, tífalt það. Já, já. Það þýðir ekkert fyrir þig, þetta er ekkert verðbréfastaf, Já. Þú ert ekkert að kaupa og svo selur þú nokkur tíma seinna eða nokkrum vikum seinna. Þú ert að eiga þetta í langa tíma. Já, og þú ert að reyna sig, og ég sé svolítið katsið. Þú ert að reyna að finna listamann sem þú tapar ekki á. Já. Og ef þú ert að kaupa verðbréf þar sem þú ert að leita að hvort þú færð 10% eða 12% eða 15%. Já. Þannig ertu kannski, ef þú hittir á góðan listamann þá getur þú verið að fá 30%, 40%. Já, mikil óskur. Og margir listamenn eru kannski einmitt að halda sér uppi út af þessu og ég er alveg hrifinn af þessu. Ég er ekki gagnrýninn á þetta. Og ég er heldur ekki gagnrýninn á það að það séu til listamenn sem eru að reyna að vera með sniðugar hugmyndir. Ég er að gagnrýna það að þeir séu margir svo uppteknir að vera með hugmyndir að þeir gleyma að vera með innihald sem að segja það sem þurfir heldur ekki að útskýra innihald. Já. Það finnir það sjálft. Það er til lýsandi dæmi þetta. Það er Dieter Roth. Hann var einn af betri og bestu grafískum listamönnum. Mjög klár á því sviði. Svo hafði fólk engan áhuga á því sem hann var að gera í grafíkinni. Og grafík er mjög heillandi, fyrir mér finnst það mjög heillandi, sú vinnsla sem þar á bakvið, hvort þú ert að gera steinþrykk eða tinnu eða hvað sem er. Þetta er mjög heillandi form, finnst mér. Og hann, sem dæmi, þessi form sem hann var að gera þegar hann var að teikna með báðum höndum og reyna að ná sama munstri. Þetta er dálítið trikki að gera þetta. Það svo einhverju hluta vegna, þá vildi nú ekki fólk þessa grafíka, fannst eitthvað lítið var í þetta. Þannig að hann fór út í skúlptúra og bara, eitthvað, bara ótrúmist. Það þótti fólki flott. Safna ruslahögum og búa til eitthvað svona vídeó með fullt af sjónvarpum í eða eitthvað svoleiðis. Og hann eiginlega, gaf mér svolítið vingur með þetta. Ok, býja bara til fullt af drasli. Það fullt af peningum. Bullið í þessu, í staðinn fyrir að halda áfram í grafíkinni sem slíkur. Nei, þá hafði fólk ekki áhuga fyrir því. En það getur líka verið svona skemmtileg pæling, listamaður. Hann vill skapa, hann vill setja innihald í það sem hann er að gera eða bara hugmyndaverki. Við sjáum eins og með Ingimar, hann vill hafa innihald. Já. Og hann hefur alltaf verið þannig, hann hefur alltaf verið mjög hugmyndaríkur. Já. Og mjög skemmtilegur strákur. Og strákur, hann er aldrei minn. Já. Og en þú þarft náttúrulega að geta að lifa, framfleytir. Þú þarft að geta framfleytir. Sem lágmark. Og ég sé ekki endilega að því að finna þá leiðina. Hann er kannski fikkt af skúlptúr og þetta selst. Ég hafði gaman að þessu, ég gerði fleiri. Já.
Ég frægasta saga sem mér var sögð að Bíbir var hlúa þegar voru einhvern veginn á veitingastað. Og hann spyr, það var þetta ungur orðin, svona ungur þjónn. Hann spyr þjóninn að því hvort hann í túspenna. Já, og hann fær lánaði á hann túspenna og hann krotar á dúkinu, eins og þetta túspenna. Og það var, já, svona grafík. Nema það, svo kemur þjónninn aftur alveg brjálaður yfir því að hann skulle vera að krasa dúkinu. En hann spyr hann að því hvort hann vilji þetta sem borga. Og þetta fullt af fólki. Hann ætlaði bara að borga þá matinn með dúknum. Þetta er náttúrulega, hann er náttúrulega að gera hálfgert grín af þessu öllu saman. Þjónninn verður alveg brjálaður og nei, þú átt ekki að vera að krassa á dúkinu og skemma dúkinn. Ok, segir til þetta. Þá borgaði þetta bara og borgaði dúkinn líka í tekan. Svo þegar hann það leyti sem þeir að fara, þá segir yfirþjónninn, þú var sennilega að tapa 5 milljónum þarna. Það er sögð svipuð saga af Picasso. Já. Þar sem hann var beðinn um eiginhandaráritun af einhverju konu í stórmarkaði. Og hann skrifaði, kemur einhver kona á hann og vilti teikna, portréttmynd af mér og eitthvað. Hann skrifa á einhvern svona miða með penna og setur svona flotta svona strikamerki eða svona portrétt úr strikum. Og réttur hún segir það er 200.000 og hún glápir á hann, þetta er bara eitthvað driss. Já. Og ég lifi á þessu. Ég get selt þessa mynd í gallerí fyrir 200.000. Já. Þú getur hugsanlega selt hana fyrir meira seinna. Já. Og mér dettur í hug, ég var að tala í vídeó í gær, þú veist það voru konur hérna nálægt með lausan hund og ég fór og leiðrétti þær. Já. Eða sem sagt, ræða við þær í góðu, það er fleira fólk hérna í grendinni, ætlar að hafa þau alltaf að lausa, ætlar að láta þeirra hund að slást við þína eða þá bara svona öskra á mig og ég væri bara með einelti og árás og strunsaði í burtu og í fússi og það er svo mikið af fólki sem lifir inn í einhverjum hugarbóksi, Það er ekki til neitt fyrir utan. Nei, það er ekki fyrir utan og þessi, við meina þessi rörsýn og hún er alltaf að þrengjast. Finnst þér það? Já, ég finnst það að vera að þrengjast alveg óbúslega mikið. Mér finnst það líka, Þú sér það bara í svo mörgu, sem maður hefur svo sem deilt á í gegnum tíðina, bæði segja hraðahindranir, hámarkshraði, allt þetta. Þetta er allt okkur sjálfum að kenna. Já. Við þyrftum ekki að hafa neina hraðahindranir. Ég var að hugsa svipað bara fyrir nokkrum dögum. Það var einhver sjónvarpsþáttur sem ég hafði niðurhalað. Já. Og bara að segja alla söguna, ég var að horfa á Northern Exposure sem voru vinsælir þættir fyrir mörgum árum. Já. Með eitthvað svona lítið þorp í Alaska, allt fullt af furðufuglum, skemmtilegi þættir. Já. Og í einum þættinum var ein stúlka eða kona að taka bílpróf og hún spyr vin sinn, hann segir spurði mig upp og ég ætla að sjá hvort að ég muni. Já. Og hún spyr hvað er hraðatakmarkinin í öngstræti eða í svona. Já. Og hann vissi það ekki og ég sagði byrju hraðatakmörkin í öngstræti, þetta er svolítið bjúrókratískt. Þarf að setja, hvað er hraðatakmörkin á svona götum, svona götum, svona götum og svona götum. Svona hugsa bjúrókratið. En ég sagði byrju, hvað segir common sense? Þarf að setja reglur alla hluti. Við náttúrulega gefum þennan höggstað á okkur með því að fara ekki eftir því sem eins og merkin sem eru við alla þéttbýliskjarna. Káttagötunni, Káttaneið. Gulu merki með húsónum á. Þegar við kemur fram fyrir svoleiðis merki þá bara segir í reglunum að þar hinum megin við að þá bara 50 km hámarkshraði. Það er bara svoleiðis. Og svo það náttúrulega væri það fólks að dæma að vera ekki að keyra til dæmis Vesturgötuna á 50 eða það hana meira. En þá það sett að setja upp 30. Og ná tökum á. Hversu oft hefur þú staðið þig að því að þú ert að keyra á götu þar sem byrju, hérna ekkert nema bílur lagt og þetta íbúðarhús og það gæti einhver krakki komið inn til bolta eða kona með barnavagn kannski þarna að fara yfir götuna. Þú hægir á þér og þú keyrir miðað við það. Ef það kemur bara að segja
kemur barn hlaupandi á milli bíla, þú ert ekkert að keyra hratt þarna. Það er bara common sense. Ég myndi eftir í hug svipað eins og, sko, þegar aftur ég vitna bara í vídeóinu mín. Ég var eitthvað að hugsa upp á þetta, ég var að gera vídeó og hugsaði, byrju, 49 konur eru góðar við börnin sín. 49 mæður eru góðar við börnin sín. Þessi 50. vond við börnin sín. Og það er hún sem notuð til að réttlæta að taka valdið af hinum 49. Með hinum og þessum, barnavaldanefnd, reglugerðir og allt það. Og maður hugsa, sko, þess að sagði ég áðan, sko, ég sagði áðan hérna, er heimurinn að versna? Já, ég er alveg sammála því, en ég er farin að, tortryggnisröskunni mín er svo slæm, ég er svo alvarlega lasin, að ég er farin að tortryggja mína eigin, sko, og ég er farin að horfa meiri í kringum, þegar ég er að finna eitthvað af þessu, er ekki kannski, þú veist, er ég búinn að festa mig inn í einhverjum öðrum ramma, sko. Ég er að byrja að þjálfa mig í því að, og, sko, þú veist, hérna kemur bjúrókrati og segir, sko, upprunalega hugsunin held ég nefnilega sé. Hérna kemur gata, íbúagata, og ef þú ætlar að keyra af common sense, þá ertu bara að keyra á 20-30. En hvað gerist fyrir þennan fávita, sem er kannski bíll númer 100, sem gerir þennan dag? Það er bara 100. maður sem hafa þessi svo fáviti. Hann kemur og keyrir á einhvern, þá þarf reglukerfið við mælistiku til að meta fyrir tryggingum. Á hvað varst að keyra hratt? Hvað er eðlilegt að keyra hratt? Hvað bara við setjum bara hámarkshraða 30. Ef þú varst að keyra á, þá var þetta að mæla bremsuför og finna út í að þú varst líklega að keyra á 40. Þar með þeir konum á mælistiku, sko. Til þess að geta metið kannski tjón og einhver svona kústulur. Finnst það allt í lagi. En síðan breytist pælingin í, eins og við barnavaldanefnd, finnst það ekki af því að setja ykkur á viðmiðunarreglur ef að þú sérð barn í vanda að samfélagið, frekar en þjóðfélagið, því ég sé þetta sem sirkur hluti, að samfélagið geti gripið inn í barninu til verndar. Og þá gerist tvennt sem að mér finnst vera að, í fyrsta lagi, þú þarft líka að grípa inn í konunni til aðstofar. Kannski þarf hún mjög góða samfræði aðstofar. En sko það er komið út fyrir takmörk sín þegar að sko kemur hérna einhver velmenntuð spesialisti, félagságjafi eða félags eitthvað og einhverjir svona sem eru kominir í vinnu á stofnuninni. Stofnunin fyrir að snúast sjálfa sig. En við finnum eitthvað að þarna og við finnum af því við getum réttlæta af því við höfum reglugerðina. Þarna hverfur common sense. Þarna hverfur common sense og það er líka annað sem svo er farið í túlkanir og reglugerðunum og túlkanir og lögunum. Stofnunin fer þá leiðina. Það er mjög hægt í því að, eins og við þekkjum, að stofnanir fara þá leiðina að túlka. Og þetta kallar á það að það þarf að setja enn og meiri reglur og enn og meiri lög. Við erum endalaust að því að common sense dettur út. Ég ætla bara að passa mig. Ég er með vinnu hérna, þá ætla ég að passa mitt og sýna fram á það að þetta þurfi að vera svona. Og jafnvel að það komi fleiri, það bætum við fleiri. Þetta er alltaf ekki nokkur hemja. Þetta er farið að gerast. Tökum eitt mjög gott dæmi sem allir þekkja. Samkeppnisstofa. Samkeppnisstofa hefur dómsvald. Já, hún hefur það. Það er ekki allir sem gera sér grein fyrir því. Ég gerði mér ekki grein fyrir þessu. Nei. Sko, þannig kemur nefnilega þetta sem að ástæðan fyrir því hvað mér finnst mikilvægt að ranta. Hvort sem það er mitt rant eða rantið hjá Axel eða rantið hjá einhverjum öðrum, er að skrýtna fólki sem leyfir sér að segja hluti sem gætu orðið óvinsælir, sem ekki falli í kramið, lenda oft í að benda á hluti sem aðrir taki ekki eftir. Og svona skrýtið fólk, eins og við þekkjum bara með marga grúskara sem er ofta að hanga á heilu næturnar og ég þekki ýmsa grúskara sem þekkja reglugerðir út og inn. Einhverjir leiðinlegi gaurar sem er ekki hægt að halda upp í samræðinni, sem eru algjörlega snillingar þegar kemur að því að fara yfir opinber skjöld.
Já. Ég var einu sinni svona. Ég sé allt þetta. Ég var þetta ekki að hugsa þig, sko. En eitt kunningi minn til dæmis, hann snillingur þegar kemur að kaupsamningum alls konar hluti. Já. Og þegar kemur að því að fá samþykktir frá borg og bæ fyrir einhverju sem þarf að gera, eins og þess varandi byggingar eða annað, að hann með þetta allt í hausnum. Okkur, það er gaman að lista. Já, það er nefnilega, svo er þetta líka, sko, það er svolítið gaman að því að takla þetta niður og stúdera þetta. Og það er nú vinsælt að taka byggingarreglugerðina sem að, sko, er komin í 80 blaðsíður minnum. Svona stutt? Já. En, sko, maður hefur ekki séð neinar tölur, bara talað að kostnaður við þetta er 25% byggingarkostnaði. Og það þýðir það að þú, eins og var verið að tala hérna í viðskiptablaðinu með að þeir ætluðu að selja íbúðin, fermetran í íbúðinum á 600.000 í hérna Valsmannum og það. Þá er sko reglugerðar og teiknikostnaður og allt það er 12. Það eru 612, það eru 120.000. Það eru 150.000 á hvern fermetra. Og það er áður að geta byrjað. Það er eitt sem er svolítið nýtt í þessari umræðu. Þetta er í fyrsta skipti bara í mörg ár sem ég sé meginstraums fjölmiðla að fara að meta fermetraverð þegar þeir eru að tala húsnæði. Já. Það er nýtt. Já. Hver svo sem ástæðan er. En af því við myndumst á þetta með dómsvald stofnana. Ég er búinn að tala við þetta örugglega áður, en mér finnst bara gott að minnast á þetta aftur. En ég man ekki reyndar í hvaða think tank það var. Ég er með nokkra think tanka, svona ameríska think tanka í subscription listanum mínum á YouTube. Já. Og ég lendi á einhverjum panel þar sem verið að tala sko einhver amerískur think tank, það voru einhverjir 4 eða 5 panelistar og svo voru áheyrendur út í sal. Salurinn var ekki stór. Nei. Og þeir voru að tala sem sagt stöðuna á Evrópubandalaginu. Hvar er Evrópubandalagið statt? Og ég sagði áhugavert að heyra amerískan panel í Washington tala það. Já. Og ég náttúrulega hef oft haldið því fram að Evrópubandalagið sé meira að minna búið til af bandarískum lobbyistum. Já. En ég hef ekki fundið neitt sko til þess að geta bent á að mæla þetta. Ég hef sett fullt af fullyrðingum, meðal annars í þessum panel, að þeir viðurkenna sjálfir að hornsteinninn að Evrópubandalaginu hafi verið byggður á Rómarsáttmálanum að undirlagi Bandaríkjanna og hluta til fjármagnaður leyfið, sem sagt óbeint í gegnum Marshalllandstöðina. Þetta var hlutur sem ég var byrjað að tala að fyrir það heitti þeirra. Já. Og þetta var í fyrsta skipti sem ég heyrði sem sagt spesialista, pólitíska, sem sagt stjórnarfarslega spesialista í Bandaríkjunum tala þetta líka. Og ég sagði, já, ok, I'm onto something. Já. I will find the measurement. I will find the document. Find the document. Já, já. Sem er bara ok, þetta er bara eitt af mínum áhugamálum. En ég fer að hlusta á hana panel og heyra þessar kallar, einhverja 4-5 kallar og sumir þeirra höfðu skrifað bækur, en allir voru hámenntaðir og mjög reyndir spesialistar. Og það tók mig, ég var hálfnaður að hlusta á þetta þegar ég fattaði hvers konar panel þetta var. Þetta voru allt saman embættismenn. Þeir voru allir embættismenn og allir áheyrendurnir voru líka embættismenn. Þetta var ekki venjulegur svona panel þar sem allir geta komið og hlusta á. Já, þetta var bara sérvalið panel, þannig að... Þetta var panel í einhverjum svona klubbi þar sem eru bara embættismenn og lögfræðingar og lobbyistar. Þetta var allt saman powerhestar, sko. Já. Og sumir þeirra voru bara lobbyistar á vegum einhverja stórfyrirtækja og lögfræðistofnana, en meirihlutin voru bara bjúrókratik embættismenn. Já. Og þegar ég fattaði það, ég bara leiði ég búinn að fara í gegnum allt og spilaði ég aftur. Já. Til þess að heyra hvernig þeir hugsa. Já. Og þeir koma sjálfir fram með í þessum þættu, því miður, þetta var bara epiphany fyrir mig, bara púf. Ég gleymdi að bóka mér bara úr að fylgjast með, nálega það. En ég lærði svo mikið af þeim. Já. Og það er svona, ég mun finna það aftur, sko. Já. En þarna koma þeir með punktinn, þeir segja sko við hér í stjórnkerfi við. Já, við. Við? Já.
Það eru við og þeir, þau. Við í stjórnkerfinu, við erum farin að dæma í svo mörgum málum í gegnum okkar reglugerðir, í gegnum okkar stofnanir og farin að taka svo mikið dómsvald. En það er spurning hvort við í okkar hóp þurfum að ræða hvort það sé eðlilegt eða ekki eða hvert við ætlum að stefna með það. Og þeir voru að tala í fullri einlægni, það var ekkert samsæri, sko. Nei. Þeir voru þarna lögfræðimenntaðir og sumir þeirra stjórnarskrársérfræðingar að pæli hvort þeir væru á réttri leið, hvernig þeir væru að möndla með valdið sem þeir eru konir með. Já, þú getur bara séð þetta hérna. Þetta er sama hérna og voðalega, eða mjög víða sem að þetta er. Og það er farið að túlka, sem sagt, embættin eru farin að túlka lög og reglur. Sér í hag, eða eins og þeim. Túlkurinn. Og hvernig geturðu sem embættismaður, hvernig geturðu leyft til það alltaf fara að túlka eitthvað, svo kemur einhver annar embættismaður og hann túlkar allt öðruvísi? Já, kemur ákveðin hefð. Svo kemur líka leynifélagið. Já. Því að það er, ok, en sko eins og, við langaði að bæta við út af því sem ég var að segja, þetta vakti mig til umhugsunar veitu hvað er í gangi hérna heima? Og fyrsta dæmi sem ég persónulega rekst á sem er mælanlegt, það er hérna þetta dæmi með áhugamannafélögin og firmaskrá, að ég er með mælanlegt dæmi að þeir dæma og túlka án þess einu sinni að hafa lög. Já, það er bara reglur þar. Þeir benda á lög 17/2003, minnir það séu, og ég er búinn að lesa lög 17/2003, það er ekkert sem réttlætir þá afstöðu, það voru 2 ákvarðanir, þessar 2 ákvarðanir sem voru teknar. Ekki neitt í lögum, ekki neitt í reglugerðinni, ekkert. Og ég skrifaði þeim og sagði það kemur ykkur ekki við þessi ákvarðan og ég hef betur sleppt í að segja það fullinni. En ég gerði þetta viljandi, af því ég var svona óbeint að hrekkja á líka, til þess að skoða viðbröðin sem ég fengi, af því ég veit lögin. Og ég er búinn að læra eitt. Þegar kemur að því að glíma við bjókratið, þá liggur þeim ekkert á, svo það er eins gott að þér liggi heldur ekkert á. Þú ferð ekki inn í það að svara daginn eftir, eða hálfa mánuð eftir. Já, og eins og þetta, ég þarf að svara, skrifa eitt bréf, annað, út af þessu máli og það er eftir að vilja fleiri. Ég er með ákveðna tilfinningar, ég ger ekki neitt fyrir tilfinningum hann. Ísköld yfirvöld. Þú sér það eins og þegar ég var að skrifast á innanríkisráðuneytið, það tók tæpt ár. Það kemur þarna andmælaréttur og hinn andmælarétturinn og ég andmæla, þú veist. Þú verður að taka tilfinningarnar í burtu. Já, og þú verður bara að reikna með því að þetta er bara ferlið. Þeir taka sér 3 mánuði jafnvel til að svara. Og svo komið sumarfrí og svo komið það sem þeir gera. Þannig að sá tími er að lengjast með mig. Og ég hef ekki skilið það. Sko, ef þú ert að safna upp málefnunum og þau eiga faktisk bara að bíða í 3 mánuði, það er bara staðal. Ertu þá ekki farin að búa til vandamál? Í staðinn fyrir að afgreiða þetta bara... Þá ertu líka farin að búa til vinnuhanda þér og búin að búa til vinnuhanda manni sem verður ráðinn síðar. Já, þú ert að búa til störf. Já, þú ert að búa til störf og þú ert að fjölga störfum með þessu. Það er alveg á klárt. Það er náttúrulega þeirra óska stað. Það er, eins og var sagt einhvern tíma, besta sem þú kemst í, það er að þú fær úthlutað einhverju embætti sem þú átt að taka á einhverju máli. Svo ræður til þín ritara, síðan ræður til þín embættismann, aðstoðarmann segir. Og fulltrúa. Já, svo kemur fulltrúinn þar á eftir og síðan koma 20 fulltrúar út af einhverju smá máli. Það þurfum allir að hafa ritara. Já. Það eru aðalritari og undirritari og aðstoðaraðalritari og aðstoðarundirritari og... Svo þarftu skjala stjórnanda. Þú hefur vitni í auglýsingarnar sem þú varst að tala um. Já, 2 auglýsingar í sama blaði sömu helgi. Skjala stjórnanda. En svo ég fá aftur að bæta við, því að þarna vaknaði ég til meðvitundar að vera vakandi fyrir mælanlegum tilfellum til þess að benda á, því þinn almenni maður hefur verið, sko eins og ég sé þetta, hinn almenni maður svo upptekinn af tilfinningunum yfir Robert Downey að hann tekur ekki eftir
girðingunni sem gerir það utan um hann á meðan hann að svelgjast hún í einhvern tilfinningaflæði, í einhverjum fyrirsögnum. Og fólk tekur ekki eftir því, sko. Og svo getur ofta á tíðum líka, og ef þú setur þetta, það alveg sama hvað þú ert að fást við, ef þú setur þetta fram í mælanlegt, eða einhvern stuður sem að fólk skilur. Ég fann að leita meira eftir þessu. Hvað mælanlegt í þessu? Já, og þú getur búið þér það til. Þetta eins og ég gerði þetta á sínu tíma, klifast nú ennþá á því að með hvað kostar hver starfsmaður hjá ríkinu? Og það þegar kom í ljós að starfsmaður í utanríkisráðuneytinu kostaði á þeim tíma 25 milljónir. En starfsmaður á Landspítala kostaði 9 milljónir. Það ertu búin að búa til stærð, en sko, ég kalla þetta bara hundalógík. En það var til að átta sig á hvað þú getur gert. Já. Og svo þá tekur maður inn í allar ekstra kostnaðir. Þetta bara kostar x tölu í rekstri og eins og á Landspítalanum. Ef þú tekur hans sem dæmi, það eru hálaunamenn, læknar, mjög hálaunaðir. Það lyfjakostnaður sem tekin inn í þetta, en á móti kemur, það sem dregur það niður það er náttúrulega fullt af fólki sem skólingafólk, fólk í eldhúsi, það dregur meðaltalið niður. Skilurðu, en í utanríkisráðuneytinu þá segir upp einum og þú getur ráðið 5-6 í það borgarspítalar, en hvað er gert? Það var boðið út 3. Já, reyndar, og þarna kemur reyndar flötur á þessu sem að líka skekkir dæmi, sko. Vegna þess að bera saman utanríkisþjónustuna og hvernig hún starfar miðað við heilbrigðisþjónustuna og hvernig hún starfar, þá er hugsanlegt að þetta sé ekki alveg sambærilegt, sko. Nei. Hugsanlegt. Ég gerir mér alveg grein fyrir því, en ég tók líka fleiri stofnanir. Ég tók til dæmis fyrir tökum skólann. Það var skólaskrifstofunar með launakostnað upp á mér minnir þetta hafi verið 14 milljónir meðaltal á starfsmann. En hvað er það annað en allt í kringu það bara skrifborðstölva og eitthvað fundaraðstæður. En svo varstu með kostnað í skólanum upp á bara 7 milljónir. Kennarann á það alls saman, en þar ertu með hellings námsgagna kostnað. Já, ég sé hvað þetta fann og það er líka, þú veist, já, ég sé hvað þetta fann. Svo tók ég ýmsar svona eftirlitsstofnanir. Það var ekkert óalgengt að það væri 14-16 milljónir kostnaður á hvern starfsmann. Það eru fleiri lögfræðingar þar, sko. Já, en það segir okkur það að allt þetta yfir batteri, það er svo dýrt. Já, píramídin er í rauninni á hvolfi, sko, ef við berum saman kostnaðinn. Já, hann er á hvolfi. Þú veist, hvað þú færð í laun til dæmis, eða bitlinga, eða eitthvað, að sá píramíd er á hvolfi. Já, en það er enginn að tala um þetta. Það er verið að tala um það að eins og með, tökum kennarana sem dæmi, tökum tökum þá sem dæmi, að það sem er yfir þeim, batterið sem er yfir öllu skólanum, bæði á ríki og borg, þetta kostar alveg formúan. Já. Skerum það niður og látum þetta ganga niður. En af hverju ættum við að gera það? Ég er ekkert endilega viss um að ég sé sammála því. Veitu, hvað höfum við allt þetta bjúrókrat að gera? Ég er alveg sammála því. En það eru bara ákveðnir fléttir sem að mér, því er ennþá að hugsa eitt sem ég er búin að vera að læra á þessum börslaragangi í mér. Síðustu árið. Það er farin að breytast hvernig ég sé sálfræðina í þessu. Þegar ég er að horfa á almenning og ég er að horfa á eins og, ef við mátt halda aðeins áfram með þetta með dómsvaldsstofnana. Þú sér, núna 2017, ég er 50 kall og ég held að það sé morgunljóst að ég veit eitt og annað. Og að mjög mikið af fólki veit eitt og stundum annað. Svona, á þess að ég sé að fara út í neitt svona samanburð, það er mælingar á því. Að þú veist, maður er svona grúskari og maður veit ýmislegt. Ég er að komast að þessu, núna. Það er hvergi, ég er búin að horfa á fullt af samsæringum, ég er búin að lesa mikið af bókum, mikið af blaðagreinum, mikið af tímaritum, talaði mikið af fólki. Það verður enginn sagt mér þetta, það verður enginn sýnt mér þetta. Ég horfa allt í einu að verði já. Býtum við,
Við erum með stjórnarskrá. Og það talað um þrískiptingu valdsins. Það er löggjafavaldið sem er þá Alþingi. Síðan er það framkvæmdavaldið sem er ríkisstjórn og bæjarstjórnir. Og síðan er dómsvaldið. Dómsvaldið er að færast yfir á bjórókratið. Bjórókratið, sjáðu, ég vil segja það aftur. Þú ert með löggjafaþingið, þrískipting valds. Svo ertu með framkvæmdavaldið, ráðuneytin. Svo ertu með dómsvaldið. Svo ertu með stofnunarvaldið. Það er fjórskipting valdsins, en þessi fjórði göndul sem er komið gríðarleg völd, hann er ekki í stjórnarskránni. Hann er hvergi til. Hann er hvergi gagnrýndur. Það er hvergi rætt um hann. Hann er ósýnilegt. Jú, við höfum nú verið að ræða þetta svona, að reyna að vekja fólk til umhugsunar um þetta. Vissulega, eftir að við höfum verið að fatta þessa hluti og byrja að sjá það, já. En það er hvergi, það sést, allir alltaf aldrei, en það er ekki talað um þetta. En punkturinn sem ég líka er að horfa á þessu, það kom frétt í síðustu viku. Í dag er hvað sunnudagur, hvað er ekki 13. Ég held þessi 13. Ég var dagar sko. Jú, það er... Við verðum að halda áfram á morgun. Jú, það var sunnudagur. En, ok, það var frétt í vikunni einhvern úrskurð hjá Samkeppnisstofnun. Og ég held ég hugsa, bíddu nú við. Hvað er bara mannstættir hérna samráð olíufélagana fyrir hvað, meir en 10 ár? Það er að verða 15 ár. Sem er ekki ennþá komin inn lúkning á. Nei, það er sem er komið langt inn í þokuna, sko. Robert Downey, sko. Það er hann sem skiptir máli. Það er það sem við erum að ræða. Já, ok. Það er grínislegt. Bíddu nú það yfir. Það er búið núna í 15 ár, búið að venja huga okkar við að Samkeppnisstofa er eins konar dómsmálaráðuneyti, eins konar Hæstiréttur, eins konar millistigsréttur í einhverjum hlutum. Og það er orðið, já, úrskurður Samkeppnisstofnunar er bara orðin endanlegur. Þú getur kannski farið með hann náttúrulega fyrir. Já, þú getur farið náttúrulega með hann fyrir fyrir sem sagt dómstóla, en það gerir það engin svona almenningur. Nei, sko hvað eru margir í almenningi sem vita að þeir geta það? Það er ekkert vissum að það séu margir sem gera sér grein fyrir því. Og hérna er komið sko, þú veist, það sem er orðið sko partur af umhverfinu þínu. Já. Það er orðið partur af umhverfinu þínu, barnavaldanefnd á börnin þín í rauninni. Já. Jú, þú náttúrulega er pabbinn og þú eru umráðarétt yfir barninu. Já, það er umráðarétt. Nema barnavaldanefnd segja annað. Hún á fyrsta umráðarétt, hún leyfir þér að hafa umráðarétt. Þetta er eitt dæmi svo blind spot, hugans. Við erum að ræða Panama-skjölin í fyrra og Robert Downey í sumar. Já, hentu ykkur fram svona. En við erum ekki að ræða valdið yfir huga okkar. Nei. Eða hvernig valdið, ósýnilega fjórða valdið, er að kenna okkur að taka sturlun, það er svo mikið sturlun hjá sérfræðingum, sko. Já. Þeir eru að taka fullt af ákvörðunum sem eru bara ekkert common sense og eru ekkert náttúrulegar. Nei. Og við erum farin bara, já, þetta á bara að vera svona, þetta er bara eðlilegt að þetta sé svona. Já, það þykir bara, þú veist, það er einhver sérfræðingur, skulum við segja, sem að segir eitthvað og það á bara að gilda. Það er bara það sem á að vera númer 1, 2 og 3. Við getum tekið sem dæmi sem nú er búin að vera mikil umræða með malbikið. Það séu þarna speglar í því og olía fljóti upp og þetta og... Speglar? Já, sem það sléttufléttirnir sem að koma. Og það sé of mikil olía. Já, ok. Það er malbikað allan heim. Sko, milljónir kílómetra. En af hverju erum við að lenda í svona? Jú, það er verið að búa til eitthvað, það er einhverjir sérfræðingar sem að segja það, við ætlum að blanda malbiki svona. En svo heppnast þetta ár eftir ár. Og þessi er bara,
Við settum á mikla olíu núna, eða við settum á litla olíu. Manstu kaflan norður í landi í, hvað ekki, Víðidalnum held ég? Já. Það sem kom upp þar sem þeir voru að byrja að nota repjuolíu fyrir nokkrum árum. Já, það sem hún skildi sig. Það sem að fólk var að fá heila klubba af malbiki upp í brettin, Já. við hefðum kastað þessu á bíla Já. og það var ekkert að fá enn bætur. Vegagerðin var stikkfri. Vegagerðin var alveg stikkfri. En samt, skilurðu þeir, þetta var eitthvað innan dyra hjá þeim sem var ákveðið að nota. Og átt að gera þetta svona og svo bara, úps, sorry. Ekki einu sinni sorry, sko, en veitu, það er enginn að segja mér það að af hverju getum við ekki farið eftir því sem að til dæmis eins og Þjóðverjar að gera eða önnur lönd? Við þurfum að finna upp hjólið. Já, við þurfum að finna upp hjólið. Við þurfum að útskýra fyrir Dönum fyrir 12 árum hvernig ætti að hafa bankamál. Já, einmitt. 11 árum. Danir eru mestu snillingar í heimi í svona hlutum. Já. 5 milljóna manna þjóð, búin að maka krókinn á því að vera mitt á millist allra heimsveldana, Já. alltaf halda velli, alltaf halda sínu, alltaf vera með úrvalsvel með það. Nei, við höfum ekkert að læra frá Dönum, sko. Nei. Við erum með útrásarvíkingar, sko. Við vitum allt best. Þú sér það bara. Við teljum okkur alltaf vera besta í öllu. Þú veist, það eitthvað að þarna. Ég er bara eitthvað. Við erum ekki að fara að vera móka neitt með einhver líkastjáningu, en já, það, þú veist, þetta er bara árás. Já. Ég ætla bara að vera með athugasemdir á Facebook á morgun, já, ég bönni og svona. Það er bara eitthvað að þér. Ég sjáðu bara, ef þú tekur kommentakerfin, ef þú tekur margar af Facebook síðan. Þetta eru svo miklu besservissar að það næri ekki nokkur en á. Já, en sko, ég og þú erum búin að lifa á Íslandi alltaf okkar ævi. Landið er stótfullt af velhugsandi fólki. Já, já. Stótfullt. Já, já. Og það bara... Og þau eru öll þrjú að horfa á þetta vídeo. Það er stútfullt. Nei, sko, þú veist, ég vil að hugsa oft undanfæri, sko, býtu, hvaða verkfræði er hérna í gangi? Við erum búin að búa hérna í 12 aldir. Ef við skoðum sögu okkar Íslendinga, þá er til margt til að dásta. Við erum að dásta Ingimar á það. Snillingur sem strákurinn er. Hann er hugmyndaauður og meðinihald. Af hverju er hann ekki markaðsettur í blöðunum? Hann er ekki inn. Nákvæmlega. Hann er ekki inn, sko. Og það er náttúrulega eins og með margt að... Sjáðu bara eins og með taktu sem dæmi. Hérna... Margar af hugmyndasamkeppnum sem er í gangi. Og styrkir og þetta. Hver meiri hlutin að þessu? Það er minnst að þessu sem fer í sköpun. Þetta fer í einhverja tölvuleiki, svona einhverja fatatísku, ég ætla ekki að nefna neitt sérstaklega. En þeir sem koma með einhverjar hugmyndir sem eru betri fyrir samfélagið eða sem sagt virka fyrir samfélagið, teljast ekki með. Við vorum nú að tala um eina svona þegar ég heyrði í þér í morgun. Þarna með kónísku vindmylluna. Já, já. Það er einn svona gott dæmi, mjög einfalda hugmynd. Já. Mjög auðvelt að útfæra hana. Já. Hver einasta sumarhús á landinu gæti verið með 2 upp á þaki, heyrist ekkert í þessu. Nei. Reynd að fara með þetta fyrir, segjum. Þetta hvarf. Já, já. Þetta kom í fréttum samt, sko. Já, já. Þetta kemur í fréttum, en ef þú ert með einhverja svona idíu, að þá eru menn til í að tala við þig þegar þú ert búin að sækja einkaleyfi, þegar þú ert búin að fara að græða eitthvað, þá er kannski hægt að fara að tala við þig. Þá kemur einhver fjárfestir í þessu og það er einhvern annan fyrirtæki sem á það fyrirtæki og þér er síðan textin einhvern veginn að setja það á hausinn þannig að þú missir móðinn og ert við það að missa íbúðina þína og þá var þið boðið flott starf hjá þriðja fyrirtækinu. Og þú veist ekki allir 3 yfirmennirnir á þessu 3 fyrirtæki eru í sama frímúraralotsi. Sama sísteminu. Þú verður næstu 10 ára að bjarga skuldinu þínum og koma þér fyrir, þá verður kannski komið 1-2 börn og kona sem að vinnur hjá einhverri stofnun sem ritari og hún hefur ekki mikið hugmyndafræði með fullri virðingu fyrir hugmyndaríkum íslenskum konum sem eru búin að lesa alla gátlistina í hús og híbýli um hvernig lífið á að vera. Já.
Þú veist, þú getur gleymt því að hann byrja aftur. Sjáðu til dæmis eins og allt eða mikið til í innréttingum í dag eða það er svart og hvítt. Nú er fólk að taka mjög fínar eldhúsinnréttingar, segjum það. Bara úr reyka það notuðu hverju sem það er og filma hvítt. Það er ekki borin virðing fyrir sko af því það er inn að vera með allt svart og hvítt. Að þá er þetta bara film og þetta er kannski öndvegis við. Ég er náttúrulega meira fyrir handverkið og það allt saman. En mér finnst þetta alveg synd hvernig þetta er. Já. Bara af því að heilaþvotturinn snýst svart og hvítt. Tískan. Já. Tískan, móðið. Það ber alltaf sama brunni með það. Yfirborðseltingarleikur án hugsunar. Og meðan heldur fólk sé að fara inn í einhverju sköp? Nei. Það er svo langt frá því. Þú tækir ekki bara og myndir búa því til þitt eigið. Nei, þetta er hvernig þetta lítur út af því. Og mér finnst sko, þú veist, er það eitt punktur varðandi malbyggið. Því mér finnst þetta alveg laukrétt sem þú segir, sko. Það er fullt af hlutum, þú veist, mér finnst gaman að finna upp hluti, koma í hugmyndir og svona. Mér finnst líka gaman að bera saman einmitt hvað hefur fólk verið að gera áður. Og sérstaklega náttúrulega líka erlendis, það sem er svona meira fólki. Þú veist, 500.000 manna samfélag, 5 milljón manna samfélag. Auðvitað er náttúrulega, þú veist, fleiri hugmyndasmiðir í 5 milljón manna samfélag. Já. Þarna hefur kannski eitthvað verið prófað, sem ég get svo lært af og síðan sko þanið út. Já. Expandað á. Og mér finnst, sko, ef ég byggja á Írlandi, sem er 3,5 milljón manns, það er bara 4 milljónir manns. Já. Ég hef engar áhyggjur af því hvort írska þjóðin sé hugmyndaríka ekki. Nei. En mér finnst það skipta máli hvort Íslendingar séu það. Já, það skiptir náttúrulega máli. Það er snýr allt öðruvísi að okkur. Við þurfum að surviva hérna. Og það byggist á því að þá þurfum við á þess að halda. Já, mér finnst það, sko. Ég meina, Írar er ekkert að þú veist, það var þetta tenging með malbyggið. Já. Þegar ég bjó þarna út í 98 og 2002. Já. Það er búið að malbygga þú finnur ekki malarveg á Írlandi. Nei. Okay? 98, þegar ég kem þangað fyrst 98, þá var The Irish Boom. Þá var svona boom, búin að vera mikil uppsveifla á Írlandi og búin að vera í gangi í svona kannski 4 ár. 91, þá var ég á ferðalagi í Danmörku og ég var í nokkra daga gestkomandi hjá vinafjölskyldu. Já. Og kynntist þar, ég var í heimsókn hjá vinafólki sem býr á Fjóni. En ég þurfti að vera í fáeina daga hjá systur fólks, húsfreyju. Já. Og vinafólk mitt sem ég var að heimsækja og ég þurfti svo að fara til annarra borgar í Danmörku og vera í fáeina daga. Og húsfreyja hringdi í systur sína og reddaði mig bara gista hjá þeim. Já. Og það vildi til að þessi systir vinafólks mitt var gift írskum manni. Já. Og ég og þessi írski maður urðum góðir mátar. Við spjölluðum heilmikið saman. Já. Og hann var búinn að búa þá í Danmörku í 1 ár. Og hann fyllti mig á upplýsingum Írland og ástandi á Írlandi og í samanburði við ástandi í Danmörku. Já. Þannig að bara 6 árum fyrr, ég er í Írlandi í 98, þá er komið The Irish Boom. Bara 6 árum fyrr, ef ég ber saman og ég fór síðan seinna og las fullt af blaðagreinum og það stemdi allt sem Mike sagði mér. Já. Og bara 6 árum fyrr er Írland bara verst setta land í Evrópu. Já. Það var mikið atvinnuleysi. Fólk var að búa hópum saman í smáíbúðum eins og það var ekki í Rússlandi. Já. Eða í einhverjum úreltum kofum fullum af myglu. Hér fara allir á lönguna eða mygla. Bretland segir Írland, England, Skotland, það er allt vaðandi í myglu þarna. Allir bara já, fáðu þau bara pænt, sko. En á 6 árum margfaldaði Írland sig efnahagslega.
Þeir voru búin að vera bara frá því þeir fengu sjálfstæði, hvað 1918 held ég, eða 1920 eitthvað það leyti, að þá voru þeir búin að vera bara svona út í horni í Evrópu. Bara að sinna sínu, ekkert að taka þátt í NATO, voru lengi að ákveða hvort þeir yrðu með í Evrópubandalaginu eða ekki. Þeir enduðu svo að fara inn í það náttúrulega. En þeir bara, þú veist, það vissi eiginlega enginn af í Nei. Og þeir voru bara fátækir, blankir, allt í niðurníðslu, en á 6 árum gjörbreyta í sínu samfélagi. En allir vegir malbikaðir. Ef þú hefði farið til Írlands 1985, allar smágötur malbikaðar, út allt land. Og þegar ég þarna fyrst, þegar ég tek eftir þessu, vorum að keyra alveg fáránlegustu sveitavegi. Allt malbikað. Og það var eitthvað sem ekki meikar sens í þessu. Það fokdýrt að malbika, held ég. En Írani, menn sem ég hitti þegar ég var að tala með þau fólk út í sveiti í Írlandi, þá sögðu margir Írar, við fundum upp malbikunar aðferðina. Við vorum á undan öllum að malbika. Maður víða heim við að malbika með okkar aðferðum. En þú þarft að flytja mikið um olíu. Þú þarft að vera með flott tæki. Og þú verður með menn í vinnu og þeir hefði ekki efna á þessu, en þeir gerði þetta samt. Þú veist, það eitthvað þetta sem að ég skil ekki alveg, sko. Við erum núna fyrst eftir 2000 að byrja að malbika út á vegi og við erum á klúðræði. Já, við erum á klúðræði alveg, sko, því. Og sko, við erum ekki svona vitlaus. Þú veist, það er það sem að stemmir ekki í hausnum og mér. Þú veist, ég veit að ég alltaf að ranta við Íslendingar orðnir heim, sko, allt það, sko. Það er náttúrulega bara þjóðaríþrótt á Íslandi að tala svona, sko. Já, en einhver staðar, sko, ok, við skulum gefa okkur það að við séum ekki svona heim, sko, ég ætla fólki það ekki. En þá kemur við inn að því, býtu það verið að flytja inn einhver efni, eða einhver efni sem að einhver græðir á. Hagnast á og hvort að það séu réttu efni, það er aftur á móti aukaatriði. Til þetta fer í svoleiðispúður. Og hérna, þar að leiðandi þá náttúrulega getur, ef þú vinnur innan, segjum við ekki hérna, þá getur þú ekkert verið að setja þau upp á móti sem ófært starfsmaður. Að þetta er gert svona, að þetta kemur einhvers staðar ofan. Og af hverju kemur það ofan af því það hentar einhverjum að vera að flytja inn efnin eða hvernig sem það er. Ég með skotelt dæmi með það. Ef þú ferð upp á Hafravatni og ert á veginum á milli Hafravatns og Suðurlandsvegar, þá er dalverpi, ég man ekki hvað dalverpin heitir, ég gleymi alltaf nafnið á hann, ég veit það en ég bara gleymi það alltaf. Að bara, þú veist, aðeins austarinn, bara svona rétt við Hafravatn, það er bara svona afleikari, svo þú keyrir bara upp í fjall. Og langur vegur, langt fjall, þar upp frá ef þú keyrir þennan veg og þú veist að hér er malbikað bara. Og af hverju er malbikað hér? Svo allt í einu ertu komin í malanám. Þá veistu af hverju það var malbikað. En malanáman er lokuð. Og þú veist bara, já, þetta er bara malanáma og keyrir í burtu, það er hægt að nota hana. En fyrir 2 árum síðan, þá hitti ég mann sem veit allt um þessa námu. Við vorum að kjafta saman aðra hluti. Ég var þessu góði maður. Og hann segir við mig, einmitt þess að svipað þú varst að tala um. Þegar við erum malbika á Íslandi, þá eru heilu skipin sem sigla hingað til lands með efni í vegina. Þorláksdalsnáman. Ég segi, já, það, erum við ekki að harpa bara mölina hérna og... Nei, það er svo mikið af efninu hér á landi sem er ómjótt. Nú segir ég. Og þá glottir og segir, nema það er reyndar hérna þessi náma og hann bendir á námanu og já, ég veit hvað þessi náma er, ég hef komið þarna upp í dag. Já, segir hann, ég var með í að leita þessari náma á þessum tíma. Nú segir ég, já, ég var í genginu sem fór alla Reykjanesvíkinn, allt í kringur Reykjavík og þarna austur úr til þess að leita að hörðum efnum sem hægt var að náma vinna í vegalagningu. Og ég var einn af þeim sem var með í genginu sem fann þessa námu. Já, ok. Og svo var byrjað að vinna úr henni og það var byrjað að vinna úr henni þetta úrvalsefni sem er nógu hart í vegi. Nema svo kom
einhver bjúrókrati, einhver staðar í píramídanum, sem átti frænda eða mág, sem er innflutningsaðili á malarefni. Og náminu var bara lokað án þess að gefa skýringu. Það er dómsvald. Við sjáum hvað að fara að vera henni núna, veistu hvað að gera hana? Nei. Það var að vinna gullúrinni. Er það þar sem þeir að fara að vinna gull? Já. Nú. Og fyrir að rausta. Ég vissi að það væri gullarnir frá. Já, það var verið að úthlutað núna, námuvinnsluvinum. Já, ég vissi að það ég vissi að það er búið að úthluta vinnsluleyfum á Austfjörðum og á Tröllaskaga. Já. En ég vissi ekki að það væri búið að opna fyrir það. Það var meðan. Það var bóndi sem vann hérna gull, sko, á Friðaráttum. Ég vissi það sko. En hvað ertu þá búin að gera? Þú ert búin að eyðileggja stefniðinni. Já. En þetta gæti náttúrulega verið ástæða fyrir því að henni var lokað, sko, til að fela að það er gullarna. Það er hlutaði, já. Það kom í ljós að það væri gullar, sko. Þetta þarf, sem er, þú sér hérna samsæringurinn í mér hérna, ég var nú mikið að fjalla gull í hitti þeirra, sko. Samsæri. Já, sko, svo er þetta náttúrulega spurningin um það, hvað er mikið magn þarna til þess að vinna? Er það forsvaranlegt að fara að eyðileggja allt? Við verðum að fá einhvern sérfræðing til að meta það. Já, færðu nú, ég las nú að, ég man ekki tölurnar. Við þurfum að skoða ættartréð að sáður við ráðum hann, sko. Ég held að það sé svolítið fróðlegt að skoða. Sjáðu eitt, Huguna þar. bara hérna dæmi. Ég var mikið að pæla í þessu með gullið þitt við þetta. Já. Og þá var ég mikið í djúkkoðinu með Axel Petri. Já. Og það tók tíma fyrir mig að fá fólk til að taka eftir, er eitthvað viti að tala um þetta? Það tók bara heillangan tíma að fá fólk til að vakna til meðvitundar að væri þarna eitthvað til að skoða. Núna í dag er bara, já, það vissi þetta allir. Já. Þú veist, þetta er dæmi um þennan stjarfa. Já, og það Þungar stjarfa sem er í gangi. Það er svo erfitt að benda okkar samtímafólki hér heima á að þarna sé eitthvað sem er vert að skoða. Sko, nú vil ég segja þér eitt. Ég er alfarið á móti því að það væri farið að vinna gull. Hér á Íslandi? Já. Þetta eru svo mikil Ég er alveg sammála því. náttúruspjöll af þessu. Já. Og þetta er ekki það miklu magni hérna að það réttlæti öll náttúruspjöll. Þarna kemur að, sko, í raun og veru hversu vitlaus við erum, mörgum sögum. Það er verið að hamra hérna á einhverjum háspennulínum, alveg hreint, þetta er sjónmengun og allt það. En það er enginn að tala um þetta að ætla að fara í gullnámu og gullvinnslu sem eru þvílík náttúruspjöll. Já. Það er ekki talað um það. Þau eru, sko, línundar eru bara brotabrót. Já, Alveg. línurnar er bara fyndin samanburður. Ég er alveg sammálaður. Ég er ekki hrifinn af gull- eða silfurvinnslu sem slíkri. Ég reyndar set ákveðin vafa við silfurvinnslu. Já. En þess að silfur hefur meiri, það hefur víðara svið, silfrið. Já. Eins og við veitum til dæmis bara í lækningaskyni. Já. En þegar kemur að olíu í Drekasvæðinu, Já. eða gullvinnslu, eða það að vera eins og með álverksmiðjurnar, þú veist svona industry. Já. Við, sko, ég það kem ég að því á hverju ég sagði áðan, mér finnst vera svo mikilvægt að við Íslendingar, að við vöknum upp til meðvitundar hvað við erum. Já. Við þurfum ekki gull. Nei. Við þurfum ekki olíu. Nei. Við þurfum ekki stóriðju. Nei, þurfum hann ekki. Við þurfum þetta hér. Já, sjáðu bara hvað er að gerast núna. Nú eru umhverfið sinnar að tökur þá sem dæmi. Allir að tala um það eða flestir að tala um það bara rafmagnsbílavæða Ísland. Og þeir eru allir kommunistar. Þeir eru allir sósíalistar. Þeir eru allir agnostik. Þeir vilja ekki heyra þessi bílvél í útinu. Það minnir það á að það gæti verið til Guð. Já, en tökum það út af dagskrá. Þetta er nýjasta kenningi mín. Tökum það út af dagskrá, en sjáum við bara þversögnina. Hérna er einhver hópur að berjast fyrir því. Já, við ætlum ekki að sko minnka mengun. En mengun að bílaumferð er 6% í öllu mengunarsystemum. Heyrðu, hvað er ég ekki að lesa núna eftir hann forstjóra á Hitaveitu Suðurnesja? Við eigum ekki til rafmagn.
Við eigum ekki til rafmagn til að fara rafmagnsbílavæða þjóðina. I know. Veitu, hvað er þetta fólk að gera? Ég er búinn að vera að segja þetta í vídeóm, enginn að hlusta á vídeónu. Þetta er náttúrulega það sem þú mátt ekki segja. Það má ekki segja það. Við höfum ekki átt rafmagn síðan fyrir hrun. Hvað er verið að setja margar smávirkjanir upp núna? Já, og þeir eins meðal annars á Ströndum, á öllum stöðum. Já, þeir eru meira sér vandræðum með gagnaveri. Þeir eru búin að vera að tala um það að fá gagnaveri. Þeir get ekki útvega gagnaverunum nægjanlegt rafmagn. Þau vilja stækka. Það er neitt dæmi. Ég meina, við getum sett gagn, það er búið að vera að gera mikið úr þessum gagnaverum í fjölmiðlum. Þau eru í mínum augum bara stóriðja. Þetta er engin störf sem skapast þarna. Nei. Sko, það sem Ingimar er að gera, það skapar störf. Já. Það skapar hugvit. Já. Það var ekki nær að taka rafmagn og nota þeir eitthvað annar heldur en stóriðjuna. Ef við ekki að tala um Róbert. Jú, þá erum við þá erum við inn, sko. En þannig kemur, sko, að því við erum að tala um þessa hluti og við vorum aðan að tala um eins og með, sko, dómskerfið. Mér langar aðeins að koma aftur að þessu með dómsvaldsstofnana. Já. Punkturinn þegar ég gafti svo mikið þegar ég fattaði. Sko, ok, það var mér gert mikið úr því að ræða stjórnarskrármál fyrir 5 ára síðan. Já. 2012. Já. Og já, ok, og ég er nú margt við þá umræðu aðtöga. Ég er samt óslega ánægður með þá umræðu því hún vakti mig til vitundar. Og ég er ekkert viss að við hefum farið út í þjóðveldispælingarnar ef svo umræðu hefði ekki farið í gang. Ég er ekkert viss að, ég veit ekki hvað fjallakonan hefði gert til að koma, og vættirinn hefði gert til að koma þessu í gang. Hefur farið einhverja aðra leið. En ég hlustaði til þess mikið á útvarpssögu og nú er ég til þess margar nátt gagnrýnin á útvarpssögu en það er meint, sko, vinur er sá sem til vannsegir. Já. Þetta vakti mann svo áfram til pælinga. Já. Maður fór að pæla í, sko, þarna ákveðnum hlutum sem eru svona undirstöðu hugmynd samfélagsins. Já. Samfélagið og þjóðfélagið byggja á þessari hugmynd, að miklu leyti. Já. Og maður fór svona aðeins að skoða, hérna er ég bara Guðjón Heimberg sem veit ekki neitt og skil ekki neitt og er bara svona venjulegu borgari. Já, bara þannig sér. Ég hafði áhuga á einhverjum hlutum og svona, og vissi eitthvað þá hluti. En maður fór svona að skoða og svo fór maður að skoða samræðina og maður fór að grúska og skoða samræðina og grúska og skoða samræðina og smátt dýpkaði þekkingin hjá manni og skilningurinn. Og svo fór maður líka, sko, var maður jöfnum höndum og svona móka upp á skurðbakkann, þú veist með því að rappa eða skrifa. Já. Að gefa, ef aðrir hafa áhuga á því sem ég var að finna út, þá hérna færði eitthvað að vita það. Og svo bara sérð þú til hvað þú gerir við það. Og allt í það fór maður að sjá að, sko, þegar bjúrókratísk stofnun sem er nánast útilokað að hafa eftirlit með einhverju gagnrýnum hætti sem er jafnvel orðin ósýnileg af því hún er orðin eitt af trjánum í skóginum. Já. Að á meðan sé ég almenning vera að velta fyrir sér tilfinningaspunnum þarna, eða hvað er mikið, eins og vorum að tala með, sko, hvað kostar þetta starf, hvað kostar þessi stofnun, hver er eitt þarna. Við erum komin svo út í það er svo abstrakt umræðu. Við erum ekki að tala undirstöðu samfélagsins. Nei. Og ef við erum að tala um þrískiptingu valds, meðan við sjáum ekki að, sko, þrískipting valdsins er hér, bjúrókratið er hér. Já. Og ég var mikið að pæli fyrir nokkrum árum að benda fólki á hérna mýtuna Herkules. Þegar Herkules er að berjast þarna við það sem var að kalla hýdra. Já. Skrímsli með mörg höfuð. Já. Ef þú hjóst af eitt höfuðið, þá komið 2 fram. Já. Það óx bara nýtt höfuð plús aukahöfuð. Já. Að hvernig átt hann að sigra svona skrímsli. Og ég fór að átta mig á að því ég gerði, sko, eitt af best, ef ég ætti að eyða öllum vídeónum mínum nema einu, þá myndi ég geyma það. Það er vídeó sem ég gerði miðjanótt, veturinn 2011-12. Ég var andvaka, satt fram í eldhúsi, það var myrkur úti og ég tók lítið 5 mínútna vídeó þar sem ég útskýrði að fornmennirnir, þeir fóru í skip og sigldu til Íslands. Við
ef við ætlum losna frá allir þessu klúðri, förum í hugarskip og siglum til hugarlands. Já. Bara heimfærið það upp á. Já, upp á það, já. Að ég fór að átta mig á, þegar ég áttaði mig þarna á, þegar ég var að vinna með þessa hugmynd, þá sagði ég, já, lýðveldið er hugmynd. Já. Og það hægt að búa til aðra hugmynd. Já. Og síðan velja hvora hugmyndina þú vilt. Hvora hugmyndina þú vilt. Ríki er ekki tré. Ríki er hugmynd. Nei, ríkið er hugmynd. Og það er allt í kringum, það er líka allt í kringum ríki, allt það sem það hleður utan á sig er hugmynd. Og þarna birtist hýdra. Já. Þegar þú skilur þetta, þá sérðu hýdruna. Já. Og ef þú ætlar að vera sturlað að berjast í stjórnarskrármálunum, eða ef að Hauks að rífast út af einhverjum fréttunum í gær, eða einhver annar að rífast yfir einhverju öðru, þá ertu bara að rífast mismunandi hausa á hýdrunni, hún mun aldrei fara. Nei, nei. Hún mun aldrei fara og hún bara, þá bara blómstrar hana með þetta, sko. Hún vill að þú höggver þessu haus. Já, ég það. Meðan við erum ekki að, sko, og þú veist, sjáðu, sko, því við vorum að tala um Smart City. Já. Og Agenda 21. Við erum búin að tala svolítið um það. Já. Fólk sér þetta ekki. Nei. Það ekki heldur fólk. Og það svolítið samsæringunum að kenna. Af því conspiracy theoristarnir hafa verið markaðsettir á ákveðinn hátt. Já, já. Þú tekur ekki mark á conspiracy theoristum. Og meðan þú veist ekki að conspiracy theoristar eru urban mythologists. Já. Þeir eru rauninni, þeir halda þessu conspiracy theoristar, en þeir eru rauninni mystikarar. Já. Sem eru að rífast yfir sko nútímamítum. Og meðan þú ert að horfa á þá sérðu ekki þá sem er að greina. Nei. Þú sérðu ekki analýsta. Nei, sér það ekki. Þetta er þjóðfélagsverkfræði. Já. Haltu publikinu og rífast yfir, þú veist. Já. Og hérna kemur sá, og sko að því fólk finnur þetta hérna inn í sér. Þú finnur inn í þér þegar þú hlustar á einna conspiracy theorista, urban mythologists. Já. Þú veist að þetta er gaur sem er bara að rífast. Já. Þú veist að hann er ekki að koma með greiningu. Nei, hann er ekki með gott með greiningu. Svo ef hann er svo eini sem er að tala um Agenda 21, þá hlýtur það bara að vera eitthvað urban myth. Já. En Agenda 21 er dokumentuð aðferð sem Sameinuðu þjóðirnar eru opinberlega að framkvæma. Já. Það er ekkert conspiracy með það. Nei, þeir eru að þessu. Þú ferð inn á un.org og leitar þetta upp og já, þetta er það. Og svo er heimfært í þetta alveg endalaust og nýtt utan í þetta, reglum og löggjöf inn í þetta. Fjórða valdi. Já. Vex og vex og vex og vex og vex. Og þetta er eins og með, sko, þú veist, við vorum nú svo... Og ósynlega, fyrirgeðu ég bara hæstur. Við vorum nú svo brætt hérna með þetta Agenda 21, að kalla þetta hérna staðardagskrá. Slá ríkið yfir á fólki. En hvað er þetta annað og eins og þetta með Smart City? Sem er bara ángjaflega sama í mínum öllum. Já, þetta hangir í raun og veru saman. Þetta er ekkert sitt hvort þannig laga. Þetta er bara sem sagt leið að ákveðnu markmiði. Og svo kemur inn í þetta, lestin hérna. Setur lest í Keflavíkur, setur hraðlest í hérna hingað og þangað. Það er nú eitt. Ég hef alltaf verið hrifinn af hugmyndina lestakerfi milli Keflavíkur og Reykjavíkur endar. Já. Ég er ekkert á móti því. Nei. Ég er á móti því hvernig hugmyndin er útfærð. Já. Hún er klassískt dæmi heimsku og styrum. Þeir ætla að vera með göng upp á Hafnarfirði og þar, vera með lest frá Keflavík, 20 km leið til Hafnarfjarðar og þar ætla þeir að grafa 20 km göng inn í miðbæ. Já. Talandi heilalausa fávita. En með allri virðingu, hvað ætlar að gera við lest frá Keflavík? Hvað er ferðamannaðinn eða hrifur? Lest er ekkert ódýrt verkfæri. Lest er eitt af því dýrara sem þú setur upp. Já. Þetta er alveg, og svo líka viðhald á þessu, þetta er alveg óhemju dýrt. Nei, það sagði flestir hérna, nei, það er bara lest. Sko, sem dæmi, ef þú ætlar að taka lest, við skulum bara leggja þetta út eins og Ástraldarnir gerðu. Það er gleggsta dæmið um verð á lest. Þeir eru með alveg gríðarlega járnvinnslu langt inn í landi.
Og þeir stóðu frammi fyrir því hvernig þeir ætla að flytja efnið þarna og niður á Kaíró, eða niður á Höfn. Þeir lögðu ekki í það að setja upp lest fyrir þetta. Þó svo að lestin sé kjörinn fyrir þungaflutninga. Hvað gerðu þeir? Þeir létu búa til fyrir sig spesial bíla með 10 tengivögnum. Það var ódýrara að flytja efnið svoleiðis heldur en að setja lestatenga. Segir þetta ekki eitthvað? Jú, jú. Og ég vil samt fá lest. Já, förum inn í Hunger Games. Ég er ekki... Það sem þú ferðir í lestina með öllu velistingum og öllu saman. Ég vil skoða þessar hliðar. Það eru 4 hliðar á þessari þætti. Ég vil bara skoða þetta og ég vil bara byrja þarna. Ertu þó ekki komið með kontrollið á því, hérna þeirra fram í sækir? Hverjir fá að fara upp í Keflavík? Jú. Og það, við erum að tala um það að þú veist, þegar menn hættu að nota skemmtiferðaskip til að færast á milli landa eða sigla með skipum og þá fóru þeir gegnum skráningu á... Já, endalausa skráningu. Og ég var að rekast á til þess viðtal hjá honum Morris daginn, hann var að taka viðtal við Frakka, eða Belga, sem er fyrrverandi flugmaður, sem hefur verið að reyna að benda á einhverjar pælingar í flugiðnaðinum sem út úr kú. Hann var að benda á það í dag, sko, þá ferðu, ef þú ætlar að byggja í París og ætlar að fara til Brussel, þá ferðu í svona hópflug, sem kostar þig kannski bara 5.000 kall. En það kostar þig 15.000 kall að keyra. Og auðvitað velur það fólk frekar hoppiflugið og nota svo lestarkerfið eða, þú veist, innanbæðir. Já. Hvað heitir það? Það heitir ekki lestarkerfi, sporvagnar? Já, sporvagnar eða lestir. En það sem að bjúrókratið elskar, það er svona uppskrift, fáðu þá til að hætta að skrá þig inn í flugvélina. Eins og í strætó. Þú getur farið í strætó án þess að skrá þig. Nei, þú verður að skrá þig inn í flugvélina. Þú vissum þú sé hægt að skrá þig inn í strætó? Það er að breytast, þannig að byrja að kaupa kort sem hún strauja í strætó. Og það er líka annað í það er konar myndavélar í þetta strætó. Líka það. Og þetta er ekkert samsætt, þetta er hugafar. Þetta er hugafar, já. Og þetta er, sér það bara eins og með þetta var ekki amerískt fyrirtæki sem var að bjóða starfsmönnum að láta setja í sig þetta fluguna. 15% bara sæna þessu upp strax. Já, til þess að geta keypt í sjálfsölum. Býtu, hey, come on. Sjálfsali. Átt ekki líf. Já, þetta er svona dæmi þú veist, það er þetta segjumslegt við fólk til að fá það til svo slökk á huganum. Já. Því að sko, það sem ég er að upplifa, ég er að horfa hérna á stóran hópa af almenningi sem er búin að vera viss lengi í menntun og skóla og lesa fyrirsagnir og horfa á Hollywood af þreik og svona. Sko streyma bara svona eins og stefnulaust eftir því hvernig fyrirsagnir og tískustraumar eru hvernig. Já, ferð heim á málareldhúsið og allt saman hvít. Hefur engan áhuga á góðum greiningum það hvernig verður að stjórna lífið þeirra. Strunsar bara í burtu og í fússi ef þeim er bent á eitthvað. Já. Svo ég sagði þarna við konuna, þú ert lögbrjótur. Hún var ekkert smá reið. Hún er ekki lögbrjótur. Hún er góðborgari. En á meðan kemur bjúrókratiska fólki sem hefur aðeins meiri hugsun. Ég hef unnið á bjúrókrati, ég hef unnið á ríkisstofnun, ég hef kynntist fullt af vel menntuð og vel hugsandi fólki. Já. En það fattar ekki að, jú það er með aðeins breiðari sjóndeildarhring, en það er að hugsa eftir fyrirframmótuðum svona hjólförum. Já. Og sér ekki að margt af því sem það er að gera er í rauninni mjög, mjög slæmt. Nei, það sér það ekki og það sko vill heldur ekki sjá það eða segja frá því það kannski tegir. Af því það er að halda vinnunni sín. Hver vill fara að offra vinnunni fyrir það að segja eitthvað, skilur? Þess vegna segi ég hugafar, því ég hugsaði oft lengi um það eftir ég var búinn að lenda í mínum offsóknum og einelti á fiskistofu. Ég hugsaði, býtu hvers vegna, þú veist, ég veit alveg hvernig þeir réttlættu það, sko. Já. En ég hugsaði, þú veist, réttlætingin er bara heimskuleg. Þú veist, ef ég tek hana bara í burtu og ég hugsaði, hugsandi manneskja hefði ekki falið sig á bakvið þessa réttlætingu. En það var fullt af fólki þarna sem að, þú veist, kom eftir á og sérstaklega tók í hendina á mér og bara, það vildi bara ekki láta sjást til sín með það. Og var alveg meðvísin yfir því hvað var gert. En
Ég hugsaði, betur, hver hinn raunverulega ástæða? Ég var ekki að blogga þá. Nei. Ég var bara að reyna að eiga að efna því að eiga jeppa og hafa litla íbúð og geta farið í ferðalög á frítögum. Það var bara mitt líf. Já. Og ég var bara sáttur við það. Að vera lítil mús út í horni að leika mér bara vera neitandi. Já, já. Ég var bara neitandi. Bara. Og neitandi. En ég hugsaði, betur, hver var hinn raunverulega ástæðan? Svo fór ég að hugsa út í að því skrifaði náttúrulega bókum þetta og þurfti ég náttúrulega að rifja alls konar hluti og smátt fattaði ég, þú féllst ekki inn í hugarfarið. Nei. Og fólk fann það. Já. Bara það að hafa þig þar var Það var óþægilegt. Já, það var óþægilegt. Af því að hvernig þú hugsaðir var þeim óþægilegt, af því þannig svona hreinsar bjórókratið út óþægilega huga. Já, þú ert að rugga bátnum. Ég er bara með því að vera til. Já, þú hefur aðra sína á þetta, það þýðir ekkert að, og það er oft þannig að fólk sem er svona, það er flæmt í burt. Já. Og það gerir sér ekki grein fyrir því út af hverju það er. Akkúrat. Því er bara smá saman ítt út og hvað skeður, margir verða óanæðir, taka þetta með nærri sér í staðinn fyrir að skoða þetta. Og koma þá með þá niðurstöðu, ok, heyrðu, ég er ekki eins og fjöldinn. Kannski ég noti það eitthvað í öðrum tilgangi. Ég fór þá leið. Já, ég gerði það líka. Ég vann á sínum tíma og var ekkert sama sinnis. Flestir af þessu voru innan þess fyrirtækir eða þegar það var eitthvað að drefja okkur. Ég var ekkert á sömu línu. Svolítið langt frá því. Nei, það er ekki minn. En hafðu engar áhyggjur. Ég var Þú ert búin að finna okkur hér. Ég var einmitt inn á þessu. Þú veist, hafði aðra sýn og vildi gera hlutina öðruvísi. Það er ekki þægilegt. Þú ert að rugga öllu batteri. Já, en þú kannski sér það ekki. Nei, ég sá það ekkert á sínum tíma. Ég skal alveg viðurkenna það. Ég var einmitt í þessu gíri og hafa bara fá launin og þú veist, fara heim og fara svo út í sveitið eitthvað. En ég sá það ekki. Af því þú sér bara, ég er hérna að vinna ákveðu verkefni, ég var hérna ákveðum skildum að kenna, þannig upplifði ég sjálf á mig, sko. Ég er hérna að vinna ákveðu verkefni, ég var ákveðum skildum að kenna og hér eru hinnar professional aðferðir sem eru notaðar í svona verkefni, ég kann þær, ég er 100% fagmaður og ég tók ekki eftir að allt í kringum var fullt af fólki sem var ekki að vinna þannig. Já, það er alveg. Og það að ég var svo ákveðin í þegar þau voru að pikka í mig og reyna að fá mig til að vinna á þann hátt sem þau vinna, af því ég var svo ákveðin í því að varðveita heilindi, og ég trúi á fyrirbæri eins og heiður, svona úreltan þvætting, að þá náttúrulega ég farin að stinga í þau, en sá það ekki því ég var að horfa á verkefnið. Já. Þau eru aftur að móti að horfa á hænuhópinn. Já. Fólk er að hugsa fólk. Já. Og þá, sko, þá fær maður átt að sjá eftiráhyggja. Þá fær maður átt að sjá að þegar þú ert inn í hóp af fólki og þau eru öll að pæli hvað er minn pláss, minn staður í hópnum. Já. Hvernig á ég að hafa mig inn í hópnum? Þau eru ekkert til að pæli hvort að þau eru að leggja þennan þjóðveg hér eftir einhverju faglegum sjónarmiðum. Það er bara, já, hérna er uppskriftin af því hvað við erum að leggja þennan veg á þennan hátt, já, frítt en við erum hérna fókus öll á hópinn. Já. Við erum inn í hópnum. Við erum inn í hópnum, sko. Og þessi þarna hann er bara ekkert að samlast. Við bara ítum honum út. Við erum hvort að vinna eftir reglum. Já. Við erum hvort að gera vel. Við erum gott fólk. Þetta sér það líka, það stofnarnir til dæmis. Það fara á móti hvor annarri. Já. Já. Ef það er eitthvað skrítið fólk hérna með. Nei, þetta er samfélagið. Sorry. Þá smám saman innlifast þessi stofnun í einhverja aðra. Já. Og þá er skrítna fólki nýtt út. Og hvað ertu þá komið með eitt batteri þar sem allir eru jafnþeikjandi í vitleysunni. Og meðan er svo mannfjöldinn sem að mannfjöldanum hefur verið talið trú það bara strax í skóla. 11.000 klukkutímar í barnaskóla. Mælanleg staðreynd. Mælanleg staðreynd.
Hundalógík. Það er búið að kenna þér, það er búið, þú veist, þegar ég var hjá bjúrókratinu, stóra sjokki mitt var, þegar ég gerði þetta upp, þegar ég skrifaði bókina. Já. Og að því ég var þá svona að leita, byrju, hver var hinn raunverulega ástæða? Ég fann sálfræðilega ástæðina, fyrir að ég var beittur svona miklu ofbeldi. Já. En svo fór ég náttúrulega að rýna í þetta, byrju, ég var að beita ákveðna aðferð, fólki í kringum mig var að beita ákveðna aðferð og smátt skýrast línur og ég sé, já, það eru 2 aðferðir í gangi. Og þá sagði byrju við, ég hef verið alin upp við, bara í íslensku samfélagi, innan íslenska lýðveldisins, Ísland, íslenska þjóðin og ríkið eru ein heild, náttúruleg heild. Já. Allir vilja láta gott að sér leiða hér. Öllum gengur gott eitt til hér. Við þurfum stundum að hreinsa út skemmd epli úr körfunni. Við öll erum vel menntuð og elskum mikla menntun og við viljum alltaf bæta sjálf okkur og vinna eftir faglegum sjónarmiðum og faglegum gildum og faglegum aðferðum og bera ábyrgð okkar verki. Þetta reyndist vera Disneyland. En ég var vissulega nefnilega, og það hér sem kemur sko það sem ég var að tala um á, ég er að reyna að víkka út ramman minn sko. Ég ætla ekki að fara að segja að þau eru öll apakettir, þó þau séu simpansar. Ég meina 98,5% af fólki er sami gen og í simpansum. Þannig að þau eru simpansar. Ég var vissulega fáið. Að fatta ekki hvernig þú átt að taka þátt í hópnum. Já, sko, já. Það væri þvert á öll þín gildi, þú myndir aldrei geta það. Reyndar ekki, reyndar. Ef þú skoðar, ef þú skoðar aftur í bara bernsku, þá er þessi gildi allt öðruvísi. Bíddu aðeins, höldum áfram að rökræða það að ég sé hálfviti. Við erum að taka mig bara í gegn. Förum 1000 ára aftur í tíma. Þar sem menn leystu, sko þegar menn voru ósammála skoðanir, þeir leystu það með slagsmálum. Síðan fundu menn upp hugmyndina lögum og dómum. Menn fundu upp héraðsþingin, þar settu þau lög fyrir hérað. Og hverju vori, þegar verið að ræða lög, þá gastu borið fram ákærur og menn sem hafði gert þér eitthvað og þar var bara komu jafningjar þínir og bara samborgarar þínir og dæmdu saman eftir var hvor ykkar braut lögin. Ok? Og við erum með svona í dag nema bara útfært aðeins öðruvísi. Já, það er útfært öðruvísi en sko á 1000 árum hefur orðið evolution, survival of the fittest. The fittest are those who conform. Ég hefði bara fittað inn fyrir 1000 árum. Ég er orðinn, ég er frákastið úr þróuninni sjálf. Já, kannski frákastið, en sjáðu til, ef það gerist eitthvað. Tökum það sem dæmi, ég hef oft talað um þetta við krakkana mína. Ef það gerist eitthvað, segjum það komi upp bara heimurinn lammist. Þá er það ekki þetta fólk sem að... Já, Búrfellsvirkjun stíflaðist. Já. Ég ætla ekki að fara nánar út í þá sálma alla. Ég var að pikka í ragga þegar við vorum að ræða ákveðin hluti fyrir 2 árum síðan. Já, segjum það. Að þá þessi hópur sem er búinn að búa sér svona til, koma utan um sig einhverju umgjörð, hvað gerist? Þau sturlast. Þau hafa ekki innri styrk. Nei, og það verður bara sturlun. Á móti því, og svo er verið að tala um, svo eru öfgarnir hinum megin eins og til dæmis í Bandaríkjunum, það sem eru að tala um, hvað heitir þetta, preppers eða þú veist þeir sem eru að undirbúa heimsstyrjöldina eða heimshrunið eða hvað það er. Ok, fyllir hjá þér íbúðina af einhverjum vörum og einhverju.
þú ert ekkert bættari með þessu faktist. Þú hefur einhver tíma, þú ert að kaupa einhver tíma, svo kemur sturlunni. Ég er búinn að tapa þessu öllu. Eða, það er allt búið, hvað þá? Það er hins vegar, það fólk sem er rétthengjandi gagnvart náttúrunni, gagnvart öllu, það mun surviva þetta. Af því að þú tekur tvinnan eða spottan, þú ferð á heiður. Þú gerir það ekki, preppers gera það ekki. Ég fyrir 2 árum síðan, bara hérna með þennan vegg, var eitt kvöldið hérna með svona kaffibólla. Og ég var í örugglega 2-3 tíma, ég var eiginlega allan daginn, ég var alla fá helgi að pæla í einu hugarmódeli. Í fúlustu alvöru. Já. Hvað gerist ef kerfið hér og kannski líka hérna í kringum okkur og hinum megin við Atlantshafið í kringum okkur. Það hrynur einmitt eitthvað svona. Til dæmis, fólk veit það ekki, en ég skrifaði mikið um þetta og fjallaði mikið um það fyrir 2 árum, hættuna á EMP-stríði. Það er miklu meiri hætta á EMP-stríði heldur en kjarnorkustríði. Fólk veit ekki hvað EMP-stríði er. Ég sé að þú veit, en þú veist alveg nákvæmlega hvað EMP-stríði er. Og EMP-stríði er snilldar fyrirbæri. Og þetta er ein af ástæðunum fyrir því að Bandaríkin og Rússland eru að þora því sem þau eru að gera. Af því þau vita að það verður ekkert kjarnorkustríð. En það gæti orðið EMP-stríð og þeir vita ef það kemur EMP-stríð þá verður gaman. Það verður nefnilega virkilega alveg stríð. Já, það verður nefnilega það og þú sjáðu bara hvað gerist. Sko, við höfum nú velt þessu upp. Það fer alltaf rafmagn. Þú missir út símana til dæmis, við byrjum á þeim. Þú missir út tölvuna. Þú missir út öll þau þægindi sem þú hefur. Ískáparnir deyja. Já. Þú þarft að fara að geyma mat, að kunna sýra mat. Já, þú verður að fara þá leiðina. Ég tók þessar rökræði við dóttur mína, til dæmis með vatnið. Já, vatnið, já. Það er ekkert vatn í kranana. Því dælustöðuna detta allar út. Það er engin lækir í Reykjavík, sko. Nei. Þetta er allt pumpur. Ja, þá fer maður bara út í sveiturnar í vatn. Nei, þú ferð ekki út í sveiturnar í vatn vegna þess að þú átt ekki bensin. Og þegar þú kemur að næstu á, það eru 1000 manns að bíða. Já. Eða byrja þeir að slást. Já. Og hvað? Þú þarft að labba með brúsann. Svo þú þarft að fara aðeins lengra. Já. Og þú fer labbandi. Og þar hittirðu kannski fólk sem átti von á þér og er vopnað. Já. Við eigum þessa á. Og er búið að mynda hóp. Við eigum þessa á. Þú færð ekki vatn til það. Nema þú eigir eitthvað sem okkur vantar. Og við tökum ekki við pappír. Nei. Og það er ekki reiknistofa bankana er glömuð. Nei. Já. Svo ætlar til dæmis, tökum það inn í þetta, að þú ætlar að safna þér gulli til þess að geta haft sem gjaldmiðil. Já, þú mátt ekki fara í 100 metra fjarlægð frá gullniði. Nei, akkurat, en hvað ætlar að gera? Ætlar að dröslast með gullið verður gjaldfellt. Það kostar ekki neitt þannig laga. Og ætlar að dröslast með hérna 12 kílóa klubb til að fá 1 vassbrúsa. Eða ætlar að treysta einhverjum til að geyma það fyrir þig og meðan þú fer eftir, já, þú gefur honum 1 gram af gulli til þess að ná í vassbrúsa fyrir þig. En þú ert líka með einhvern fyrrverandi handrukkara hérna við hliðina þér sem að passa þig. Já. Á meðan hann en þú þarft að fara kannski með 20 kílóa gull til þess að fá 1 brúsa. Já. Já, en þetta er ekkert að gera strakki, verðt ekki með þessu vitleysu. Nei, við erum bara í Ferjulandi eða hvað þetta heitir allt saman. En ég var að pæla. Þarna, ég var eitthvað að hugsa um EMP-sprengjunum og ég var að hugsa þetta með Búrfellsvirkjun. Já. Af því við ræddum þetta mikið á síðan tíma með hvað er auðvelt í rauninni að taka út alla rafmagnsframleiðslu á landinu. Já. Og í fleiri löndum. Já. Svo ég hugsaði, svo ég datt ofan í fantasíu hvað gerist. Og ég var bara heila helgi að upphugsa mismunandi aðferðir. Ef að ég væri ekki einn, heldur að væri kannski 10, 20, 30 manns í kringum mig. Það sem við værum, þú veist, þar væri allir hérna áttaviltir hvað á að gera og hvað á að gera. Og ég sagði, það þarf einhver að vera búinn að sjá fyrir, sjá yfir hænina. Já. Svo ég sagði, hvað myndi maður hugsa
Hvernig þarftu að hugsa í svona aðstöðu og þessi 10 til 20 manns í kringu þig eru til í að hlusta á þig. Já. Og vita að þú ert með módelið, að þú ert með hugmyndina sem að þarf að beita. Hvernig myndirðu, ef þau eru til í að vinna með þér, leyfa þér að síkróa, að þá ertu með plan. Þá ertu með plan. Og ég hugsaði planið alveg í þaula í margar áttir og ég á með svo mikið, sko, heilt mindmap bara á veggi í hugan. Já. Hvernig gerur þetta og hvernig gerur þetta og já, þú þarft að finna einhvern í þetta hlutverk. Hvern þekki ég sem er góður í þessu hlutverki? Já, ég pældi mest í þessu. Já, ok. Sálfræði. Hverja þekki ég í nærumhverfinu og fjarumhverfinu eða í gegnum lífið? Hvern þekkti ég fyrir 10 árum? Sem gæti þetta. Sem að, já, ég hef þennan í huga fyrir þetta hlutverk, þennan í huga fyrir þetta hlutverk. Og já, en síðan ertu komin 6 mánuði, eða 3 mánuði setna, þetta var að byrja, þá byrjar að rísa hérna backstabbing. Já. Þeir sem eru fattaðir komin í strúktúr og þeir vilja fá valdið úr strúktúrnum, hvernig ætlar að koma í veg fyrir, þú getur aldrei komið í veg fyrir það, en hvernig ætlar að koma í veg fyrir að rangir aðilar byggja upp þennan strúktúr. Þannig að þú veljir í hlutverkinu ekki bara þann sem er góður í hlutverkinu, heldur þá sem að hafa hérna... ekki. En svo... Punkturinn er, að því þú sagðir, sko, þú veist að benda á, hérna er þessi hjörð, svo hrýnur allt og bla bla bla. Sko, náttúran hefur tryggt að það er til fullt af mönnum sem hugsa eins og við erum að tala um. Já. Og konum náttúrulega. Já. En svo þú getur í sjálfu sér ekki búið til neitt ákveðið módel fyrirfram. Nei. Vegna þess að ef þetta gerist, að þá geta aðstæður skapast þannig að það er allt önnur spil sem þú þarft að spila. Já, ég veit. Og þá er það þessi hæfni til að gera stað og stund. Hvernig og hvað ertu snöggur að hugsa? Já, ég veit. Þess vegna var ég að þessu. Ég vissi að módelið er ekki málið. Nei, það er undir, þú ert það er æfingin í að hugsa módelið, hugsa það strax og fatta hvað eru veikupunktarnir og þá fattaði ég sálfræðingin í hlutverkunum sem þú færð, þú veist, þú er með 20 manna hóp, þú ætlar að delegata verkefnum, þú ætlar að vita en í, sko, þú ert búin að lifa í 50 ár, þú er kynst fólki, ég veit að í Hafnarfirði býr þessi einstaklingur sem að hugsa svona, ég myndi fá hana Guggu til að skreppa til Hafnarfjarðar og ná í hann. Og svona framvegis. Til þess að fá 10 manns í viðbútin í hópinn sem eru spot on fólki, að búa til hóp, þar sem að þú býrð ekki til módel sem ætlar að framkvæma, heldur æfir því að hugsa módelið, velur síðan fólk inn í hópinn, framkvæmir það módel sem þú hugsar jafnóðum og gerir það á þannig hátt með réttri hlutverkaskipan að hópurinn verður hugsandi sjálfur. Já. Og veistu hvað? Veistu á hverju ég nefndi að vera að pæla í þessu? Þetta var svo skemmtileg leikur. Já, þetta er, ég skal alveg taka undir það. Þetta er mjög skemmtilegt að pæla í þessu. En þá ætla ég að benda þér á annar hlut. Af hverju getum við ekki gert þetta í dag, í öðrum málum? Þess þarf ekki. Af hverju segirðu það? Nei, ég bara... Sjáðu til. Mér datt því að, þú veist bara, Fyrir 4 árum síðan, þá fór ég að stúdera það að af hverju tekur fólk sig ekki saman, setjum sem dæmi. 10 manna hópur, tekur sig saman og kaupir inn mikið magna fiski. Og það er einn laugardagur, þá sameinast allir það að gera að fiskinum, pakkonum. Einn dagur er hérna, segjum kaffdagur. Þá er keypt inn eitthvað, ég er hérna magna kaffi, það er malað, það er gert við það, þannig að þú átt kaffi bara út af hálft árið eða eitthvað álíka. Það er kjöt eða hvað sem er. Af hverju gerir fólk þetta ekki? Bara sem mótvægi við, þú veist, þetta neyslu samfélag. Það stýr okkur alveg endalaust. Sjáðu hvað bændur eru farnir að gera í dag. Þeir eru margir hverjir að hætta að spá í það eða ætla að hætta að versla við, þeir ætla bara að selja bara sitt kjöt sjálfur. Af hverju? Af því að þeir sem eru milliliðir þarna, þeir eru að hirða allt á þeim.
Þeir ætla bara að selja, ég sá auglýsingu daginn að bara 1000 kall kílóið ef þú kaupir þér skrokk. Og það bara, sem sagt, á móti því að afurðastöðvarnar og verslanir sé ekki að hirða allt af þeim. Ég meina, þú ert að kaupa, hvað, unnið kjöt eða fyrir hvað, 3-4 þúsund og jafnvel það hana meira, kílóið. Þannig færðu þetta bara, 2 læri, hrygg, síðu og ég veit ekki hvað var þetta bara alltaf fyrir 1000 kall. Og þetta er rosalega auðvelt. Það er rosalega auðvelt sem bara fyrir til dæmis 2 fjölskyldur sem eiga bara 2 frystikistur að kaupa saman eitt nautskrokk, gera á honum. Já. Og hvað, þú hefur verið að fjalla það í þinginu að bændur megi fara að sinna sínum málu sjálfan í sambandi við slátrun og annað. Þessir tökum umhverfið sína núna enn eina ferðina. Það er bara gáða batteríinu. Það er transportað með rolluna einhverja fleiri 100 kílómetrar. Það er rosalega ofbeldi. Akkur máttu ekki bara slátra? Nei, þú þarft að hafa einhvern stimpil, þú þarft að hafa þetta og þú þarft að hafa þeirra og það fyrir að vaska. Þú veist, þetta er bara, okkur ber alltaf saman sem endanir niðurstöður með þetta, með bjúrókrati sem er að venda sig. Já, þetta er ekki, sko, ég er nefnilega komin á það sko, þetta er ekki endilega samsærið, þetta er hugarfar. Þetta er hugarfar. Hluti af þessu hugarfari er náttúrulega hjá okkur líka. Já, já. Við viljum heimtu það að við ætlum að fá okkar hágæða kjöt sem er stimplað og úttekið. Er það svo stimplað og úttekið? Nei, það er það ekki alltaf. Já, það er aftur þessi frú sem ég er að gera grín að, sem strunsaði bara að því hún á bæjarfélagið, sko. Já. Að ég var svo ánægður með að hitta þessu góða konu, þetta er örugglega ágætis kona, sko. Já. Að það er svo mikið af svona fólki, kallum og konum, sem að lifa í einhverju Disneylandi. Já. Sem að eru að gera alls konar kröfur hvað þau eiga að fá og hvernig þau eiga að fá það. Og hvernig aðrir eiga að taka tillit til þeirra. En það sem að, sko, í mínu mentaliteti, þá ertu, þú veist, hverju áttu rétt á? Hvað getur þú sett kröfur um? Hvaða tilætlunasemi er hjá þér hitt og þetta? Maður hittir oft fólk sem er svo gjörsamlega klikka með, sem bara mitt eftir eitt dæmi. Ég fer á einu svona bensínstöð, mörg ár síðan, og þessi hundur með í bílnum, hún var aftur í. Ég legg bílnum mínu við bensínstöð, dæli sjálfur, labba svo inn að borga. Ég er inn að borga og sé ég að það er einhver strákur búinn að leggja bílnum fyrir aftan mig. Honum fannst ég vera of lengi inn. Svo hann búinn að opna bílstjórahurðina og var að ýta bílnum mínum frá stælð. Honum fannst þetta bara sjálfsagður hlutur. Og hundurinn minn hefði getað sloppið út, sko. Og ég æddi út og skellti hurðinni á hann. Hann brjálaðist að reiði. Hljópa bílnum sínum og náði piparóð og hótaði að umla framan í mig. Nei, var það? Ég tek það fram að hann lifði það af. Já. En ég hugsaði oft, byrju, hvað er mikið til af svona fólki eins og þessi kona og þessi gaur? Af fólki sem heldur að heimurinn sé til fyrir sig og er ekki tilbúið til þess að hugsa sko, hvað er mitt interface við annað fólk eða hvað er eðlilegt samfélag. Það er bara fæstir sem er að hugsa þetta. Það er ekkert, þetta er orðið meiri hluti og þetta er alltaf partur af þessari. Það er verkfæri að fá fólk til að hugsa svona vegna þess að þá splundrar samfélagum. Já, og ef þú splundrar svona fólki og ef þú, sko, þjóðfélagsverkfræðingar, sko, ég tala náttúrulega oft mikið þjóðfélagsverkfræðingar. Ég er ekki, sko, ég sé þjóðfélagsverkfræðingar sem svona tvenns konar hluti. Annars vegar leynifélagið. Leynifélagið sem er búið að vera til í margar aldir er löngu búið að læra hvernig fólk er. Já. Ég held nefnilega þeir hafa ekki byrjað sem einhvern svona myrkra höfðingjar sem ætluðu að vera á algjör skítseði. Ég held þeir hafa ekkert byrjað þannig. Nei. En þeir eru búin að fatta það að hinn almenni maður hugsar ekki. Já.
og lætur spila á sig. Lætur spila á sig, já. Og að þeir sjá í gegnum það, bara alveg eins og, ég meina við teljum okkur verið að byrja að sjá í gegnum alls konar hluti. Og vissanátt erum við á visst leynifélag nema það er bara fyrir opnum tjöldum. Já. Við erum að bera saman bækur okkar og pæli hlutum og svona. Já. Við erum farnir að sjá sálfræðina og farnir að hugsa, heyrðu, þetta fólk, þú veist, við erum eins og við vorum að tala um gullið. Já. Það þýðir ekkert að segja þessu fólki frá hvað er í gangi með gullið eða pæla í gullið eða olíuna eða seðlabankan eða þetta sem við föttuðum hérna með almenningsfélögin og svona. Já. Þetta fólk, jafnvel þú myndi fatta hvað við erum að segja, það hefur ekki mentalitet eða siðferði til að vinna með þessa þekkingu. Og þetta fattaði leinafélagið. Hvort sem þeir föttuðu það í Skotlandi árið 1700 eða í Egyptalandi árið 3000. Það faktisk skiptir engu máli þanniglega. Það er þessi pæling þar á bakvið að spila með fólk. Og sjáðu bara eitt dæmi niður í Ghana, því við vorum að tala um daginn með Afríku. Sjáðu sturluna, þetta er svo mikil, þú getur alveg hengt, það myndu flestir hér upp á Íslandi segja, þetta eru brjálæðingar. Þar er fólk hvatt til þess að kaupa sér... Ghana er við hliðina á Nígeríu. Já, það sem við kalla tött-báta, sem eru bara prammar með dælum á. Og það er hvatt til þess að fara í gullvinnslu á árbotninu. Og svo er þessu dælt upp í land og það er sett þarna, skal ég segja, notaði brennisteinssýrur og aðra sýrur til að hreinsa úr ásamt kvikasilfri. Hvað eru þeir búin að gera? Þeir eru búin að eyðileggja ána. Allur fiskur er farinn. Eða það er eitthvað, hann er ánum svo mengar, þú getur ekki borðað. Og stórt svæði fyrir utan ströndina sem stendur. Já, veitu hvað er betra heldur en að fá fólk, þú veist, hérna, það er búið að útrýma allir kakóbönaræktur sem var þarna, sem var þó umhverfisvæn. En fólkinu heima myndi segja þetta er bara brjálæðingar. En það er svipað að gerast hérna. Já. Þetta er bara, þú veist, þegar fólk sér þetta bara sem öfgafullt dæmi, en þú færð fólk til þess að glepjast í það að fara að vinna gull á árbotninum. Fórnarkostnaðurinn, það er öllu fórnar. Einstaklingurinn sem fer á pramman, hann græðir svolítið, hann fer að geta keypt sér bíl og keypt sér flottara hús. Hann inn í Disneylandinu hans verður allt of fínt og hún er með drullu sama að í heilum 100 km radíus er hann búinn að vera þáttakandi því að eyðileggja allt ekosystem. Hvað skilur? Meirihlutinn af hans gulli fyrir að kaupa sér vatn. Já, og svo kemur á næstu 20 árum, þá það kemur súpermarket hérna og þarft ekki að veiða fiskinn vegna þess að það kemur fiskur hérna sem að veittur upp við Grænhöfðaeyjar, kemur hérna í súpermarkaðina og þú kaupir hann bara. Og ef það er hrunin gullmarkaðurinn, þá búum við til einhverja vinnu þess að þú getur skorið út hérna einhverja fígur og selt til Ameríku eða, veist. Ertu ekki komið þannig á sama plan aftur? Nákvæmlega. Í staðinn fyrir það til dæmis að hafa tekið á afstöðu, förum og ræktum kakóbönir. Nú er náttúrulega heimsmarkaðsverð á kakóbönum. Já, en hvernig ætlarðu þá að geta fengið flottari eldhúsinnréttingu? Því þú græðir ekki eins mikið á kakóbönuréttinni. Já, við verðum að... Nei, bara, þú veist þetta, ég er að reyna að setja mig inn í hvernig þetta fólk hugsar. Það er bara stundarbrjálæði. Það er af því það er búið að telja þig trú það að gullið er svo verðmætt. Það er eina sem gildir, það er gull. Þú getur skipt í út fyrir allt. Já, eða gullhringurinn að sjá Gullfoss og Geysi, eða afgöngum að selja Landsfossi. Eða kaupa 100 bílaleigubíla og okkar á þeim. Já, og fara svo og ég heyrði einhverja 2 nöldra daginn í pottinum, báðir höfðu verið að vinna einmitt í þessu að eiga 10 bílaleigubíla, sko. Já. Og þeir voru að nöldra til hægri og vinstri það hvernig reglugerðarsystemið væri ekki nógu gott fyrir þá, sko. Akkurat, frá meiri reglugerð. Því að svo kemur nefnilega einmitt eitthvað svona system sem er stærra en, sko, ef þú horfir ekki út af sjóndeildarhringi, þá kemur einmitt gaurarnir, hvort sem þeir eru í leinifélagi ekki, þeir, sko, leinifélagið er ekki, sem sagt, það er ekki samsæri einhverja 10 þjóðfélagsverkfræðinga sem ákváða að ná völdum yfir samfélaginu. Þeir eru gaurar sem sjá út af sjóndeildarhringi og þeir sjá sálfræðina og sjá sturluna, þeir vita að þeir geta ekki breytt þessu
En þeir vita það að þeir, með því að vinna saman, þá geta þeir passað að þeir hafi það gott. Já, já, þeir geta passað það. Og sjáðu nú bara, höldum áfram með bílaleiguna. Sjáðu til, nú er farið að gera kröfu um það að það verði sett upp eitthvað nefnd, samkvæmt Evrópureglugerð. Við höfum ekki nógu margar nefndir. Nei. Það bara Og verður. hún eigi að sjá ágreiningsmál fyrir af því það að koma svo mikið kröfur og eftir kröfur sem fólk að borga skemmtir á bílum eða eitthvað sem að kemur kannski 2-3 mánuðum eftir að þú leigðir bíl. Þetta förum bara í grunninn á þessu. Farðu og taktu bílinn út þegar við komum til skilarunum ef það er eitthvað að honum þá er það bara gert upp á stað. En þá þarf að geyma hann í 2 daga. Geyma hann í 2 daga. Kalla til sérfræðing og meta. En þeir þurfa að leigja hann út í stað. En af hverju þarf þetta að kalla út sérfræðing? Af hverju gerur það ekki? Nei, ég segi bara svona. Já, förum bara inn í grunngildi. Þetta er bara samkomulag. Þú leigir hann með bílinn, ég fæ hann tilbaka og ég er ánægður, það er allt í lagi með bílinn og þá er það búið. Ekki fara að búa til einhverja svindl meðferð. Eða svindl aðferð þannig að þú getur grætt meira. Ef þú hengir það ekki í samhengi. Hvernig virkar þetta með nefndinni? Ég voru glemt minnskilja á. Hún er ekki komin þessi nefnd, þeir eru að fara fram og að fá þessa nefnd. Hverjir? Þeir bílaleg, þú veist einhverjur... Samtök bílaleiga? Já, og bílgreinasambandið og einhverju fleiri. En eina nefndina til þess að fara að flækja málið. Býtu þannig að ef þú ert með eitthvað bílasöguleikt út og þú vilt meta það að það er eitthvað svona slita á þeim eða rispur hér og þar, að þú fáir einhverja bætur þá. Já, þeir gera, þeir rukka þig það, skemmtir á bílum. Leigjandana. Já, leigjanda. Og það er kannski að koma 2 mánuðum eftir að viðkomandi tók bílinn á leigu. Þetta einhvern veginn meikar ekki sens. Nei, þetta meikar ekki sens. Þetta er bara samkomulag á að vera þannig. Þetta er bara samkomulag, einfalt samkomulag. Ég leigi þér bílinn. Þetta var þannig. Þú varst með líf samning og þú keyptir partina þinn hlut í kaskotryggingunni og þegar þú skilaði bílinn, þá kom starfsmaður, tók bílinn, fór með hann út á verkstæði, fyllti tankinn, tekkaði á og allt var í lagi og kom tilbaka og þú fyllti út eða var, þú veist, það kom í ljós og það er allt í sætið eða keypti einhvers staðar utan í og voru konar rispur, að þá var það metið og þú gast gert þá einhvers konar skýrslu og þetta var á kreditkortinu þínu og ef þú varst ekki sáttur við þessa niðurstöðu þá einhvert úrræði í samningum hvert þú getur leitað með. Er þetta kannski það sem nefndin er? Já, fólk á að geta leitað til nefndarinnar ef það er ágreiningur þetta. Það hlýtur að vera það, já. Ef það er ágreiningur Já, ef það er ágreiningur en hvernig getur þú leyft þér það sem leigjandi á bílaleigunni að senda reikning eftir 2 mánuði eða taka út af kreditkorti viðkomandi? Einmitt, já. Þú átt ekki að geta þetta. Já, einmitt. Af því þetta eru óheiðarleg viðskipti. Já. Og þetta snýst græðkina. Og við erum bara alveg eins og það í gulletinni. Bílaleigurnar er ekkert þetta er gullnáma. Já, þetta er bara gullnáma sem á að græða sem mest á. Óháð öllu siðferði. Þannig það sem ég sé hérna skilar þú bílnum, ég segi það er rispa hérna á bílnum og þú segir nei, þetta var fyrir tók bílnum. Svo við gerum skýrslu og það fer fyrir nefndina. Og þetta er 2-3 mánuði, nefndin búin að, við ákveðum að við erum búin að skoða hérna myndirnar á bílnum, já, nei, við teljum að þú hafi borgað þetta, þú eigir að borga þetta og það er 50.000 kall. Eða kannski 250.000 kall og við erum með kortið þetta. Já. Og þetta er komið nefnd með dómsvald. Já, nei, þú voru aðtúa annað. Að það er búið að taka þetta út á kortinu. Þá getur þú farið fyrir nefndin og hvart. Já, hvort þú fáir það tilbaka. Já. Og það kannski kostar þig eitthvað aukalega. Kostar þig óbyggilega heldur. Þannig að þú farið kannski aldrei nema 90% eða 80%. Þessum. Þetta er einmitt mjög gott dæmi hvernig svona bjúrókratískar flækjur verða til. Já. Hvar er það ekki sem að það eru úrskurðarnefndir fyrir hitt og þetta? Úrskurðarnefnd fyrir þetta. Af hverju? Þetta er ósvo flókið. En þetta er sko þegar maður var að byrja að pæla fyrir svona, já, ég veit ekki hvenær, ég veit ekki hvenær ég byrjaði, sko. En þegar maður var að byrja að láta í sig heyra, sko,
Þú veist, ég byrjaði að skrifa svona helstu svona pælingar og síðan bara 2010, búin að vera að röfla í 7 ár. Já. Maður byrjaði á að sjá, sko, maður sá bjúrókratana sem vonda og maður sá spillingaröflin við bankakerfið vonda og maður sá spillingarkerfið við stjórnmálin, vont fólk. En nú er ég komin í, sko, málið er ég er nefnilega komin í þá stöðu. Ég sé ekki þetta fólk sem vonda lengur. Ég sé ekki lengur samsæri, þó ég tali til þess illa frímúrara og svona. Já. Ég er að tala hugmyndafræðina. Já. Ekki fólk sem að ég hef kynnst sem eru frímúrarar. Ég kynnst ágætismönnum sem eru frímúrarar. Já. Ég er að hugsa ég er farin að sjá hérna gaurinn sem ítti bílnum og góðu frúna sem að öskraði árás og hún sagði, ég hringi bara á lögregluna og ég sagði endilega hringt á lögregluna. Og ég meinti það, hún sá það alveg. Ég vildi fá lögregluna. En hún hélt að hún geti, gert mig reiðan, eins og hún var reið. En bara, ég ger ekki reiði. Ég bara reiði bara ekki í boði. En ég sé orðið þetta, fávitana í fuglahjörðinni. Þegar Axel Pétur benti á það að forsetinn er titlaður í firmaskrá sem alifuglarækt. Mér fannst það svo skott og æðislegt. Mér finnst það svo mikið snill. Já. Þú veist, bjúrókratinn hefur húmor fyrir sjálfu sér. Já, þú hefur rekist á það á mörgum stöðum að örugglega að þegar við förum að grúska svona, að þá er bara, þú veist, getur þetta þeir eru bara að gera grín af okkur. Í rauninni, já. Á mörgum stöðum er það, þú veist, nei, það ekki. Jú, þeir eru að gera grín á okkur. Já, og við erum byrjaðir á því líka. Ég meina, sjáðu, þetta er 3. viðtalið okkar í sumar. Hin 2, við vorum aðalega flissandi allan tímann. Já. Og ég sagði, af hverju þeir eru að flissa? Því þeir eru að gera grín að þeim sem þeir eru að reyna að tala til. Þetta er náttúrulega fólki í okkur, sko. Svo bara gerum við að stólpa grína þessu öllu saman maður. En það er kannski... Það er alveg hægt. Já, ég líka upplifa þetta svona eins og maður var hérna reiður, sko, bitur og sár. Svo fór maður að vinna og tala og vinna heimavinnuna, vinna úr þessum hlutum. Og smátt og smátt fór maður að fatta djókið, sko. Hvað þetta er. Þú veist, þetta samfélag sem maður var að reyna svona, hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Býttu til hvers? Já, hvað til hvers? Ha? Þetta samfélag veit allt sem þú ert að tala Fólk á móti, þau veit alveg hvað þú ert að tala Já. Þau vita alveg að plastpoka áróðurinn í voru var bara djók. Þau vita að þetta er bara rugl. Þau vita alveg að man-made climate change er þvættingur. Já. Þau vita alveg að súrefnið hvarf. Það bara gufað upp. En af hverju vill þá ekki fólk gera eitthvað? Af hverju á endalaust að vera? Jú, það kannski sömuleyti, það hefur laun og hefur tekjur. Ég veit það ekki. Getur leikið sér ekki, ég veit það ekki, ég bara stundum skilur þetta ekki, sko. Ég er ennþá að gera vídeón, aðalega því mér gaman að því. Mér gaman að því sem við erum að gera. Mér gaman að hitta og kjafta líka taka það upp, setja það á netið, ranta stundum eitthvað vitleysu. Ég fæ bara eitthvað út úr þessu kynk. Já, þetta er mjög gaman að þessu og vera með, mér fannst það besta við þetta, það var búinn að fá þennan endanlega stimpil skrýtningallinn. Ég minni ég búið með það. Ég er ekkert ósáttur við það, enga meginn, sko. Getið ekki stimpil upp á það? Já, hvar ætlum við náum í stimpilum? Já, ég er eitthvað með stimpil. Ég góði dátan svæk, sjáðu góði dátan svæk. Já. Þegar leysur ekki segir, Svæk, þú ert fáviti? Já, og ég er með pappir upp á það. Jarosław Hasek var að skrifa þetta hvenær? 1930? Ég er með pappir upp á það, já. Ég er eitthvað með pappir upp á villisum. Því sko, eins og ég er búinn að vera að tala í svolítinn tíma, mér finnst þetta sko eins og rantið í mér. Ég er að fá tvennt út úr þessu. Fyrir út af það ég hef gaman að því. Ég er að fá í gegnum þetta samfélag við fólk sem er sama sinnis. Og ég hef með ákveðin skráp. Þú veist, ég hef alveg fengið símtöl og e-mail og annað frá fólki, sko. En það lendir fljótlega á því að það er brottgöldur sem tekur á móti. Og það er bara, þú veist, þeir sem komast fram hjá brottgjöldinum,
það er fólk sem ég er gaman á að tala við. Já. Og það er náttúrulega ákveðið samfélag. Já, það er samfélag. Það er alveg rétt. Mér er gaman að því. Og sumt af þessu fólk er í þjóðveldinu, annað fólk er að koma í hittingar sem við förum í. Já. Og þannig er ég að fá alveg ógeðslega mikið út. Já, það er alveg hellingur sem var að fá út úr þessu. Hellingur af hlutum sem ég veit í dag af því ég er að hitta ykkur. Hey. Og ef ég hef ekki farið að láta á mig bera, þá hefði ég ekki fengið að vera með. Veist, ég hef ekki fengið að vera með í þessum félögum, þessu leinfélögum. Jú, það hefði komið vegna þess að, sko... Hefði ég fengið að vera með? Já. Það var hik nú þarna í tónum. Nei, þá það hefði verið kannski á öðrum stöðum kannski, en skilurðu, þetta er spurningi hvar leiðir liggja saman. Já. Og hérna, sko, það er kannski þessi hópur í dag, það verður kannski annar eftir 10 ár, skilurðu. Þetta er svona ákveðið bara flexibúl í því. Ertu með annað leinifélag? Annað leinifélag? Já, Axel segir það, þú er leinifélag. Já, ég er í leinifélagi. En það er nú til mörg hóksir, sko. Hann er í hóksfélaginu. Ég ætla bara að leiða fólki að spekulera í því. Þetta með X-ið í hóksinu, sko. Já. En maður er fann að horfa á þessa sálfræði svona, ég hugsa sko, ég er að fá þetta út úr þessu, með þessu sko þá er með því að vera svona að gera ákveðna hluti, þá er maður að komast í tengsli fólk sem er sama sinni. Já. Þú veist, fyrsta fólkið sko, en svo er það hitt sem maður er að fá út úr þessu, ég hef svolítið gaman að einu, það er tóldjúsóið. Já. Það eru hlutir í dag sem að ég var að tala um þetta í hitti þetta. Já. Gulli til dæmis, eitt dæmi. Já, það er fullt af hlutum sem að koma fram sem að tekur kannski 2-3 ár, skilur að fólk fara að átta sig á. Ég er ógeðslega gaman að þessu. Já, þú þarft að hafa þolum að leiða. Já, vegna þess að sko, þú veist það er, aftur kemur heimavinna. Og ég er nú aðeins búin að vera að tala um þetta í góðra hópi í sumar, sko. Maður byrjar að fá, sko, fyrstu tilfellin voru að ég var að heyra fólk benda á einhver annar hefði verið að tala um eitthvað. Sem ég var búin að tala um á undan viðkomandi. Og þá var ég fleiri neitt nördi búin að það. Það var svona fyrsta, kemur svona má ego, sko. Svo segi ég, nei, ég er búin að vera aðeins að vinna úr svo, sko. Býtu. Ef það kemur upp svona, af því þau hafa verið nokkur sem ég hef séð, bæði erlendis og hérlendis, þess að ég sagði, já, býttu, er mér þá að takast það sem er sko markmiðið. Markmiðið hjá mér er sjá yfir blindhæðina, sjá fyrir blindbeina sem er hinum megin við blindhæðina. Eftir því sem voru færari í því, til þess að vita hvort þú ert að ná því, þá þarftu nokkur tóldísómóment. Já, þú þarft þau, en svo kemur á þeim tímapunkti vil ég meina að þér er alveg sama. Já. Það skiptir í raun og veru fyrst til að byrja með, ok, ég var búinn að segja ykkur þetta allt saman, þetta er bara vitleysingar og allt það. Svo ferði yfir það. Og, ok, þá horfir maður á það þannig, ok, dvínt, fólkið þá að fatta eitthvað. Þar með það afgreitt og búið. Pælir ekki meira í því. Og hvort sem að það er maður sjálfur eða einhver aðrir eða hvernig sem það skiptir einhver máli. Þetta er ákveðið sem er að breyta heim. Já. Það er eins og ég hef sagt í mörg ár með uppfinningar að sko, þú ert að hugsa þetta með einhverja sniðuðum. En það eru minnst að kosti 10 aðrir annars þar í heiminum að hugsa það saman. Alveg örglega, já. Og það er bara hver er með þetta fyrstur. Hvernig það er. Já. Og þetta með eins og með þessi einkaleyfissystem, þetta var bara stjórnvöld. Já. Margar af bestu hugmyndum hafa horfið. Það versta sem þú gerir með góða hugmynd, það er að fá einkaleyfi. Já. Akkur ekki bara eins og ég hef sagt svo oft, akkur bara ferði ekki af stað, framleiðir hugmyndina, markaðssettur hana og ferði að selja. Manstu þegar ég var að tala um Klimatex í vor? Já.
Ég er búinn að finna tækið, það er til. Já, ok. Já, það kostar ekki mikið. Kostar svona meðaltali $150 eftir framleganda. Þetta er til. Já, ok. Ég verð bráðum búinn að kaupa mér eitt tæki. Ég hef bara ekki haft efni á að eyða $150 í svo vitleysu, sko. Í eitthvað svona hobby. En þetta er til. Já. Nánast eins og ég var að pæla það. Þetta er, sko, það er margir að hugsa sama hluti. Það er með barómeter, það er með hitamæli, það mælir úrkomu, það mælir vind og sendir það allt á lítinn snertiskjá. Já. Og þú getur dokumentaða niður. Já. Já, þetta er eins og við vorum að tala um hann með mælingarnar hann hjá Reykjavíkurborg. Það sem er mælt, það sem að þessi kaninn kom og sagði að þetta er ónýta mælingar. Þú er ekki heyrt meira um þetta? Veitu, ég hef ekki heyrt þetta með kanan. Varstu búinn að segja mér þetta? Já, jú, ég held ég hafi sagt þér þetta. Já, ég man nú myndist það, en ég... Hann sagði að það er stór hluti í mælingunum sem er ekki háð svifryki, ekki háð mengun frá nagladekkjum. Þetta er of gróft til þess að teljast þar undir. Þið verðið að finna út þetta svið, þessa mælingu, hvað hún er. En það, bjúrókratið er allt búið að kenna þetta svifrykinu og nagladekkjum. Svo það verður að vera þar og einhver sérfræðingur sem er í vinnu hjá nefndinni eða stofnuninni er búinn að koma í viðtali úr skrúf og gefa einhverjar yfirlýsingar á einhvern áraður. Svo það verður að vera það. Verður að vera... Af því þegar sérfræðingurinn, sko, er búinn að segja að þetta sé þetta, Já, hann bakkar ekki með. Hann notar hvað sem er til að réttlæta það sem hann sagði. En sjáðu til, í þessu tilfelli þá snýrist það upp í höndunum. Já. Þeir ætluðu að fá einhvern gæðastimpil á þetta með að fá sérfræðing í að gæðastimpla það svo þau geta haldið áfram með áróðurinn, nagladekkin, svifrykið og allt saman. Og dísilvélarnar. Já, það átti að gæðastimpla þetta. Það er bara sorry. Það er allt og stór hlutfall af hverju mælingu er eitthvað sem við vitum ekkert hvað er. Já, ég vil, ef þú mannst eftir einhvern tímann að finna link, sendu mig link um þetta. Ég langar að vita meira um þetta, ég elska svona. Og þá kemur spurningin, eða sem sagt í þessum mælingum í Reykjavík, hafa þeir einhvern tíma mælt súrefnismettun? Nei, þeir hafa ekki gert það. Og eins og ég hef svo oft sagt með stærsta skóg á Íslandi, hann er á höfuðborgarsvæðinu. Og hvað á hverju þrífst skógurinn? Koltvísýringi, Akkúrat. CO2. Já, og gefur frá sér súrefni. Veitu, ef við minkum bílaumferðina, tökum það sem dæmi, að því hún er ekki nema 6%, eða þú veist að því hún er svo stór 6%, það er allir mengun. Þá náttúrulega hlýtur skógurinn að minka. Það verður ekki eins mikil ræktur eða spretta í skóginu. Meira CO2, þeim er meiri gróður, þeim er meiri súrefni. Akkúrat. Þetta er ekki mælt. Nei, þetta er nefnilega ekki mælt. Og hvernig er súrefnismettun á höfuðborgarsvæðinu? Nei, þetta er allt mengun frá nagladekkjum og bílum. Og dísilbílum. Heyrðu, ef þú leggur bensínbílnum þínum inn í bílskúr og kveikir á vélinni og lokar hurðinni og bíður, þá deyrðu. Já. Þá var bóndi sem þurfti að aflífa hund, sem ég þekki hennar bónda. Já. Og hann var alveg miður sín. Hann þurfti að aflífa hennar hund og hann gat ekki gert það. Svo hann setti hundinn inn í bílskúr og við skildi traktor eftir í gangi yfir nótt. Nú sagði ég að hundurinn sofnar bara. Já. Hann svaf bara á nóttu. Svo kom hann morgun eftir út í bílskúr og hundurinn kom á mótornum með skottið Írlandi. Hann sagði bara, hvað? Og þá var eitthvað að tala um þetta bóndinn og hann sagði, nú er það stór dísilvél í traktornum, sko. Það var strompur á þeim. Það bara fylltist, bara ólyktin í bílskúrnum þegar hann opnaði var bara hræðileg. Og hann var að tala um þetta einhvers staðar og það var einhver sem veit allt um þessa hluti sem sagði, þú getur ekki fram með sjálfsvíg með dísilvél. Ef þú leggur dísilbíl inn í bílskúrnum og skilur hann eftir í gangi og bíður, þú verður veikur, en þú deyrið ekki.
Þetta er mjög fín mengunarmæling. En þetta allt mengun og nagladekkjum að kenna. Sjáum við í borgum víða, það orðið skilta í sumum borgum. Það sumir bílar konur þannig að þú ræsir með spjaldi, frekar nikli. Og þú bara kippir spjaldinu úr. Það eru margir bílar orðið þannig að það bara orðið krafa á ljósum í mörgum stórborgum, sérstaklega Asíu. Þú sérð þetta vel á Corvette Report. James Corbett byrjaði að ranta í bílnum sínum. Hann var að herma eftir mér, sko. Byrjaði að ranta. Það var með kaffibóllan í bílnum sínum og var að rúta, sko. Og með bara myndavélina á dashboardinu og var að fjalla. Í hvert skipti þegar hann stoppar á ljósum, þá tekur hann spjaldið úr. Já, ok. Og svo heyrir upp vélinn, þú sér með þessu á hendinni, þeir nýtir spjaldin inn á ljósum og til að setja bílinn í ganga aftur. Já. Bíll í lausagangi mengar. Já. En mér er svolítið áhugavert til að talandi þetta, sko, því það er eitt sem ég pæli mikið svolítið þetta, því ég trú ekki á þetta man-made climate change fyrir bæði. Og þar sem að, sko, fólk fer á röngun og segja hvað er að þér og trúir líka að jörðin sé flöt og allt það, sko. Og ég hugsa, hvað er að þér? Ég trúði á þetta. Ég trúði að það væri til súrt regn. Ég trúði á ósonlagið. Þangað til, þú veist að ég tók eftir því, byrju, það eru 30 ár síðan ósonlagið voru að hverfa. Og við áttum að fara að deyja út af því. Byrju, þeir eru hættir að tala um það á hverju ári. Byrju, já, ósonlagið hefur örugglega lagast með súraregninu. Það man enginn einu sinni í dag eftir súraregninu. Það er bara okkar kynslóð sem man eftir. Ef þú talar við fólk um 30, það var ekki einu sinni eftir súraregninu. Það var bara fyrir þeirra tíma. Já, það var þegar við vorum að deyja úr súraregninu. Ég get sagt þér það að við vorum að spá í að selja ákveðna vöru til Bretlands. Og það sem að hamlaði því, stærsti hluti, það var súraregnið. Við þurftum að setja upp eitthvað ákveðið málingakerfi sem átti að þola súraregnið. Það var alltaf eftir bjúrókratískum reglugerðum og nefndastarfum. Já, ég skil. Og ég fór á ráðstefnu niður á Bretlandi út af þessu. Og þetta voru einu áhyggjur Bretana. En hvað með málingakerfið og súraregnið? Ég fór að veðja að bjúrókratið hefur fundið leið til að laga súraregnið. Já, það ekki. Þú settir filterar í alla stóriðjuverksmiðjurnar. Þú settir filterar í stóriðjuverksmiðjurnar og kólarafmagnsverksmiðjurnar, sko. Það lagaði súraregnið. 2 árum. Já. Nei, sko, það sem að nefnilega fólk fattar ekki að við sem erum að röfla, við trúðum einu sinni. Já, ég er mikil ósköp. Þú sérð að ég tók alveg fullan þátt í því að skoða þetta með málingakerfi. Já. Ég trúði þessu að gera það. Og þú verður það ekki að gera það, sko. Ég trúði þessu alveg eins og ég væri með þumalputta. Þú veist, ég trúði einu sinni að barnavaldan en það væri nauðsynlegt fyrirbæri. Já. Ég trúði því einu sinni líka. Við erum ekkert að, þú veist, við erum engir englar með það. Við trúðum þessu öllu saman. Það er eitthvað máli. Við trúðum þessu líka. Nema svo bara fórum við að gúska. Já. En fólk pælir ekkert í því, sko. En það sem er sko... Já, þetta er flókið. Nei, það er þessi sálfræði. Við höfum talað um það, að þú veist... Ég veit ekki, sko... Já, ok, ég ætla að tala um hana, þú veist, climate change. Já. Ok, nú horfir þú á götumynd úr New York. Hvað búa marga milljónir í New York? 10 milljónir? Ég er bara ekki klár á því, sko. Ég held að London sé á milli 12 og 16. Nýja Mexíkó er milli 10 og 20, sko, hátti 20 milljónir. Það er meira í Mexíkóborg, sko. Í New York, það hlýtur að vera meira. Ég meina, London er mjög stór. Já. Hún er gríðarlega stór. Ég hef ferðast til London. Já. En ef þú sér myndir af fólki, tökum til þess bara Taipei í Tævan. Já. Tævan er búið 23 milljónir í Tævan. Þú sér fullt af fólki í þessum borgum með grisur fyrir andlitinu. Já. Ef þú sér myndir af fólki á götu í Shanghai eða Beijing, Já. þá sér fólk með grisur fyrir andlitinu. Já. Líka í Bangkok. Já. En þú sér það ekki í London eða New York. Nei. Og svo sér það ákveðna áróður það að þarna, já, þetta er út af bílaumferðinni. En ef þú horfir á götumyndirnar, New York, þá sérðu bíl við bíl. Já. Þegar ég verið í London,
Ég hef ekki farið til New York, en ég hef verið í London, ég hef séð bíl með bíl. Já. En þú sér það ekki í þessum stórborgum í Asíu. Þar sérðu fólk vera að labba, þú sér fólk á litlum vespum, þú sér fólk á reiðhjólu. Já. Þú sérð í rauninni, sko, hvaðan kemur allt þetta smog. Og svo kemur svona conspiracy theoristi og segir að bara 6% af menguninni sé frá bensínvélum og dísilvélum, náttúrulega stórhættulegum dísilvélum. Ég hef verið að velta því fyrir mér, ég hélt því fram í fyrra í einu vídeó þar sem ég var að fjalla um þessar hluti og ég hélt því fram, en það var bara meira gert svona eins og, þú veist, hérna, Veðurstofan hóks, fulleyðing, sko. Þar var ég að velta fyrir mér, sko, að mikið af þessu smog kæmi frá fólkinu sjálf, frá hvernig fólki lifir. Fólk til að gera miklu meira af því, til dæmis í Kína og asískum borgum, að brasa matinn, sko. Þú ert með wokpönnu, gas og brasa. Þú ert með olíu á pönnunni og brasa þetta. Ógeðslega góður matur. Og svo kemur náttúrulega líka metangas úr afturendunum á fólki. Og svona. Ég fór að velta fyrir mér sem sagt hvort það væri eitthvað í lífsstandardum í þessum borgum sem veldur því að það kemur meira svona smog. Ég veit ekki, þetta er bara... Það getur verið líka skýring á þessu sem að er svo að sko, þú ert með borgina hérna og í kringum hann ertu með verksmiðjukörfið. Já. Og ég lenti bara í þessum daginn, þá fór ég niður í Laugardalshöll og það voru þarna einhverjir 100 bíla eftir tónleika. Sko, það var alveg logn og þú ert svona niður í smá kvos. Mengunin sem varð þegar allir voru að fara á tónleikunum, hún var alveg gríðarlega mikil. Já, í smá stund. Já, bara í smá stund og hérna, dóttir mín, hún fékk alveg svakalegt hóstakast. Ég fann þetta leið og ég opnaði bílinn og fór út, ég þurfti að fara aftur í það, aftur í bílinn og færa eitthvað til, þá fann ég þetta. Og það var ekki fyrir svona náttúrulega röðin alveg hreint, það tók okkur 20 minnir að hálftíma að komast upp úr dalnum og upp á Grensásveg. Það er ekki fyrir við komum þar, ég sem sagt, opnaði alla glugga í bílnum og lofta út, þá fyrir hann að hætta að hósta. Sko, í borginni getur þetta verið út af því að það eru verksmiðjur allt í kring. Borgin er bara pollur. Já. Það safnast allt þar. Þú veist, ef maður hefur aldrei skoðað þetta landfræðilega. En þetta er ekkert ósælilegri skýring heldur margt annað. Nei. Og hvað er þá betra heldur en að kenna bílaumferð allt saman? Þú ert komin með eitthvað sem þú getur hengt á. Eitthvað sem þú getur... Plús það að þú ert komin með stjórntæki. Já. Og þar kemur inn á Smart City og Agenda 21. Þú ert komin með stjórntækið. Það er einmitt það sem við vorum búin að vera að tala um í dag. Að þú ert komin með einhverja hluti sem að þú getur bent fólki á svo að sjá það er út af dísilvélinni og nagladekkjunum. Og við erum með einhverja mælingu sem sýnir eitthvað. Og við erum með sérfræðing sem segir þetta er sama sem hann á milli. Alveg eins og þarna í samtalinu okkar í vor þar sem þú varst að lesa þarna upp úr skýrslunni. Það sem kemur einhver sérfræðingur og segir ég sé þetta þarna og ég sé þetta þarna og ég ætla má að það sé tengingar á milli og þar með er það komið í fyrirsögn, það er tengingar á milli. Og það virkar á þessar púttur, hænur og hana sem er í rauninni skýt sama það sem er lengra en nefið að þeim. Já, það skiptir ekki máli. Það bara, þetta er fínt, sérfræðingur sagði þetta er bara svona. Já, þú ert bara einhver fáviti að mótmæla því. Já, en sjáðu vitleysuna í sjálfu sér. Þegar eins og þetta með að fá einhvern stimpil á einhverja úttektir. En það snýst upp í höndunum. Og hvað kemur? Það er bara þöggur, ok, við ræðum ekki meira. Já. Ég meina, förum inn í þessi, heldur þú fáir einhvern tíma niðurstöðu úr þessu sem hann hafnaði? Nei, hvað er það? Og þar eru ekki, hvað eru 5 svona mælitæki í Reykjavík? Já, en það mæli allar Reykjavík. Já, ok, cool. Eru þau nokkuð öllur í Laugardal? Ég hef ekki, maður hefur ekki borið, það er hægt að reikna þetta eða skoða þetta alls saman. Það förum inn á Veðurstofuna, sjáum vindamælingar í Reykjavík.
Þú farið ekki að segja þar aftur í tíma. Heyrðu, það sé ég alltaf að segja. Það, jú. Já, þú þarft að grafa eftir því. Þú þarft að grafa eftir því, að þú getur farið. Ég lærði það hérna fyrir nokkrum árum síðan. Ég man bara ekki slóðin á það. En þá ferðu inn í, sko, þetta er allt til á það. Já, já. En þú þarft að gera, þú liggur við því þarft að fara inn í dósumhverfi. Til að ná í það. En það sagði mér veðurfræðingur hvernig, þá var ég að stúdera ykkur að vinda við eitthvað og hann sagði þú ferð svona og svona og svona og svo skrifar hann það inn og þá ferðu þetta. En þú nærið ekkert í því með einu smell, sko. Það er ekki þannig. Af hverju er það? Eins og með allar heimasíður sem er verið að uppfæra. Gögn hendast út og... Kata mín, komdu hérna. Ég setja því hérna í búrið. Já, farðu í búrið. Ég ætla bara að opna hurðina. Nei, farðu í búrið. Já, svo nýja. Af því að það er gangbein glugginn sko, mér langar að fá aðeins hérna smá hreyfingu á lofti. Svo ég geti reykt með það. Já. Aðeins, bara í verðbóðum í hún. Ég veit að Káta vill ekkert í búrinu þannig að hún fær að ráða helviti sára miklu, hún er á kosningarétt. Kosningar og ákvörðunarrétt? Hún er þrýsti hópur. Mér langar aðeins að tala um hérna þessa frétt hérna sem var í fréttina í morgun með hérna þennan sænsku blaðakonuna sem er horfin. Já. Hún heitir Kim Wall og ég er ekki búinn að googla hennar feril. Nei. Þetta voru svona mikla fréttir í morgun. Ertu ekki búinn að sjá þessar fréttir? Nei, ég sá bara aðeins að þessu að hann hefði verið handtekinn þarna og... Hann heitir Madsen. Og hann ekki hvort hann heitir Mikael Madsen eða hvað Madsen. Hann heitir Madsen, ég er náttúrulega ég og nafn. Ég er ekkert skorið þar. En þetta er mjög áhugaverð frétt. Já. Sko, gistið sem fólk sér eða horfum bara fyrir. Nei, heyrðu, mér langar að taka annað fyrst. Bara rétt aðeins að minnast á eitt. Af því við vorum að tala um climate change. Já. Það kom frétt í sumar á Mogganum. Þannig að það er búin að vera hitabylgja í sumar í Evrópu. Já. Já. Hitinn í Suður Frakklandi og Ítalíu og Spáni fór alveg upp í 50 stig. Já. Og ég hef verið á Sikiley í 44 stiga hita. Og það var mjög óþægilegt. Já. Og meira segja Ítölunum í kringum mér fannst það óþægilegt. Já. Og þeir kvarta ekki fyrir að komið yfir 40. Nei. Ég hef verið í Toskana í 37 stiga hita. Það er skelfilegt. Mér finnst það nefnilega allt í lagi. Mér finnst það ekkert vont. Nei, ég minnst það ákveðið challenge að vera í miklu hita. Já. En ég tók eftir að margum fannst það óþægilegt sem voru að koma kannski frá London eða Norður-Evrópu. En ég fann það virkilega ef það var komið upp í 44, það var vont. Já, ég myndi ekki tolla það. 40 stig er eins og ekstrím, sko. Þú sér að prótein deyr við 40 stiga hita. Já, ok. Þegar prótein fer yfir 40 stiga hita, þá getur verið lífshættulegt fyrir þau. Já. Þess vegna er hættulegt að fá meira en 40 stiga hita. Prótein milli 40-45 stiga hita getur verið bara... Lífshættulegt. Já, fyrir próteinið. Fyrir amínósýruna. Hef ég heyrt, ég hef ekkert deyta. Nei. Þú voru bara, ég treysta sérfræðingunum. Fyrir því, já. Þetta er eins og þú sér með egg, sko. Þegar hvítan soðnar, Já. þá hleypur hún. Já, þá hleypur hún, já. Og þetta er eins og með brott, mjólkurbrott. Já. Þegar þú síður brottinn, það er svo mikið prótein í honum, Já. þá hleypur hann. Og þessi ábristirnar. Já. Ég gleym alltaf hvort er brottur og hvort er ábristir. Brotturinn kemur úr kúnni, þú síður það Já, og það verður ábrestir. Já, það er liðið. Og brottur er góður með kanilsykri, sko. Já. Fréttir í Mogganum. Milljónir manna deyja í hitabylgju í Evrópu. Og ég las fréttina. Og okkurinn 5 manns hafa dáið á Ítalíu. Þetta er mælanlegt staðreind hlutfalli á milli greinarinnar og fyrirsagnarinnar. Já, það er nefnilega, þetta er eins og ég ætlaði að ná í hérna, þetta er sko hvernig, nú það er farið út, hvernig er sett upp hérna, eins og var á BVF
það væri bara heimsendir eftir, ja, dottið út. Hvað, 7 klukkutíma á einhverjar mínútur? 7? Já, var það ekki eitthvað svoleiðis? Fullnægjandi 7? Ég, veitir nú Þetta eru metaskilaboð. Já. Þetta er stjórnskilaboð. Þetta er farið út. Nei, hann sko. Er ekki leitarglöggi á DF? Getur ekki slegið inn? Jú. En ég ætla að fara að tala um þetta með að Madsen og þennan journalista í frá Svíþjóð. Í mjög grófum dráttum þá fréttir svona. Á 50-dagskvöldið fer sænskur blaðakona og hittir Dana sem heitir Madsen. Já. Þau fara í sjóferð á heimasmíðuðum kafbáti. Já. Hann er núna í 24 daga varðhaldi vegna þess að kærasti konunnar tilkynnir morguninn eftir að hún sé horfin og kafbáturinn sökk seinna þetta kvöld. Já. Mjög snögglega. Já. En Madsen náði að bjarga sjálfum sér úr kafbátnum. Það er búið að hífa kafbátinn upp á bryggju og það er engin lík borð, þannig að hvar er blaðakonan? Já. Og allt andrúmsloft fréttarinnar er blaðakonan horfin. Já. Þessi maður er eitthvað skuggalegur og er í varðhaldi. Og þá komu 2-3 fréttir og þetta er drungin í fréttinir og þess á. Góð blaðakona frá Svíþjóð er horfin. Já. Kærastinn hennar tilkynnt að hún væri horfin. Hún er ekki í kafbátnum. Hann sökk skyndilega. Þetta er heimasmíðaður kafbátur. Já. Sá stærsti sinnar tegundar. Þetta er eitthvað grunnsalegt við hennar mann. Já, það er nefnilega það. Þetta er innihaldið. Já. Svo ég er búinn að googla allt hennar mann. Já. Og búinn að fara alveg í saumana á ýmsum þennan mann. Ég er ekki þá komst þú. Já, kom ég. Ég er ekki búinn að grúska í henni. Ég ætla að loka hurðina aftur svo að verður kátaverður óanægð. Svo þetta er geislið. Og ég sá alveg fyrir mér alla hanana á hænurnar lesa þessar fréttir og já, þetta er eitthvað skuggalegt við þennan Madsen. Já. Þetta er eitthvað skuggalegt, heimasmíðaður kafbátur. Sökk skyndilega. Góða blaðakonan frá Stokkólmi eða Gautaborg eða eitthvað. Hún hefur birt greinar á Guardian og New York Times. Þetta er kona 30. Þetta er greinilega mjög fær blaðakona. En hvað? Þetta er rosalega alvarlegur. Þetta er 3. kafbáturinn sem hann smíðar. Nú er það? Já. Já, ok. Og hann er þessi kafbátur er alveg testaður í bak og fyrir. Það er búið að nota hann í mörg ár. Og hann var tekinn upp á land í ykkur 3-4 ár og endur smíðaður. Endur gerður. Ok. Og það segir í fréttinni, hópur áhugamanna hjálpa honum að smíða kafbátinn. Ok. Býtu. Reynd þú að fá 20 Íslendinga til að koma með þér í einhverja skemmu í 5 ár til að smíða með þér kafbát. Þú færð engan, ekki einu sinni aktivista, til þess að gera eitthvað frítt. Ég hef reynt þetta. Þegar ég var alltaf að spila tölvublaðið á sín tíma, þá komst ég að því að voru fullt af fólki sem hafði mjög mikið áhuga á því ég var að gera þetta blað. Og fullt af fólki bæði í tölvuiðnaðinum, sem hafði áhuga á tölvuiðnaðinum, afsakið, og hafði áhuga á útgáfu, sem hafði gríðarlegan áhuga á því að þetta gengi vel. Og þá var fullt af fólki sem bauð fram aðstoð við ýmislegt. Því það sá alveg, ég skítapaði fyrirgum á þessu, en þú veist, þau sá alveg fullt af fólki sem treysti mér og þekkir mig bara því að vera traustsverður. Að ég rak mig á það að þegar fólk bauðst til að gera eitthvað og tók að sér að gera eitthvað, að það var algjör hausverkur. Ég tók eftir þessu í vottunum líka og svo í húmanistarhefingunni, þegar ég var í húmanistarhefingunni með honum Kjartanefinninum, sem hét áður Samhengð og Pétur Guðjóns var með og hann Dúi. Að ég komst að því bara, þú veist, alls þarna sem ég komið. Þar sem fólk er að koma saman af passion, ástríðu fyrir einhver áhugamáli. Að þegar kemur að því að einhver tekur að sér að gera eitthvað,
bara tökum til dæmis bara svona eins og Charlie Hebdo. Já. Allir voru tilbúinir hefðum með útprentu spjöld með Je suis Charlie. Heldur þú að þetta hafi verið gert þannig að það hafi verið e-mail sendur hérna á alla meðlimi unglingahreyfingarinnar í kommunistaflokknum og satt prentaði 10 blöð og komið með? Nei. Það hefði aldrei gengið. Aldrei gengið. Fólk frestar, fólk finnur ástæður til þess að gera ekki, fólk vil koma á fundina og sitja og kjafta og drekka kaffi en þegar kemur að því að skipuleggja eitthvað, gera eitthvað, framkvæma eitthvað, eina leiðin til að ná árangri er að vera með lómepenga. Já. Það er bara þannig. Það er bara þannig. Já. Og þegar þú heyrir svona fyrirbæri eins og byltingin á Kúbu var framkvæmd af mönnum sem stóðu með Castro. Nei, byltingin á Kúbu var framkvæmd af málaliðum sem fengur greitt. Ef þú getur ekki fengið fólk til þess að koma með þér á 50-dagskvöldi og dreifa hérna blaði climate change, þá færðu ekki fólk til þess að taka upp byssu og fara út í skó og lifa á laufblöðum og skjóta nágrannana sína í 4 ár vegna þess að við verðum að skipta ríkisstjórn. Káta, hvað er þetta að gera, elskan? Sjáðu bara eins og þeir föttuðu á þarna. Ég verði aðeins að hlýða. Já. Þeirra þrýstir hópur. Þegar þeir í sambandi við Hún komst ekki inn í hundabúr. Já. Já, það átti að ná í. Við erum búin að finna leið. Það náði því. Þeir föttuðu það þarna með að fá fólk til að mótmæla, það var að borga því. Það var margfalt ódýrara heldur en Ég ætla að láta það fá sælentleika fólk. heldur en að fara að múta heil og hálfu ríkisstjórnum. Þá þurftir að vera með mútur fyrir hina og þessa. Það kostaði þá fullt af peningum. Það er svo aftur að sjá því, það væri sennilega sniðugast að borga fólki $10, $25 eða eitthvað álíka. Og það er bara alveg stórvægileg mótmæli. Það var mikið hagstæðara. Ódýrara? Já, margfalt ódýrara. Fólk alveg þyrftist út á götu. Svo ok, ég veit eitt, þetta veit ég. Ég veit að járn kostar peninga. Já. Mótorar kostar peninga. Legur kostar peninga. Já. Að sjóða, ég get lært að sjóða, en ég hef hitt menn sem kunna að sjóða. Og það er ekki sami hluturinn. Nei. Og ég sé það á þér og þú veist alveg hvað ég er að tala um. Ég er svo einn vinur minn sem vann einu sinni við viðgerð á skip. Hann lýsti fyrir mér hvernig þið að fræsa inn í plötuna. Já. Til þess að hún yrði skáfræst. Já. Til þess að sjóða Já. innan frá og út. Og hvernig það þyrfti að gera það rétt til þess að suðan héldi þegar þú væri komin út að sjó. Já. Já. Þú gerir þetta ekki á kapátt svona áhamaður. Hvaða vitleysa? Þetta er eitthvað skuggalegu maður sem fékk vini sína með sér til þess að smíða kapátt. Þriðja kapátt. Nei, það... Þú hvað er þarna var? Bíddu hægur. Segjum að, þú veist, ok, ég er búinn að fara hún í þessu söguna. Þetta er 50 manna hópur áhugaðum fólks. Þessi náungi er búinn að hanna þrepp og kapáta. Hann er búinn að hanna á frá grunni og rannsaka hvernig þetta er. Hann er búinn að mennta sig í þessu. Já. Þetta er náungi fæddur hvað 71 eða 72. Hann er yngri en ég. Já. Kafbáturinn hefur verið þrautreyndur og allt það, bla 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 bla. Kafbáturinn er með kýraugum. Já. Hann er með 4 kýraugum hvorum megin. Ef þú siglir, já, meðan birtan nær niður, þá getur þú verið að skoða hafsbotninn. Já. Og þar að ekki er sér gluggi fyrir myndavélakerfi. Þú getur flóðlýst og tekið myndir. Já. Ok? Ok. 50 manna hópur sem er búinn að vinna saman í meira en áratug í að smíða alls konar hluti. Já. Danir. Já. Já. Og þeir eru algjörlega crowdfundaðir. Segja þeir, sko. Já. Það getur vel verið að það sé einhver auðjöfur þarna bakvið. Það getur alveg verið. Ég veit ekki hvað. En
50 manna hópur búinn að vinna í meir en áratug í því að smíða 3 kafbáta hvern á fætur öðrum og þeir söktu hinum 3. Allan af þeim fyrsta. Þeir skökklu honum, þeir voru hættir að nota. Allan einn af þessum 3, þeir söktu einum þeirra sjálfur. Eftir þeir voru bara, þeir lögða niður, lögða hana og þeir skökklu honum með viðhögl. Og þetta bara hluti sem þú gerir við skökklu úrelt skipa, þú skökklar þeim sko. Býtu. 50 manna hópur, meir en áratugur. Það þýðir mjög dedikeraður hópur. Mjög fókuseraður. Mjög áhugasamur. Og þeir sem að stjórna peningaflæðinu, þeir fá crowdsourcing, þeir vita nákvæmlega hvað á að kaupa, fyrir hvað upphæðir, frá hverjum, hvernig á að vinna með það og þeir hafa svolítið góða skemmu og svolítið mikið að rennibekkjum og borðvélum og aðeins drasli og söðu. Ok. Þetta gerist ekki við nótt. Nei. Okay. Og býtu, það eru til 2 aðrir áhuga kafbátar sem ég fann. Það er til einn evróskur sem var 24 ára smíðan og svo fann ég einn amerískan líka sem var smíðar einhverjum hópi. Okay. Og ég er mikið áhuga þessu. Ég á mikið að pæla í þeirri viðskiptahugmynd í fyrra að semja við sænska skipasmíðastöð sem hefur smíðað mikið fyrir þýska sjóherinn í gegnum árin og vann fyrir þeim bæði fyrri og síðari heimsstyrjöld. Það er bara ákveðin skipasmíðastöð í Svíþjóð sem hefur og er að til dæmis áströlsku kafbátarnir, þeir eru hluti nánast algjörlega að smíða í Svíþjóð en eru þýsk hönnun. Já, ok. Það eru sko díselkafbátar, stórir og þetta kom í fréttum að þegar kom í ljós sko þéttingavandamál við skrúðunar. Já, við höfum rætt þetta. Að þá komst ég að því að sænsku skipaiðnaður, sko það er fyrir ekki hátt. Nei. Hann hefur mokað upp fé á heimsstyrjöldunum báðum sko. Svo ég sagði, hvað ef ég fæ teikningar af, það eru XX3 sem var flottasti þýski kafbáturinn í stríðinu. Hvað ég fengi teikningarnar, bara blúprintin öll í gegn, þetta hlýtur að vera opinbera hannanir, þetta er svo gamalt, og fengi skipasmíðastöð til þess að smíða þennan kafbát, blúprintið er til, efnin eru til, versmiðan er til, og hann kostar náttúrulega formúi, og hvað ef ég fengi einhverja fjárfesta í að taka þátt í að búa til þetta apparat, þú getur rétt ímyndaðir, þessi kafbátur ætti heimahöfn í Reykjavík. Hann siglir í hverri viku til Akureyrar, býður þar í 2 sólarhringa og siglir tilbaka. Og á millileiðinni þá prófar hann að kafa, hann kemur á landi og það er jafnvel sko kannski út af Horni eða út af Ísafjarðardjúpi, þá er kannski einn trillukall sem að fær borgað fyrir það að þegar kafbáturinn er að kafa fyrir Vestfirði, að varpa 2-3 svona gervigljúpsprengjum. Til þess að líka eftir, þú veist, hvernig tilfinning og nota sónar. Hvernig tilfinning er að fá pingið. Bælti upplifuninni. Gamall World War II kafbátur, þess að smíðaður eftir hátækni, alveg bara kúnstanarreglum og þú upplifar að kafa í heila sólarhring hérna fyrir Vestfirði og svo heyrðu pingið. Og svo heyrðu drunu og 2 gervi djúpsjóvarsprengjum, sko. Það er hægt að feika það. Já, þú getur að feika það. Þú getur bara búið til eitthvað soundsystem sem það er sko. Hlýtur að vera mögnuð uppfylling maður. Ég væri til í að borga fyrir þessa ferð. Ég væri sko til í það. Það væri alveg fullt af fólki sem væri til í að borga fullt fyrir. Þetta er geggjuð hugmynd fyrir túrisma. Og plús það að upplifunin að vera í svona lokuðu rými er, það er meira en að segja það. Fólk er svo mikið sökkarar fyrir kafbátahernaðinum. Og það er, þú veist, ég sá bara fyrir mig, þú veist, það er því dýr vika. Dýr þessi 3 dagar norður, 3 dagar heim. Já. Þú væri að selja þetta alveg á formú. Þetta myndi moka fyrir. Já, fullt af fólki sem myndi taka World War II, ubåt, pingið, kafa, fá að horfa í gegnum periskópið, fara upp í kontáir einu sinni og fara svo niður aftur og verið svo sardína í dós og með hjartað Þetta er svo uník og þetta er einn Æsland og þá er þetta að fara inn í Hvalfjörðinn, svona
þú veist, deluxe-dagur, dagur, inn já, Hvalfjörðinn, inn sko, Hvalfjörðinn. og skoða sjáðu, þarna voru breska stöðin, þarna var olíustöðin, Já. út aftur, þú veist, upplifunin er því, sko, þú færði þetta hvergi annars staðar í heiminum. Nei, það er eins og sagt með Hvalfjörðinn, besta kafbátafjörður í heimi. Ég talaði með þetta fyrir það því ég hugsa að ég fæ engan til þess að taka þátt í þessu með mér, þetta er svo geggjuð hugmynd, sko. Svo ég setti þetta bara í vídeo, kannski mun einhver heyra vídeoið og vera nógu brjálaður til að gera þetta. Hann mun ekki tapa því. Nei, það hugsa ég ekki, sko. En þessi Madsen, hann er greinilega svona ofur hugi. Hann fékk 50 manns með sér í að smíða kafbát. 3 sinnum. En af hverju eru þeir þá að koma það, af hverju þetta koma svona fram nú? Hvernig, sko, sjáðu setupið. Já. Nú kemur samsæringurinn. Hérna kemur einhver gaur og talar við einhverja heimska kellingu í Svíþjóð og segir, heyrðu, fara áttalegu, taktu viðtalið Madsen. Ég veit að þú getur selt allir svona, þetta er ekki blaðamaður hjá Guardian og New York Times, þetta er frílansblaðamaður. Já. Og frílansblaðamenn hringi ekki ritstjóran af Guardian eða ritstjóran af New York Times. Það eru einsetta skrifstofur sem ráða frílansblaðamenn. Já. Og þessir einsetta skrifstofur vinna fyrir Pentagon upp til hópa. Já. Eða einhvern tröppugangur á milli Pentagon fjarlægð, sko. Já. Hún fékk boð frá sinni einsendaskrifstofu og fara og taktu viðtalið Madsen. Hann er með mjög flott efni, fáðu að fara í kafbátinn, taktu myndir. Við birtum flotta grein, við ætlum að kaupa greinaðir þetta. Já. Hún hefur samband við gaurinn og hann sagði, flott prómóverkefni fyrir það sem ég er að gera. Og hún segir, settu mig í land á þessari eyju, það fylgir fréttinni. Hann segir, hún fór í land á þessari eyju, það sem er hótel. Já. Já. Og svo sigldi hann í burtu og svo sökk hann snögglega. Þessi bátur sekkur ekki snögglega. Það er nýbúið ofurhálan, hann er reyndur. Þú veist, hann sekkur ekki allt í einu. Nei. Og þessi strákur er svo reyndur í að sigla þessu. Já. Eitthvað kom fyrir. En fréttirnar í Mogganum segja, hann er tvísaga. Já. Ok, Já. þetta er nú hefur. Hún fer í land, tilbúin að taka myndir, búin að taka viðtal. Hún hverfur. Var þetta Kim Wall? Það er ekki víst að þetta hafi verið Kim Wall. Nei. Kannski er hún bara einhvers staðar í ferðalagi eða dauð eða eitthvað. Kannski var þetta hún. Kannski beið bara einhver frakkarklæddur maður með silencer. Já. Og sagði, heyrðu, við erum að fara í bíltúrku á mig. Við erum að fara upp í sænsku upplöndin. Já. Að skoða skógana. Vegna þess að við þurfum að eyðileggja þennan mann. Já. Þessi maður, ef hann kemur eftir ár, sem hann verður hreinsaður af þessu. Ef hann kemur og reynir að crowdsourca eftir 1 eða 2 ár, þá mun alltaf fylgja ef þetta er náunginn þar sem blaðakonan hvarf og hann var tvísaga og hann var í varðhaldi í 24 ár, hann er ónýtur. Já. Hann getur aldrei aftur crowdsourcað kafbát. Nei, en hvað var hópurinn að gera? Þetta er 50 manna hópur. Hvað var hann, hvað var hópurinn að gera? You don't want to know. You don't want to know. Og hvers er að megnur? Það er engin Íslendingur að googla þetta. Nei. 2 orð. Copenhagen Suborbital. Hefur nokkuð tímann heyrt talað um Copenhagen Suborbital í mainstream media? Nei, aldrei. Hefur nokkuð tímann heyrt talað um danska náttúruskafbátinn í Mogganum áður? Nei. Hefur Moggi nokkuð tímann birt viðtal við Ingimar Oddsson um bíldalíu? Nei. Ekki svo ég viti. Hvað er Copenhagen Suborbital að gera? Já, það er. Hvað segir Björgrið? Já. Ég komin aftur. Spennan magnast. Káta mig. Káta þar smá athygli núna. Við verðum bara að tala um þetta í næsta þætti. Næsta þætti. Já, það er. Var ég búinn að segja frá samsörnu sem ég fann í hæstaréttardóminum hans Roberts? Nei. Nei, ég ætla ekki að segja það. Ég ætla ekki að víta. Ekki beinni. Fá Moggan til þess að birta einhverja skítagreinar Guðjón. Googlið það. Já, nei. Það er að lesa þetta. Nei, það er enginn ennari. Copenhagen Suborbital er í 10 ár búinn að vera að smíða the only amateur-made space rockets í heiminum.
og að plana það á næstu 5-10 árum ná þeir að henda mannesku upp í 100 km hæð og tilbaka. Alveg rétt, ég rakst á þetta einhvern tímann í fyrra, já. Þegar þú segir þetta, já. Madsen í hitti fyrra klauf sig frá hópnum og fór að búa til sitt eigin spilfótbolta. Nú var það? Já, ok. Danir þessi litli 5 milljón manna hópur og það er fullt af herólum í Danmörku. Já. Herólar byggu tvisvar í Danmörku. Já. Þeir byggu í Danmörku í kringum svona 500-600 það byrju öld. En upprunalega þegar herólarnir fara fyrst til Póllands með austurgótum þá voru þeir búin að vera í Danmörku í svona tíma. Í kringum 0. Já, ok. Þú sér það sko, herólarnir eru komnir til Póllands í kringum 200. Já. Þeir eru komnir til Krímskaga í kringum 300-400. Þeir taka þátt í árásunum á Rómaveldi á milli 500 og 600. Þeir fara í gegnum Burgundi hér og Frankóníu næstu öld á eftir. Enda aftur heima í Danmörku. Eru flæmdir þaðan. Sem sagt, jótar flæma þá í burtu. Svo þeir fara yfir til Gauta, vina sína, sem flæma þá í burtu. Þeir fara til Kvena í Noregi og fá að vera í frændarlögum og þessum gula var. Í svolítinn tíma eru þar í 1 eða 2 aldir, þangað til Haraldur Hárfagri ákveður að fer að gera einhverja hluti sem þeir vilja mislíka og þeir finna Ísland og fara þangað og halda svo áfram til ábrotur. En það sem ég verið að grúski, hvað voru herúlarnir að gera á Jótlandi og Fjóni og hvað heitir það sem kaupmannarnir er? Hvað voru þeir að gera áður en þeir fóru austur? Hvaða hugsanir, sko allstaðar sem þeir komu, þar sem þeir fóru alltaf í heila öld eftir þeir fóru þá var hugmyndaflugið alveg í botni. Frankónía, Karl Frankakongur, meira eða minna varð inspireraður af þessum gaurum sem hafa komið hann í gegn. Þetta er bara dokumentið, þetta er bara mælanleg staðreynd. En hvað bjó til þessa hugsun á Jótlandi árið 0? 2 aldir áður verið að stað. Og mín niðurstaða mín þeóría, ég hugsaði býttu hvað var í gangi hérna sem ég get fundið. Og þegar ég fór að gramsa, þá kemur í ljós að fönikíumenn voru með aðstöðu. Það? Já, ok. Og þá fór ég að skoða fönikíumenn og ég er búinn að fjalla með í ensku vídeóum. Og ég er ennþá að vinna með þetta, ég er ekki komin með neitt konkrét og maður er svo mikið að þreifa í myrkrinu þarna. En ég er búinn að finna fullt af ótrúlegustu hlutum varðandi fönikíumenn sem er í langt mál að fara út í núna, sko. Við talaðum við þetta seinna. En mig grunar að það sé tengsl á milli fönikíumanna og herúla. Herúlarnir og fönikíumenn tengist það upp. Ég get þeórísa hellingum það en ég vil ekki fara og djúpt í það. Ég held að það sé alveg rétt á það, sko. En fönikíumenn fann ég út. Þeir fara frá Líbanon. Þeir setja upp þessa frábæra aðstöðu sína í Karþagó. En ef þú skoðar, þú sér til dæmis að þú sér eitt. Akkur eru vandaljur langbarðar að æða til Karþagó í gegnum Spán. Akkur voru þeir að fara allar þessa rosalega löngu leið, þangað. Það var ekki eftir einn að sækjast þarna. Fjársögurnar voru í Róm. Svo ég fór að skoða, fönikíumenn voru vissulega í Karþagó. En alveg vestur til Marokkó. Í Marokkó voru hallir. Þarna voru verslunarmarkaðir, þarna voru kornforðabúr og það voru geggjaðar rómverskar rústir hana. Marokkósk menning er alveg sér og partið og berð hana saman við múslimaheiminn. Hún er alveg sér, sko. Já, hún er mjög spes og hún er svona, bara spes. Og það er líka landið hefur yfir sér, Atlasfjöllin. Já, allt annað yfirbræð og allt annað heldur en það sem er í kringum. Ég sjáðu til dæmis að þeir tengjast Timbuktu. Timbuktu er bara eina suðurlína þarna frá Marokkó, bara suðaustur. Það eru verslunarleið þar á milli í gegnum eyðimörkina.
Og í Timbuktu er eitt af öflugustu bókasöfnum í heimi sem aldrei talað en það önnur borg í Austur-Marokkó sem jafn fræg, ég gleym alltaf nafninu á henni, en þar alveg geggjað handritasafn eða var. Borgin rústir í dag, sko. Já. Og ég á eftir að finna meira þetta. Ég fann þessar 2 borgir bara þessi 2 bókasöfn að tilvíðan. Já, ok. En þegar þú ferð ofan, sko það búið að hreinsa svo mikið út þeir voru, Holocaust deniers, climate change, flat earthers. Ég fór að skoða, ég meina, nútíma letur og nútíma talnakerfi miklu, ekkert minna frá þeim heldur Aröbum og ok. En byrjum að haugur. Aðal fókusin á Fönikíumunum voru súlur Herkulesar. Já. Gíbraltarsundið. Gíbraltarsundið, já. Þar var prisma þeirra. Og þegar þú skoðar nánar ofan í það litla sem menn vita, þá voru þessi gaurar að sigla út um Gíbraltarsundið, og það voru sko einhverja mestu trúar hátíðir Fönikíumanna voru í einhverjum hellum þarna við Gíbraltarsundið. Þar voru alveg geggjaðir sko helgisíðir og eitthvað rosalega dýrmætt við þetta. Ef þú ferð þarna út, ef þú horfir bara út hérna, þetta heimsveldi, siglinga heimsveldi í 1500 ár. Í Egyptar töluðu The Sea People. Og ef þú horfir, manstu dokumentari þarna daginn, þarna sem var að tala píramítana. Þar, í fyrri part þessa dokumentarís, þar var farið hon í egypskar mýtur sem töluðu nei, sorry, það var ekki því dokumentari. Það var dokumentari 1140 BC eða 1122 BC. Það annað, þú veist, það hlutur sem við höfum ekki talað Það er sagnfræðingur sem búinn að tala það að 1140 BC á 12. öldinni fyrir Krist. Þá var Egypska heimsveldið og það voru alltaf 10 önnur stór öflug ríki í kring. Til dæmis rafverslun frá Eystrasaltinu og síðan sink frá Norður-Persíu til þess að vinna með kopar meðal annars. Þú veist, koparöldin eða bronsöldin, þú þurftir að fá vörur mörg 100 kílómetra burtu til þess að geta unnið með brons. Nei. Það látið liggja eins og þetta hafi bara verið við hliðina á. Það nefnilega, og sagan sko... Sérfræðingurinn sagði það. Sérfræðingurinn sagði það, já. En það svo víða sem þetta látið liggja að þessu, það er ekki sagt við. Það bara að því að þetta hafi bara verið við hliðina á þeim. Þeir hefði bara þurft að fara út og ná í bronsið, Já, maður þykir að hugsa þetta meira. Það kemur próf á föstudaginn, þá ertu að vera búinn að lesa bókina. En ef þú skoðar þetta, 12. öldin fyrir Krist, þetta á svipuðum tíma sko, eins og Móse og Exodusi og það. Hann benti á, hann sagði, það er svolítið skrítið, öll þessi ríki í kringum Egypt, bara eins og kransi kringum Egyptaland. Það var allt þjóðríki sem þrifust út af verslun með Egyptaland. Egypska heimsveldi. 5000 ára gamalt heimsveldi. Og hann sagði það allt í einu hrynjaði og ný koma í staðinn, bara á einni öld. Og á sama tíma eru mikil umbrot í Egyptalandi og það verður miklu trúarlega rústur og þessi Akhenaton kemur fram sem reyndi að koma á eingyðistrú. Og alls konar svona stælar og egypska heimsveldi svona aðeins breytist sjónarfærið eftir það. Og hann sagði sko það svo hafa orðið svona mikil tímamót, þarna einn öld. En í mýtunum frá þessum tíma, þá voru í öllum þessu ríkjum reynda, sko þá fundu ykkur í svona fræðingar að það voru mikið af fólki sem óttaðist sjávarfólkið, the sea people. Og þá fattaði Fönikíumenn sem að voru í rauninni verslunin á hafinu, að mönnum stóð stuggur af Fönikíumönnum. Þeir bjuggu líka langt í burtu. Þeir fara frá Líbanon, fara til Karþagó og þeir eru langt í burtu. En þeir eru með geggjaða verslun. Og þeir eru allir rauðfærir. Rosalega mikið af þeir rauðfærir. Þeir eru frekar ljósir með. En ef þú ferð og staðsetur þig, sorry, ég ætlaði ekki að fara út í þessu langloku, en þetta er svolítið áhugavert, ef þú skoðar, ferð á bólakáin í mýturnar þá kemur í ljós að þeir sigla út Herkulesar hliðið, súlur Herkulesar,
þeir sigla suður til Nígeríu. Manstu þegar ég var að segja að ég hefði fundið herúlskar mýtur í Nígeríu fyrra? Já. Þeir sigla beint yfirtal til Asóreyjanna og þá eru þeir hálnaðir yfir til Karabíska hafsins. Já. Þeir sigla beint í hánorður til Englands og Danmerkur. Já. Og það er nú ekki langt að fara þaðan til Færeyja eða Thule. Nei. Ísland hér Thule í öllum mýtum við Miðjarðarhafið á þessum tíma. Já. Og Thule er talað sem þuðlæja, svo eyja sólarinnar. Og það, þú veist, þetta er ekki rocket science. Nei. En síðan kemur hérna rómverska heimsveldið og hreinsar út allt documentation. Allt saman, já. Og föníska heimsveldið, sem kann siglingafræði, er að stunda verslu og viðskipt út allt, er með trúarlegar mýtur, fullt af sagnfræði, talnakerfi, byrðastjórnun, skuldaklata, þetta er allt hreinsað. Þetta er allt hreinsað út. Það var líka spurningi, hvað er Otto að gera þetta? Þú getur eitt ímyndaðir hvað maður var æstur að... Sko, ég er nú, þú veist, eins og með söguna. Maður stór efast það sem hefur verið að segja okkur. Einu sinni trúði ég. Já, einu sinni trúði ég. Já, sko, ef við tökum sér dæmi bara. Það var verið að tala það daginn að með frumannina kemi frá Evrópu, ekki Afríku. Jú. Býtu, það ruglar allir sakfræðir þess ekki. Ef það er búið að ruggla sagnfræðinni þetta oft, og tökum nú bara sér dæmi, á þess að ég sé að leggja eitt eða neitt mat á það, en segjum segjum sem svo, að jörðin væri flöt. Veitu, hvar stendur all sagnfræðin? Hvar stendur all námið? Hvar stendur all þeóría alheiminn? Já, hvað er Copenhagen suborbitals er einmitt við það að sanna það að NASA getur ekki, hvað er þeir eru, þú veist, ég fyrirgefði, ég fyrir þarna einu annan, en sko hugmyndin þegar ég las þessar fréttir í morgun, hvernig eru matreitar? Milljónir manna degi í Evrópu af hitabylgju, 5 manns dói út af hitabylgju. Það er greinilega verið að selja mér hérna hvaða skoðun þú átt að hafa á þessum skuggalega manni sem er uník í öllum heiminum. Og ég skoða viðtölin með hann. Og ef þú horfir á viðtölin, nei, þessi gaur er ekki morðingi. Nei, ekki fyrir 5 öðra. Það er verið að eyðileggja hann og Copenhagen suborbitals af einhverju ástæðu. Þú veist, bara einföld samsælskenning. Þú vilt ekki að fólk fái þá flugu í hausinn að 50 manna áhugamannahópur geti smíðað kafbáta. Nei. Eða eldflaugar. Eldflaugar til dæmis, já. Þú vilt það ekki. Fyrir utan, og þú vilt ekki að fólk með kafbáta með öflugum kýraugum fari til dæmis á slóðirnar sem Seabed Constructor var á í vor og gákvæðir hann niðri. Nei. Þú vilt það ekki. Vegna þess að sko Þýska ríkið á farminn, annarkvort Þýska ríkið eða Lloyds tryggingafélag. Því að ef þetta er skipið Minden sem þeir eru að sækja, Lloyds tryggði farminn. Hvernig er það? Borgar Lloyds hann þá ef það eru stríðstíma? Það er ekkert vissum. Ég man það ekki. Hann flettir svo upp að illa í NATO-histórian. Hann var eitthvað að fara um þetta. Hann fann eitthvað varandi að Lloyds var ekki til að borga hvað sem var eða eitthvað. Nei, það ekki. Það voru einhverja deilur. Já. En það var eins og þau voru að gera, og talað að þeir hafi verið að færa gullið, senda það í smá slöttum yfir hafið, sko. Já, hvaða gull? Já, það er svarta spurningin. Það er svarta spurningin. Það er svo margar hólur hana. Já, það er fullt af hólum hana. Og það er talað það líka eins og með að þeir hafi fluttað yfir til Kanada, þeir hafi fluttað yfir til Bandaríkjanna og verið að deila þess á milli. Við vitum ekkert það. Ég kaupi það ekki. Ég er alveg handviss það allt gullið sem okkur er sagt að hafa, okkur er sögð í svo fallegum orðum að allt franska gullið og belgíska gullið var bara fluttið til London og svo til Kanada og hvar er þægilegasti felustafur fyrir gull í Evrópu? Vistu hvað sá staður er? Ég veit hvað ég myndi fyrir það.
Veistu hvað er viðurkennt í dag Nei. að stærsti félagsstöðvar gulls er? Nei. Skarðgripum. Já, það er mjög, en það er náttúrulega mikil vinna út með heilt tonn af gulli að... Já, en sko, eins og eitt sem ég var að hlusta á sem var að tala um þetta með gulli til dæmis og hann kom einmitt inn á þetta, stærsti félagsstöðvar fyrir gull í Evrópu er Skarðgripir. Ég er með annan félagstaf, þá með þess að gera bíómyndunar sem heitir The Heist. Ok. Með honum það var svartur leikari og hann ég man ekki hvað hann heitir, það skiptir ekki öllu máli, það er bíómynd sem heitir The Heist. Þeir ná að ræna gullfarmi. Og gaurinn, þeir smíða bát, skútu. Og það allar pípulagnir, alls þar sem að járn í skútunni, setja gull. Já. Og mála það svo þannig að lítur út eins og blý. Já. Þú getur gert alls konar svona hluti. Já. Þú getur gert það, sko. Ég myndi fela það í Ölpunum, sko. Ég persónlega, sko. Ég myndi fela það í einhverju svissneskum hellum. En akkur að fara endilega að fela það, akkur bara hefur það ekki opinn. Alveg eins og hann sagði, og hann rökstuddi þetta, svo kemur að þeim tímapunkti að eins og þið gerði í Bandaríkjunum þegar þeir innkölluðu allt gull. Já. Þú máttir gefa gull. Og ekki silfur heldur. Nei. 10 ára fangelsi. Já. Það var það fangelsi eða sektum. Veitu, hvað gerirðu ef að Evrópusambandið innkallar allt gullið? Þú mátti gefa hennar skarðgripi. Það er þú búin að ná því öllu. Úr felum. En þetta er bara svona skemmtileg pæling, sko. En hugsun aftur, það sem ég fór að hugsa í morgun, ég sagði, hvað, sko, þú vilt ekki sem það fólk, ég meina, sjá eins og ég talaði um Seabed Constructor, engin Íslendingur mann eftir því í dag. En ég veit að þú fylgdist með þessu fréttum. Af hverju kemur svo allt í einu NATO, sko, flotaæfingar á þessu svæði í sumar? Höss. Og svipað leyti kemur Seabed Constructor aftur á svæðinu. Aftur rekinn á svæðinu og svo segir hérna bjúrókratið, já þeir þurfa að sækja leyfi og almenningur má tjá sig þetta leyfi. Við hefum ekki tjá okkur eitthvað fleira hjá okkur. Bara rögglir. Veitu, hver er búinn að tjá sig? Það er nokkuð búinn að tjá sig það. Veitu, fólk veit ekki þetta til, fólk getur öllu saman þetta, fólk nei, Róbert, hver veitir Róbert uppreist næru? Vont, ég er með tilfinningar. Þetta er bara árás mitt enga líf, þú veist, eða eitthvað. Nei, þetta er... Farðu úr bensíndælunni! Já. Eins og þetta, sko, að það var engin umfjöllun með þetta seinnaskipti sem það voru hérna. Þeir voru skítrættir við að ég myndi fara hún í þetta. Létt spöð. En byrjuðu, Seabed, Copenhagen Orbital. Þeir voru að senda alveg geggjaður flaugar núna 2017, sko. Og þeir dokumenta allt. Þeir eru með vídeóvöllu, þeir eru með vídeó af hvernig þeir smíða þetta, hvernig þeir konstrukta þetta, allt saman. Þetta er allt upp á borðum hérna. Þessi mat sem er náttúrulega eins og með alla hugvitsamlega menn, örugglega mjög erfiður í samskiptum. Já. Ég meina, þú veist, það er bara með svona gaura eins og okkur, sem fáum hugmyndir og erum sér á parti, við erum erfiðir. En við meinum það alltaf ást. Og það er bara svona misskilin ást. En það sem ég hugsa, veitu, á hverju þurfti að taka annan umferð? Á hverju klauf hann sig frá hinum vinum sínum? Hvað, þú veist, það er svo augljóst að, þú veist, þetta tvennt, smíða kafbáta og smíða eldflaugar, NASA er ekki hrifið af því, sko. Þú veist, auðvitað þarf að eyðileggja þetta. Það er alveg kláru. Og þó það segja sér svo að, ok, þú færði að vera í friði með kafbátinn, en svo fyrir hann að gera fyrir eldflaugarnar, gera eitthvað annað þar. Nei, nú ertu gengin úr það. Það kemur auga leið að hann ætlaði að smíða 4. kafbátinn og stærri. Já. Fyrsti kafbáturinn hans var bara einsmanns kafbátur. Já. En þessi kafbátur nautilust gat tekið 4 til 8 í áhöfn. Eftir atvikum, hvað eru voru gert. Ef hann ætlaði að vera mikið út á sjó og kafa mikið, þá gat hann bara verið með 4. Já. En ef hann var að sigla mikið á yfirborðinu, þá voru með 8. En bitur á hefur. Þeir skjóta eldflaugunum sínum austur af Bornholm, þannig að beint suður af Skáni. Já. Þeir skjóta eldflaugunum sínum út á sjó
og þeir eru með svona flatbitnu sem er með tveimur skrokkum. Já, já. Þeir eru með og allur búnaðurinn þeirra er heimasmíðaður, allur. Þú veist, bátarnir þeirra, skipin, pollarnir, allt rastlið er heimasmíðaður og í viðtali við Madsen og kemur fram og sagði við skjótum út á hafi vegna þess að lög og reglugerður og bjúrókrat ger okkur nánast ókleift að skjóta af landi. Já. Sem ég hugsa, býttu, hvaða reglur það að ég megi ekki skjóta eldflaug upp á, ef ég fer upp á Kaldadal til dæmis? Þú mátt það ekki. Akkur ekki? Ég man ekki nákvæmlega hvernig þetta var. Þú mátt heldur ekki fara á jeppanum þínum upp á Esju. Nei. Nema að sé vegagerðin hafi lagt veg. Sko, ég las þetta einhvern tíma, bara man þetta ekki nógu vel, en þú mátt ekki, þetta er til yfir þetta, og þú mátt ekki skjóta hérna hverju sem sko. Já, ég meina, ok. Og þeir gerðu þetta. Það var tilraun hér fyrir 10 ára, að skjóta lítill eldflaug. Já, þetta er svakalega leyfi fyrir þessu maður. Já. Já, ég held að leyfisveitingin. Ég heldur að það var skotið í Krýsuvík. Já, ég man ekki hvað það var, það var bara leyfisveitingin ein og sér, það var álíka á að smíða græjuna, sko. Og hérna, þeir eru að tryggja hvað við kemur nýju. Var byggingafulltrúi með? Það hafi ekki verið einhver skipulagsfylg, nei, ég veit það ekki. En það var hellingsmál hjá þeim að sækja leyfi fyrir þessu. Og hérna, ég skoðaði þetta einmitt í þegar þeir voru að, þá kom þetta mér óvart, þeir þyrftu svona mikið að leyfi fyrir þessu. Ég held að Landhelgisgæslan hafi komið að því líka með umsögn og það var Þetta er plaski. Já. Ég held að þetta sé þess vegna sem þeir held ekkert áfram með þetta, sko. Það var alveg hrikalegt bjúrókrat sem það þurfti að bara En þú sér að Madsen er langt á undan, hann bara, já, ok, ég smíða bara pall og fer út úr landhelginni. Já, þeir gerðu þetta, ég man ekki hvað skipið hitt, það er í einkaeigu og þeir hættu mikið til að skjóta germanhöttum af landi, þeir skjótaði frá skipinu. Hverjir? Þetta sé Bandaríkjamenn. Nú, það? Já, það er út af einmitt öllu þessu, þeir eru ekki háðir sömu reglum. Já. Og þeir fara bara út fyrir landhelginu og það er bara að gerfi netti. Ef þú ert komin út úr landhelginu þá er engin lög þeir nema alþjóðalög. Já, það er bara alþjóðalög sem gilda. Það er þá gilda bara fyrir eða sem skipið. Já. Þau gilda ekki fyrir hvað þú átt að gera. Þú sér með þessa endurnótanlegu eldflög sem þeir eru að gera í Bandaríkjunum, sko, og búin að vera að gera tilraunir með. Já. Að það tengist allt að fljúga yfir hafi og lenda á hafi og allt það, sko. Þá þurfa þeir ekkert að En sjáðu bara, það er bjúrókrati farið að vinna fram hjá bjúrókratinu. Já. Og það er eins og til dæmis með þetta Copenhagen Suborbital, sko, þeir eru að fara upp í 100 km, því að þar byrjar geimurinn, sko. Já. Og það er eitthvað líka, tengist þessu hérna í escape velocity, sem er eitthvað pæling sem Newton reikna át, sko. Það sem Newton var nefnilega að pæla í var ekki að sanna hvort gravity væri til. Nei. Hann var að reyna að finna út, hérna ertu með epli og það dettur niður, það er ákveðin þyngd, ákveðin hraði og þú veist og það er til að tala að þrýstikrafturinn er mældur í newtons. Já. Þannig að það er einhver kraftur eða eitthvað sem er mælanlegt í þessu ferli. Já. Og sömulegis með til dæmis að þegar þyngdin dettur niður, þú veist að epli geta dottið niður án þess að kremjast. Án þess að eyðileggjast. Já. Sum epli, með misjafnt, það fer eftir hvað þau eru hátt og hvernig þau eru smíðuð. Það er eitthvað í eplum sem veldur því að epli ákveðinni hæð sem dettur niður, þú getur étið það. Og þarna kemur mjög skemmtileg pæling eins og það er talað sko að hlutur sem er á ferð, sem er kannski 10 grömm og hann er á ferðinni 1 metr á sekúndu og þá er reikniformúla sem segir hérna þessi 10 grömm sem er á þessum hraða, þegar þau lenda á fyrirstöðu, þá verður þessi 10 grömm orðin 6-föld miðað við hraðan. Já. Ég kann ekki þessa formúlu, ég hef aldrei skilið hana, en Newton var að reikna svona hluti. Já. Og það sem hann var að reyna að finna út, það sem er, sko,
þó ég tala oft illa newtonskan alheiminn, Já. þá ég ekki til að tala illa Newton sjálfan. Nei. Newton var að finna út, ef ég alltaf að senda eplið í öfugátt, það var pælingin í honum. Já. Hann var pælingin, hvaða kraft þarf ég og hvernig vinn ég það til þess að fá eplið til að fara á sama hraða aftur tilbaka. Já. Og þegar eplið kannski komið, ef það ekkert sem stoppar eplið og það fyrir fram hjá greininni, hvað heldur að það langt áfram? Já. Og ef það eitthvað kraftur sem að toga þið niður, þá krafturinn líka mótstaða. Og það þýðir að ef ég með eplið, þannig ég ná að skjóta því upp á kannski 10-földum hraða, hvað nærði það að fara langt? Og ef það eitthvað kraftur sem veldur hröðun niður, ef það meira, þarna kemur þessi geggjaða hugmynd, það sé eitthvað sem fær okkur hérna Já. Þetta engin smá kraftur. Nei. Þetta bara, þú þekkir það þegar þú kemur segul upp á segul og sleppur öðrum, hann smellur svona saman. Já. Ef ég lyfti þessu, þetta fer á rosalegum hraða. Já. Bara, þetta svakalega hraði. Já. Og býtu, hvað veldur þessu að það getur ekki svifið upp? Þannig að það koma náttúrulega geggjaðar pælingar á formúlur. Já. Og ég veit alveg að það eitthvað þarna í gangi. Já. Ég bara ekkert viss að massi útskýrir. Það er massin sem ég kaupi. Já, nei. Þeir gerðu tilraun með þetta í vakúmklefa. Okay. Þá voru þeir með 4 annars vegar og ég man ekki hvað hluturinn var, sem var þyngri. Vakúmtændu. Það var gert úti, ég held að NASA í þennan klefa. Það féll með sama hraða. Það var óháð þyngdinni. Já. Þannig að það fullt af spurningum hérna. Já, alveg hellingur. En Newton endar semst á því að segja, eftir því sem þú fer lengra frá jörðinni, þá minnkar þessi kraftur, segir hann sko. Já. Ég veit ekki hvort það hefur verið sannað, mælanlega. Það hefur ekki verið sannað. En hann dettur inn á pælinguna escape velocity. Hvaða velocity, eða hvaða hröðun þarftu, eða ferðakraft, ég held að velocity þýðir, ég veit ekki hvað það á íslensku, hvort það ekki hröðun. Nei. En þetta velocity notaði einmitt fyrir hlut sem á ferð, sem hefla. Já. En hann talar þú veist, hvar þarf það að vera komin hátt, og á hvernig hraða þarf það að vera, og á hvernig stefnu þarf það að vera, til að losna frá því að detta niður. Já. Og það talað held ég 100 km. Þess vegna þeir að reyna að fara upp í 100 km. Þar byrjar the space. Þar endar the escape velocity, sko. Já. Hvort sem þú ert með flata jörðu eða kúlu. Já, það skiptir ekki máli, sko. En sko, ef það rétt, sem eins og Axel hefur gaman á að tala það engin geimur þarna, það ekki tungl þarna, þetta allt lygi, NASA lygi og allt, og þú veist. Já. Hvað ef það alveg rétt? Að þegar þú ert komin í 100 km hraða, það sé eitthvað annað sem tekur við og það sé ekki það sem okkur sagt. Þessir gaurar eru við það að finna það út. Já, þeir eru komin á nálægt í að finna það út og þá náttúrulega, það sem ég var að benda á, þá riðlast náttúrulega öll heimsmyndin. Það riðlast allt saman, sagnfræði, allt, heila klappið. Ég meina, öll eðlisfræði, hún út gluggann. Já. Það fer allt út gluggann og auðvitað vilja menn ekkert fara að riðla því öllu saman svona á einu bretti. Þá betur að senda eina blaðakonu og láta hana hverfa. Sko. Já, ég meina, þú veist, hvað ætlar að gera? Ef allt fólk á jörðinni fattar það... Ég hef ekki búin að gera þessu, ég er löngu komin með svörum þessu. Já, ef þú ert komin með hérna 7 milljarða sem allt í... þetta hlýgi? Býtu hvað þá? Já. Þú ert komin inn á sama system og allt rafmagn fer út. Það bara einn sannleikur í mínu lífi. Ég er alveg sáttur í þann sannleika. Já. Guð er algóður, alltaf, sérstaklega þegar þú skilur það ekki. Punktur. Ég þarf ekki betri útskýring á hlutunum. En það gaman hins vegar að velta hlutin fyrir sig. Já. Svona þú ferð út í... og við segjum þegar maður var krakki, sko, lá eitthvað staðar út í snjónum, horfði upp í himinn og hvað þetta fyrir utan og hvað, þú veist, allar þessar milljón spurningar. Býtu, hvað ef þetta ekki svona, hvað ef þetta einstaklega? Þú veist,
Hvað heldur að margir krakkar hafa ekki pælt í þessu? Það lýsa með vasaljós og þetta endurspeglarnir. Það var mikið viðundir fyrir á 5 ára. Lýsa á vegginn. Já. Lýsa á vegginn. Pabbi, af hverju kemur ekki ljós í burtu? Já. Af því hann er svo langt í burtu. Hvað áttu við? Æi, hérna þarf að koma matur. Hvað réttir? Já. Spurningin hvort það sé... Þú færði að vita þetta í skólanum, spurði kennarinn þinn. Eins og hjá Kleppurunum þegar það er alltaf að strjúka. Þegar annar þeirra segir, heyrðu, þú ég skal halda vasaljósinu, þú ferði upp eftir geislanum. Treystir ekki, þú getur slögt ef ég var meðri leik. Hvað ef? Í skeip við losið í skeip við losið að sleppa. Að sleppa, já. Úff. Já, það er skúf. Og ef 7 milljarðar manns fengi að vita að þetta er bara allt tóm lygi. Ég var að reyna með ógeðslega fyndin á Facebook í sumar og fór stundum að klára suma ef ég var að gera status-update og hugsaði þetta hlýtur að slá í gegn að enda statusin eða kommentin á úk. Úk. Ok. Og fannst engum fyndin en mér. En þetta var í svona lukkulangabókum, þá kom Indjáni. Já, ég hef talað úk. Alveg rétt. Ég hef talað úk. Mér fannst þetta svo ógeðslega fyndið. Ég var bara einn. Já, þegar þú segir það sko, þá er lukkulangi. Það er pælt í þessum bókmenn. Hvað er mikið spunnið í margt af þessu, sem barnabók. Og hvað oft þeir leyfa sér að fara út fyrir þetta venjulega svið. Hraðar eða skjóta en skuggi. Já. Þú ert bara ljós. Já. Nei, við erum vatn, 65% vatn. Ég lek ekki. Nei, það er nú einmitt það sem að mér finnst svo skemmtilegt er veröldin kúla eða flöt? Ég er til í að trúa mig sé kúla, sko. Hvað var hann ríkól? Ég pæla því líka, ég pæla oft í því. Ég stoppaði út á Hæðarbrún dag í vor. Já. Og var að horfa, það er á Hæðarbrún, eins og ég horfi oft. Það er alveg eins og að horfa ofan í skafl, þegar þú horfir út á hafið. Ef þú ert að ákvörðum svona útsýnispunktum. Já. Og það kemur eitthvað að segja, það er bara vegna svo tátt uppi út að horfa niður á skjóin, en það er stundum eins og þessi kúft og svo hverfur það út í einhvern buska og það er eins og að sé einhver sjónkverfing. Og þegar ég er að horfa á eins og hann er svona vinsæll í Ameríku, heitir Rob Skiba, gauður sem er búinn að vera, hann stal hugmyndin okkar að setja upp veðurbelg. Já. Og hann fékk þessa brilljant hugmynd að kaupa sér veðurloftbelg og þeir springa í ákveðinni hæð. Já. Og það er bara útbúnaður að þegar hann springur og byrjar að hrynja þá opnast fallhlíf. Já. Og þeir eru að setja þetta upp með 2 eða 3 webprómyndavélum sem er líka með GPS. Já. Við erum búin að smíða box með þessu til þess að taka mynd af sjónaröndinni meðan þeir eru á flugi. Já. Og þetta er svolítið flott hjá þeim. Og þeir eru margir saman, amatörar, í sjálfboðavinnu, að gera þetta. Og þetta er flott gert hjá þeim og flott vídeo og mjög spennandi, sko. Mjög spennandi pæling. Já. Og þessi Rob Skiba, hann heldur mikið af fyrirlestrum, hann hefur gert mikið af vídeóm þar sem hann er að fara í gegnum flatjarðarpælinguna frá mörgum sjónarhólum, sko. Já. Já, mjög áhugavert. En það var var ekki eitt. Það sem þeir hafa skotið eldflauginni lengst upp. Ég sá það eitthvað staðar. Og þá Já, sem Axel var að tala um. kom, sem sagt, þá stoppaði hann að skýra. Og skýring, mér fannst, sko, óháð því, en mér fannst skýringarna sem komu fram. Ég, sko, þá voru menn með þá þeóríu, sko, að það væri mótor og þegar hann stoppaði þá kæmi smellur en býtu í eldflaug þá ert ekki með mótor. Nei, þetta er glæting. Já,
Bara meiri hraða. Og þú ert með sko þotu eldsneyti sem bara bruni og þá ertu ekki með neitt mótor eða rótor eða neitt í því. En það komu alveg ótrúlegustu skýringar á þessu. Ég sá þetta vídeó. Mér persónulega fannst vídeó, sko, það voru margir að segja, sko, að ég man Axel bendi mér á þetta djópkvæðan upp svona. Svo ég fór og skoðaði og ég segi, já, ég sé marga verið að nota öskra hérna til hægri og vinstri, en þetta er proof að það er hvelfing. Ég segi, nei, mér finnst þetta áhugavert, þetta fer í kladdan. Mér finnst sko, það er rosalega, það eru mörg þúsund flugmenn sem að fljúga á hverjum degi út allan heim. Og það segir mér enginn á svona stór hópur ef það sé augljós lygi, ef þú siglir beint vestur, þá allt yfir kemur úr austri. Það hlýtur að vera eitthvað ef þú mennir að fljúga í 30.000 feta hæð, sem er hvað 10 kilometrar. Það er svolítið hátt. Þú hlýtur að sjá svolítið vel yfir. Og ef þú ert að fljúga sko kannski heilan sólarhringinn í kringum hnöttin og menn eru í orrustuflugvélum og farþegaflugvélum og alls konar og menn eru í loftbelgjum og gera alls konar hluti. Það hlýtur að vera, það þarf meira en 5 manns. Þú veist, það hlýtur allavega einhver hópur af þessu fólki að koma fram og segja þetta er ekki það sem við höldum að þessi. En það er nánast enginn á, þú veist, ég veit að það er til mikið af heilalausum fávitum sem að konforma með öllu og foreldrar að segja neitt. En það eru svo mikið af mönnum sem fá eftirlaun og hafa engu að tapa við að segja eitthvað. Við erum með 20.000 af flugtímum og hafa kannski tekið myndir og veist, það væri meira gögnum í marginal hvað er. Veist. Sko þegar ég var á landhelgisgæslunni þá var ég að læra af stýrimanninu. Ég hef rosalega gaman að sem hásett upp í brú. Hásett er alltaf á vakt upp í brú. Heitir að vera útkikki. Og maður var heilu klukkutímana upp í brú og útkikki. Og ég hafði ógeðslega gaman að því með þeim stýrimönnum sem leyfðu það. Að fara bak við þar sem þeir voru hangandi við siglingakortum allan daginn. Þeir voru að lesa mælitækjum. Einn þeirra hafði mjög gaman að þessu. Hann hafði gaman að útskýra fyrir manni hvað þetta var. Og það var einn til þessi stýrimaður sem hann var bara alla vaktina að útskýra fyrir mér drift í siglingu. Hann sagði, sjáðu, hérna á kortunum það sem ég plottaði. Ég plottaði hérna morguninn þegar ég kom á vaktina að því við erum á siglingu hérna frá, við vorum norður á Melrakkasléttu og erum á leiðinni að dóla okkur í vesturátt. Hann sagði, ég er búinn að plotta hérna leiðina, hérna sé ég hvað hafstraumarnir eru, hérna sé ég vindana, ég veit ferðin okkar, en ég veit líka driftina sem kemur. Og þegar ég er að kalla í því öðru hvoru og biðja þig að lesa á kompásinn og lesa á hnútamælinn, þá plotta ég það inn á kortið og fylgist með driftinni. Þú var alltaf að taka driftina einn, sko, alveg samkort átt í siglaði í fluginu. Og maður sá eins og það var einn stýrimaður sem hafði mjög gaman að því. Það var svona standur í brúnni og ofan á því var hérna gammalstað svona sexkantadæmi. Nei, það var svona það var svona kíkir með alls konar svona einhverjum dóti inni sem sagði þér að þú kíktir svona og þarna og férstu svona mælingar á ýmsu. Og það var nasistamerki af því. Þetta var gömlu þýsku skipi. Og varðskipið var náttúrulega smíðað í Danmörku, sko. Það var varðskipið Týr. En hann kom einu sinni með gammaldags sexkant. Ég sagði, nei, sexkant. Við varum sér í bíó. Og hann sagði, já, þetta er alltaf til. Maður gæti þurft að nota þetta. Og hann æfiði sig í þessu, ég sá hann kannski tvisvar á 3-4 mánuðum taka þetta fram og æfa sig að lesa úr þessu. Þannig að sko, það er svo mikil fræði siglingu sem er byggð á kúlupælingunni að kúlupælingin sko þeoretist samkvæmt formúlunum sko öfugt við Newton sko Newtons pælingarnar fyrir escape velocity virka. Formúlurnar virka. Það eina sem að virkar ekki er massaþjóðan. Hún virkar ekki. Hún meikar ekki sens. En sko formúlurnar eru bara að lýsa hegðun. Alveg eins og formúlurnar í siglingafræðinni, hvernig þú siglir í kringum nött. Formúlurnar lýsa hnetti. Og ef þú reynir að sigla umhverfis hnöttin eftir þessu formúlum, þá kemstu frá A til Z. Svo formúlurnar ganga upp. Ég hef ekki séð hvort formúlurnar ganga upp miðað við Flateyri.
Ég hef ekki séð neitt projection. Það sem fékk mig til að hugsa í þessu, það ekki sjónaröndin eða neitt svona. Já, því hún getur verið í ljósum. Já. Hún getur verið sjónblerki. Hún getur verið það, en það sem fékk mig til að hugsa og pæla, það járnbrautarlestirnar. Ok. Eins og einn sagði, hann reiknaði það út með það hallan, sem sagt kúluhallan, að þá drífur járnbrautarlestin ekki þennan hallan. Hún getur ekki klifið hallan. Og þá alveg sama hvort þú ert að fara, sem sagt horizon eða vertikalt. Þú ert alltaf með ákveðin halla. Þú ert að meina hún kemist til þess ekki upp brekkuna? Nei, hún kemst ekki upp brekkuna. Hún fer bara að renna á teinum? Já. Og þegar hún til þess með kólafarm og... Já. Og þegar að lest að fara upp, lest ræður ekki við nema ákveðin halla. Ákveðin tókraft? Já. Og það sem þeir gera, til dæmis þegar lest að vinna sig á stað, þá eru þau með sand, sem þeir dæla fyrir, sem sagt framan hjólinn, til þess að ná gripinu. Og þegar hún komin á stað, þá vinnur hún smám saman áfram hraðan. Eins ef þeir eru að fara upp halla, þá þurfa þeir að beita þessari tækni. Að setja sand fyrir framan til að ná, og þetta bara stálsandur, til að ná gripinu. Og hann sagði það, og það fékk mig til að fara að hugsa, að lestin myndi aldrei ráða við að klífa upp hallan. En þá fyrir líka að hugsa, það sem kom ekki fram. Býtu, ef hún fyrir niður, þá hlýtur hún að fara á fleygiferð. Annars væri hún á bremsunni alla leiðina, það ekki? Býtu, það mikið auðveldar að útskýra það svoleiðis. Ok, fólk kaupir það ekki að lestin geti ekki drifið upp í móti, en ef hún að fara niður allan þennan halla, þá ætti að vera ískrandi bremsur alla leiðina. Þetta áhugaverður punktur. Og þetta fékk mig til þess að velta þessu fyrir mér. Bara þessi eini punktur. Ég alveg sáttur við, sko, og það þarna sem kemur inn, sko, það sem gerir það verkum að ég fer að mótmæla ákveðnum hlutum sem eru teknir yfir allan vafa. Já. Vegna þess að sko, þú veist að því nú held ég því fram að núverandi heimsmynd sem við búum í sé það sem ég kalla húmanismi. Já. Og öfugt við það eins og þegar við vorum á miðöldum eða undir kaþólsku kirkjunni til dæmis að þá vorum við í þessum kristjanisma. Eða, já. Að sko, okkur hefur verið kennt það í 11.000 klukkutíma barnaskóla að við séum rational. En kristjanistarnir hafa ekki verið rational. Og af því að við séum rational, þá fundum við út að við myndum ekki sigla fram af. Við fundum út að við getum flogið. Við fundum út að við getum að jörðin væri hnötturinn ekki flöt eins og þeir sögðu að við gætum ekki flogið. Þeir sögðu að hún væri flöt. Þeir sögðu að því við fundum út að þetta væri svona og þeir sögðu að þetta væri hinsegin, þá náttúrulega erum við með besta kerfið. Já, það Ok. Að fá þessu beta. Ok. Gott og vel. Já, sjáðu, bara Sovjet, þeir voru með vondakerfið, sjáðu, þeir hrundu líka. Ok. Býtu nú við. Hver munurinn á þessum tvennur? Þeir neituðu að skoða hvort jörðin verið hnöttur. Vegna þess að það vissi allir hún væri flöt. Þeir neituðu að skoða hvort þú gæti smíða vél til að fljúga. Þess að allir vita að það ekki hægt, enda myndu það bara enda uppi hjá englunum og það má ekki. Nei, það má ekki. Ok. Og ef að þú ert að gera eitthvað sem að minnir á djöfulinn og púka, þá áttu að fara í fangelsi og eins og Ernst Sundel sem trúir því að nasistar af ekki drepi gyðinga, hann bara rétt að setja hann í fangelsi í mörg ár. Hann var vondur maður. Hann var ekki kynþáttahatari, hann var kynþáttanýðingur. Eins og, já, svona eins og kynferðisnýðingur. Já. Dímon! Jörðin er hnöttur og við förum ekkert að gá hvort það sé öðruvísi.
Nei. Nasistar drápu gyðinga og við förum ekkert að skoða hvort að það var öðruvísi. Nei. Og ef þú tekur ekki við bólusetningum, þá ert þú dímonisti. Já. Og það má gera eitthvað við þig. Það var að gera eitthvað við því. Allir báðir þessir eru í einhverjum kreddum sem má ekki skoða. Og það segir mér að er að ræða 2 heimsmyndir. Já. 2 ideológisk trúarkerfi. Nema bara annað trúarkerfi trúir á krossfestan Jesú og hitt trúarkerfi trúir á constitution og rationality of the academics. The academic rationality. En svo þegar ég fer að rýna í rationality, jú, formúlan virkar. Og Newton sagði hún virkar af því að það einhver massi sem togar í massa. Það trúarkenning. Já. Ég sé að þetta virkar. Ég sé líka að ýmislegt sem ég get ekki útskýrt virkar. Ég hef til dæmis upplifað að vera ástfangin og finna skyndilega ákveðin sársauka inn í mér, óbúslega neikvæða tilfinningu og hugsa skyndilega konuna sem ég bjó með, lyfta símanum og hringi í hana þar sem hún var á ferðalagi og hún byrjar á að segja, ég var einmitt að vona að hún myndir hringja. Mér líður svo illa núna út af því sem var að gerast í morgun. Ég veit það að þegar þú ert ástfangin og báðir aðilarnir elska hvort annan að það myndast ósýnilegt taug sem að fysísk. Og það til margt annars svona líka. Nei, þetta bara einhver hindrun. Þetta ekki academically rational. Nei, gravity ekki til sem massakraftur. Það eitthvað annað. Það annað, já. Og meðan við viljum ekki viðurkenna það, meðan við viljum ekki ræða það, þá erum við á miðöldum. Og meðan við setjum menn eins og Elsúndel í fangelsi fyrir skoðanir sínar, þá erum við á miðöldum. Já. Hvaða vitleysa þetta í þér, Guðjón? Ertu flatjarðingur? Flatjarðingur, já, einmitt. Ertu konspirasi þeoristi? Akkurat, sjóðu, þetta nefnilega svo, minnst alltaf að stilla þessu svona upp. Ok, þú ert flatjarðingur, þá ert ekki margtækur. En það kemur þar á móti, við skulum bara taka það dæmi. Ok, flatjarðingur, það einmitt þetta með miðaldir. Hann svo fastur í því að jörðin flöt og hinn svo fastur í því að jörðin sé kúla. Að þeir tala ekki saman. Svo það, já. Og hver græðir á því? Þessi veit alltaf. Hver græðir á því að atómin á borðinu sé að rífa kjaft og rífa stengur sem hluti sem skipta engu máli? Breyta engu. Flugvélin virkar. Já, hún virkar. Og bænir virkar líka. Ég fór til læknis í lúnabólgu í sumar. Já. Fékk lúnabólgu. Og ég fann það eftir 3-4 daga í rúmina að ég þyrfti aðstöðu. Já. Hann gaf mér lyf og þau virkuðu. Já. Ég mælti það ekki hvort að ég átti ekki afrita sjálfum mér til að láta afritið bíða í 3 daga án lyfja. Já. Ég veit ekki hvort að ég þurfti lyfið. Nei, svo ferðu þá leiðin. Ef þú ferð inn í það, þá eru öll lyf bara, þau eiga að drepa þig og það verður að drepa þig með smá saman með lyfjónum. Sko, come on, þetta ekki svona einfalt. Ok, en það ekki punkturinn. Mér var sagt á svipuðum tíma, farðu og náðu blóðberg. Það læknar lúnabólgu. Já. Ég hugsaði, já, en ég er búinn að fara til læknisins. Lyfin virkuðu, það tók 3 daga. Já. En 3 dögum eftir það, þá var ég ennþá veiklaður hérna fyrir og ég var hóstandi og allir, ég fann að það var ennþá sykill í mér. Já. Svo ég fór að kaupi. Ég var neitandi. Ég fór að týndi blóðberg og ég týndi nógu í 2 bolla. Hvað fór heim? Setti í annan bollan, sauð vatn út á og hóstinn nánast hvarf og ég var bara 2-3 mínútur seinna bara orðinn nánast góður. Beið í viku. Ég var ennþá nánast góður, sauð þá hinn bollan, púff, góður. Já. Næst, og ég var að minna mig á þetta í morgun, ég hugsaði að þú ætti nú að fara núna í ágúst meðan það ennþá blóðberg og tína í 2-3 bolla og geyma bara inn í frysti eða eitthvað. Já. Þannig að næst þú fær lúnabólgu, eða verður að vetri til,
að þú getur bara fengið blóðberg 2-3 bolla bara strax til að sjá hvort það dugi. Já, þú verður náttúrulega, þá hefur viðmiðið. Já. Þú hefur það faktist ekki, það má náttúrulega fara þá leiðina sagt að sem svo að, já, pensilínin þurfti ákveðin tíma til að vinna, skilurðu. Og hvort að blóðbergið hafi tikkað inn eða það hefði verið pensilínu á eftir, skilurðu. Þú getur ekki sagt það, en þú getur náttúrulega, ef þú gerir það þá, að pröfa bara blóðbergið. Já, ég er ekki með neina kenningu hérna, sko. Nei. En sko, við þurfum ekki að, sem sagt, vera annarkvort með á móti. Já, ég er að meina það, sko. Já. Við getum skoða báða flitina. Já. Og þú þarf... Með opnum huga, sko. Já. Og það er svo ríkjandi í samfélaginu, það er annarkvort eftir með á móti. Hvaða málefni sem það er. Já, það atómisir ekki, sko. Það tefla taflborðinu fram. Já. Og svo kemur leinifélagið á bakvið með stjórna sína Katturinn á peningnum. Þjóðfélagsverkfræðina og það tefla fram hinum á þessum röddum og það er ekki gert með því að segja, heyrðu, nú kemur þú fram og ferð að blogga, þannig er þessi bloggur hvorur. Eigum við einhvern vin, á hann einhvern vin sem við þekkjum, sem getur farið að taka undir með hann. Já. Eða er hann kannski vandræðum einhvers staðar fjárhagslega, þannig við getum, þú veist, þannig að það allt í einu fellur niður eitt lán eða það er auðveldara fyrir hann fær að vera verktaki. Þekkjum við einhvern sem þarf stundum svona verktaka? Já, við styrkjum þessa hegðun. Og getur við að farið inn á leiðina, getum við ekki tekið á hann verkefni? Það er líka. Það er hægt líka. Þessi aðeins, gerum honum erfitt fyrir. Ofsóknir. I'm onto something. Bara finnum þetta út. Hvernig er hann í Lund? Já, ok, það þarf að hvetja þennan, það þarf að veita þessum hérna mótstöðu. Já. Þetta er hægt á alla kanta að gera. Þetta er að við svo umræðar hérna upp með... Þeir myndu nú samt aldrei gera þetta. Eins og með vonda og góða fólki. Já. Come on, hvað það vitleysi? Já. Akkur á það að vera eitthvað vond fólk og gott fólk. They are evil. Ég gleymi aldrei að horfa við það sem Obama forseti kom og sagði We have to defeat ISIL because they are evil. Já. ISIL drepur fólk og þú drepur fólk. Já. En þú ert ekki evil, þeir eru evil. Já. En býtu, var hann ekki að bakka úr það? Það er samsverðskenning. Það er samsverðskenning. Já. En sjáðu Norður-Kóreu. 1950 til 1954. Ég er búinn að halda þessu fram áður og ég mun alltaf halda þessu fram og ég hef rétt fyrir mér, eins og venjulega, þreytandi á henni. Ég elska það þegar einhverjum tekst að leiðrétta mig. Ég man bæði skiptin. Nei, létt spöðum, með húmor. Já. 1950 til 1954 var Norður-Kórea lögð í eyði. Já. Og loksins bara núna fyrir nokkrum mánuðum, ég hefði átt að linka það og setja það í kladdan. Ég gleym alltaf að linka hérna mikilvæg svona dót. Það sagði bandarískur sprengjuflugmaður, kominn á aldur, hann sagði We stopped bombing them because there was nothing left to bomb. Já. And then we started bombing the dams, which is a war crime. Já. Snögglega þýtt. Við sprengdum allt sem hægt var að sprengja og þegar var ekki neitt meira til að sprengja, þá sprengdum við stíflurnar. Já. Og Norður-Kóreumenn er ekkert búin að gleyma því. Nei. Og ég fór að hugsa nýlega, býttu nú við. Það eru 30 miljón manns í Norður-Kóreu. Það eru 50 og 60 í Suður-Kóreu. Ég fór að hugsa, býttu nú við. Hvað er aðal vandamáli á Norður-Kóreu? Það er ekki Norður-Kóreu. Ok. Helmingurinn af Suður-Kóreumönnum styðja Norður-Kóreu. Af augljósum ástæðum. Já. Vegna þess að Suður-Kóreumenn muna líka að þeir voru lagðir í jöfn. Já. Og Suður-Kóreu fólk sem er fætt í kringum 1940-50, sem hefur sagt börnunum sínum sögur, veit að þegar Norður-Kóreumenn réðust inn í Suður-Kóreu,
Sko sagan, fyrir sögð sagan svona. Allt í einu bara réðist illa Norður-Kórea á Suður-Kórea og sótti fram. Og þú horfir á söguna, þú horfir á hana á korti. Ég rýndi lengi yfir kortunum og hugsaði, það eitthvað í það sem stemmir ekki. Fyrir nokkrum árum, þegar ég var unglingur, þá lá ég yfir svona sögukortum. Ég á margar bækur, ég á 4 eða 5 bækur sem eru bara sögukort. Og ég horfði heilu bara í marga daga á kortin yfir Kóreustríðið. Norður-Kórea lagði af stað. Á nokkrum dögum voru þeir komnir suður. Þeir fóru í gegnum Seúl, þeir fóru í gegnum hverja borgina fætur annarri, þangað til það var komið svona lítill tá, syðst á Suður-Kóreu, lítill tá. Þeir ráku Bandaríkin, bara rákuðu áfram. Þangað til þeir voru komnir bara á þessa litlu tá sem var stronghold og þá náði MacArthur að koma með varalið frá Japanseyjum til að festa strongholdið og svo blésuðu eftir sóknar gegn hinu villu. Það var Norður-Kórea. Það var eitthvað sem stemmir ekki. Nei. Svo ég fór að hugsa, heyrðu bíddu nú við. Hvernig var norðurkórski herinn og hvernig barðist hann? Og svo fór ég að skoða pólitíkina fyrir og eftir. Í nokkrar vikur áður en Norður-Kóreumenn fóru suður til þess að sameina Kóreuskagann, ekki af því þeir voru illir kommunistar, heldur af því að þeir voru ósáttir við það að Truman og Stalin höfðu teiknað strik á fundi í Potsdam 1945. Til þess að sameina þjóð sína með því að reka bandamenn úr horfi, það sem norður-kóreska leyniþjónustan var búin að finna út, var að í margar vikur fram að þessu þá voru Bandaríkjamenn búin að færa megniða sínu liði og vopnum á þetta stronghold. Já. Það sem var eftir voru bara nokkri dátar með riffla og jeppa. Það eina sem þeir gátu var að hörfa. Þangað sem stórskota byssurnar voru. Og manna þær og fá svo skotfæri frá Japan. Þar var beið 500.000 manna lið tilbúið. Og þeir komu yfir, lönduðu á strongholdinu, smössuðu norður-kóreska herinn og það var eftir 5 kilometra lína af kínversku landamærunum þegar þeir stoppuðu. Og hvað stoppaði þá? Mao sendi bara 1 milljón manns á móti og keyrði þá suður. En þá byrjaði Eisenhower, hann byrjaði að teppaleikja Norður-Kóreu með napalmsprengjum. Þangað til hann sprengdi Norður-Kóreu í tætlur. Það var ekkert eftir. Og þetta vita Norður-Kóreumenn og Suður-Kóreumenn. Þeir vita að, heldur að Suður-Kórea, nei, við sprengjum ekki Suður-Kórea því þeir eru vinir okkar. Nei. Suður-Kóreumenn vita þeir eru búin að vera leiksoppur Harry Truman og Jósef Stalin síðan 1945. Og svo fór ég að pæla í öðru, manns það með Kína-þeórían mín. Já. Sem er leyndó. Já. Veistu hvað voru mikið af hermönnum í japanska hernum í síðari heimsstyrjöldinni sem voru kóreískir? Nei. Nei, kannski 200.000, segir einhver Pentagon-sefi. Rætt. Það voru miklu fleiri. Hálft japanska setuliðið í Kína voru kóreískir hermenn. Mín þeóría, Já. Og ég fór aðeins að leggja þetta saman, þannig að ég fór að skoða hvernig menn og konur í Austur-Asíu hugsuðu á þessum tíma. Þegar Japanir taka Kína, þeir tóku megnið af Kína. Já. Þeir tóku það ekki landfræðilega. Þeir tóku 80% af, það sem 80% af fólkinu var. Já. Shanghai, Peking, Kanton. Þessi leikja, þannig er 80% af fólkinu. Já. Þá voru þeir búnir að taka Mansjúríu. Mansjúríu var löglegt ríki. Já. Mansjúríu. Já. Nema, það var aldrei verið rætt hvað varð þetta löglega ríki. Nei, það hvarf eitthvað. Það bara hvarf. Já, það er alveg rétt. Það rann inn í á. En ok. Það er talað að Japanir voru með 3 milljón manna setulið í Kína. Já. Þeir eru í aðalframrásinni á milli 35 og 39. Þá mesta stríðið í gangi. 37, 38, 39.
En Manchukuo voru þið búin að tryggja sér sko í kringum 1925-35 á svona í ákveðnum áfengum. Já. Og tvennt sem gerist. Býtu, þú ert hérna með mörg 100 milljón manns Já. sem hata þig og þú ert bara með 2-3 manna léttvopnað lið. Þeir voru varla með fallbyssur, þannig að flugvélarnar voru farnar. Þetta seturlið var meira til málamynda. Já. Kínverjar voru bara sáttir. Þeir stunduðu sín business og venjulega, núdúl í hádeginu og tjekkinn á kvöldin og svona street bartering á mörkuðunum og bara, þú veist, voru vissum alltaf af Japanum. Þú veist, 3 milljónir að stjórna hérna 500-600 milljón manns. Þú veist. Já, sko, Chiang Kai-shek var svo í þetta fagna, sko, og Mao var fagna með einhverja milljónir af hermönnum og, býtu, já, með heikvíslar, þeir höfðu engin á. Þeir höfðu engin á. Nei, með heikvíslar og fórkarnar og það. Það bara stemmir ekki hérna. Svo kemur í ljós, þeir eru komin í Indónesíu, 41-2. Þeir eru komin í Indónesíu, Indokína og Filippseyjar. Fólk tók fagnandi á móti. Og það var fullt af fólki sem fór að viljandi verjast með þeim. Þeir opnuðu þjálfunarbúðir þar sem lokal fólk hatt komið í þjálfun til að taka við þessum ríkjum eftir stríðið, að það fylltist inn. Það kemur í ljós að stór fjöldi af kóresku fólki fór inn í hennan her. Þeir stofnuðu til dæmis, það er búið að búa til hérna Shanghai verslunarbandalagi með Rússum, núna fyrir nokkur árum. Ef þú skoðar nöfngiftina og reglugerðum og lögin, það sama var gert 1943 í Shanghai og hét nánast sama nafni. Nú það? Já. Svona verslunarbandalag til þess að endurbyggja iðnaðinn og verslun og viðskipti í Asíu þegar Japan væri búin að leggja allt undir sig. Vegna þess að þeir stofnuðu heimastjórnir öllum þessum svæðum og gáfu þeim sín eigin bara, þú veist, þeir voru með setulið til að verjast innrás Bandaríkjanna, ekki með setulið til að vera að tæra. Nei. Þeir voru ekki að gera það. Það sem þeir gerðu var að þeir stofnuðu viðskiptabandalag fyrir þessi ríki til þess að stofna suðaustur-asíska viðskiptabandalagið þegar búið væri að reka evrópsku heimsveldin út. Já. Og það voru allir til í það. Já. En það er ekki það sem sagt í skólabóku. Það er ekki sagt. Og síðan kemur í ljós. Ég fór að pæla, skoða, býtu, Víetnamstríðið, Kóreustríðið. Hvar var mesti stuðningurinn við Japani? Það var þarna. Já. Japanir þjálfuðu 100.000 manna í Kóreu og Víetnam til þess að taka þátt í að búa til Suðaustur-Asíu bandalagið. Og þarna var fólk í þessu löndum, þú veist, herinn sem var frá 1945 til 1955 að taka frönsku útlendingahersveitina og flengja hana. Þetta voru allt japansk þjálfaðar hersveitir. Hvað er að gerast í Manchukuo á þessum tíma? Hérna kemur þetta skemmtilegt element. Frá 1943 til 1944 og fram á mitt ár 1945 þá eru B-52 sprengjuflugvélar að teppaleikja Japan. Það bara, þú veist, kjarnorkusprengjurnar á Hiroshima og Nagasaki, það töldust ekki með. Japanska herraðið, þegar það horfði á þetta destruction, þeim var alveg saman í heila viku. Þeir brugðust ekki svona við þessu. Af hverju? Það var búið að leggja Tókíó við rúst. Það var búið að, þú veist, henni var vikulöng sprengjuárás sem bara þurrkaði í Tókíó, allt sem gat brunnið í Tókíó og brann. Býtur mig. Það var yfir 100 borgir. Það er bara skráð. Yfir 100 borgir í Japan voru jafnaðar við jörðu í þessu sprengjuárás. Nagasaki og Hiroshima voru 2% af eyðileggingunni. Ekki nóg með það, Japanir voru örfáar vikur frá því að vera með sína eigin kjarnorkusprengju. Þeir voru með rannsóknarstöð það er á milli Osaka og Tókíó, þar voru þeir með rannsóknarstöð í kjarnorkuvísindum og aðra rétt suður að Seúl.
og þeir voru bara einhverjar vikur frá því að sprengja sína fyrstu tilraunasprengju. Okay. Og að hluta til byggt á þýskri tækni. Og það er vitað að U-234 var lagð af stað í apríl 45 til Japans með það sem eftir var af þýskum kjarnorkurannsóknum af því Þjóðverjar voru að gefa nánast búnir og þeir voru að senda, það voru tveir meira segja háttsettir vísindamenn, japanskir vísindamenn með í Kabátnum sem var að fara þess að leið. En hann var endaði í Bandaríkjunum sko. Og þetta er, þú veist, allt mjög auðvelt að googla upp sko. Málið er, hérna er Japan, 100 borgir. Það er búið að jafna þessar borgir í jörðu. Já. En ennþá eru þeir að berjast. Veitu, hvar var iðnaðurinn þeirra? Hvar var hergagnaframleiðslan þeirra? Já. Frá 1935 til 1940 þá var eitthvað geggjaðasta átak sem var eina átakið sem er sambærilegt í iðnaðar uppbyggingu voru Sovétríkin. Þegar Stalin frá 1926 til 1939 býr til hátækni iðnað og bara, þú veist, geggjaðan, sko 1926 er engin iðnaður í Rússlandi. Nei. Að allt, Rússlandi búið að vera 10 ári borgarastríði. Já. Fram að áður en borgarastríðið hófst, þá voru 2 skipasmíðastöðvar til og nokkra fallbyssuversmiðjur. Þú veist, Rússland var bara bændasamfélag. Já. Með svona einhverjum borgum þar sem að menn voru að rífast hérna Dostojevski eða, þú veist, Tolstoj eða eitthvað og hérna, bara servitut. Það var engin iðnaður í þessum borgum, það var engin verslunarna, þetta var allt bara í niðurníðslu. Þeir voru langt á eftir öllum. Býtu, frá 1926 til 1939 þá byggir Stalin upp í 3 skrefum geggjaða hátækni framleiðslu og skriðdrekum, fallbyssum, flugvélum, skipum, kafbátum og byggir upp einhver geggjaðasta iðnað sem þú voru aldrei séð annað eins, aldrei sagt frá þessu. Nei. Það sama var að gerast í Manchukuo á sama tíma. Hergagnaframleiðsla Japana var í Norður-Kóreu og Manchukuo. Já. Þetta var iðnaðurinn þeirra. Þess vegna höfðu þeir engar áhyggjur. Daginn sem þeir gáfust upp var sólarhring eftir að sovéski herinn gerði innrás í Manchukuo. Já. 8., 7., 7., 7., 8. ágúst 45. Bara sólarhring eftir að Zhukov marskalkur kom með alla skriðdrekana sína, ferska frá Þýskalandi. Bara leið þeir voru búin að flytja draslið á 3 mánuðum frá Þýskalandi til Mongólíu og bara keyrðu þeir inn. Með hermenn sem voru búin að berjast í 3 ár með stórskotaliði, flugvélum, orrustuflugvélum, sprengjuflugvélum, skriðdrekum, búin að vera að berjast í Þjóðverja í 3 ár, þeir löbbuðu inn í Manchukuo. Þú veist, Japanir höfðu ekki þeir höfðu ekki skriðdreka af þessu kaliberi. Þeir höfðu ekki stórskotaliði af þessu kaliberi. Þeir aðal fókusinn hjá þeim hafði farið í sjóhernað og orrustu, flugorrustu. Þeir höfðu ekki neinn varnarvirki eða neitt strax. Þeir höfðu aldrei búist við að neinum að þessu. Þeir voru ekki tilbúin. Og Sovétmenn bara keyrðu á örfáum dögum hann í gegn. Og þegar Truman hitti Stalin í Potsdam, ég man ekki hvernig það var hann af sumarið 45, að þá gerðu þeir samning það. Nefnilega Truman var, ráðgjafarnir hans Trumans voru engir asnar. Þeir vissu það að þó að þeir væru komnir alltaf upp af Japan, þá hefðu þeir ekki burði til þess að fara að inn. Svo þeir gerðu samning við Sovét að fá halvan Kóreuskaða. Já, það skiptuði bara... Það var línan, það var línan. Línan var samningur frá Stalin til Bandaríkjanna að Bandaríkjamenn fengju halvan Kóreuskaðan sem part af einhverjum díl. Nú heldur Norður-Kóreumenn viti það, eða Suður-Kóreumenn viti þetta ekki. Kóreumenn er engir asnar. Þeir sjá, ok, Norður-Kóreu-resímið er vissulega svolítið brútal. Með hvernig við sjáum það.
Við vitum ekki alla sögur. Nei, við vitum ekkert alla sögur og þetta er bara, þú veist, þetta er bara dreigið upp svona. Alveg eins og þetta með þarna sem var í DFA. 7 klukkustundir eða 4 dagar eða vott svo. Já, dómstafsklukkan. Já. Þú veist, come on, sko. Við eigum endalaust að kaupa eitthvað svona bull. Við vitum ekkert, sko, nema bara brota af sögunni. Það er náttúrulega mál. Maður veit ekkert. Við vitum ekki neitt. Þannig lag. Og sjáðu, mér langar bara að segja eitt í viðbót þá því fyrst ég að þú leyfði mér að fara í gang svona. En þetta er svo mögnuð saga, sko, og maður fléttar hann saman. Suður-Kóreumaður sem horfir í norður og sér Norður-Kóreuríkið, hann sér líka Kínverska ríkið. Já. Hann sér gamla Sovéska ríkið. Já. Hann sér Víetnam. Í Víetnam, ef þú ert Víetnami, þú getur ferðast heiminn. Já. Kínverjar. Ég talaði við Kínverjar sem hafa komið til Vesturlandi í nám og flogið aftur heim og eru bara, þeir vilja ekki tala um pólitík. Nei. Bara, þeir vilja ekki. Nei. Nei, við tölum ekki um pólitík. Við getum talað, þeir tala um allt annað. Já. Við tala um hvað sem er. Já. Þetta fólk veit alveg að Norður-Kóreska ríkið er bara til af því Peking vill að sér til. Já. Ef Peking myndi segja regime change eða regime lagfæringar, þeir myndi lagfæra á morgun. Já, það hlýtur að vera, það getur ekki annað við. Alveg eins og Víetnam lagfærði sitt, Kína er næs. Já. Sorry að ég skuli segja það. Nei, þessi átök og þetta sem er verið að segja okkur. Átök hér og átök það. Við veitum þetta bara brota af öllu. Allir í sögunni. Við vitum ekki, sko við vitum ekkert um þetta. Og fæðstir fara og tekka. Milljónir manns er að deyja í Suður-Evrópu af hitabylgju. 5 manns nefnilega dóu á Ítalíu síðustu viku út af hitabylgju. Já, það er. En það má blása þetta allt svona upp. Sko. Og það er að koma súrt regn aftur. Hver ætli það komi? Já, úps, við gleymdum súraregnu. En þetta er svo absúrt. Þetta er svo mikið fáránleika leikhús á öllum stöðum. Og við þetta búið í Íslandi. Við höfum myndum þetta. Ok, það kemur einsk samsæliskenning. Það fundust gjöreyðingavopn í Írak. Eftir Íraksstríðið. Já. Það er samsæliskenning. Já. Ég hef ekkert fyrir mér í þessu. En viltu að ég rökstuði það? Já. Ok. Hérna er CIA. Hérna er Pentagon. Já. Hérna er Bush. Já. Og Blair. Breska og bandaríska heimsveldið. Ráðast á Írak. Já. Hvað, 30 milljón manns? Þeir taka herinn í Írak í nefi á nokkrum dögum. Já. Og þeir labba inn. Já. Þeir eru búin að eyða 2 árum í að byggja upp svona propaganda. Já. Við erum að gera þetta út af því að Saddam er með gjöreyðingavopn. Þú, segjum að þú væri einhver sérfræðingur á umhverfisstofnun á Íslandi og ég ætla að fara að koma til Úlabúkúr norður af Bagdad og gá hvað er í verksmiðjunum þar. Heldur þú að þú geti flogið til Bagdad og keyrt á einhverjum leitt í eppa af einhverjum bílalegu og keyrt til Úlabúkú og gáð hvað er í einhverjum sem vöruskemmum? Nei. Ok. Finnst þér líklegt að hermennirnir í breska og bandaríska hernum fari að hringja í Washington og segja en það er whistleblower, við fundum eitthvað sprengjur. Nei. CIA var búin að vera með geggjaðu operation og það þú sérð þetta í sögunni hennar ég man ekki hvað hún heitir, það var kvikmyndað myndin heitir hvað Free Game eitthvað slett, nei, ég man ekki alveg, Sean Penn lék í henni. Ok. Sean Penn. Bara, ef maður fer á IMDb og flettur upp í hvaða myndum er það við. Já. Þetta er sannsöguleg mynd, hann hét Joe, hann var ambassador fyrir sendiherra Bandaríkjanna í einhverjum afrísku ríkjum og einnig hafði undið í sendiherrann í Bagdad. Já. Mjög virtur nám. Og konan hans var analisti á CIA í marg ár. Já. Og
hún var rekin út af því að hann skrifaði einhverja grein í Washington Post þar sem hann fletti hölinu ofan af því að Saddam hafði ekki keypt neitt úraníum frá Níger. Og hún var bara tekin í tætlur og hennar framelaður í rúst og hún skrifaði bók þetta og ég man bara ekki titilinn í augnablikinu. Ég horfði á þessa bíómynd, ég er búinn að horfa fullt af viðtölum með henn, en bara ég og nöfn. Að CIA vissi fyrir innrásina að Saddam átti engin gerðingu. Það bara liggur í augum uppi. Til þess að CIA viti það. Og það nefnilega kemur í ljós ef þú horfir á þessa bíómynd og skoðar söguna hennar. Hún heitir eitthvað Palmer, nei, sorry. Já, það ekki það. Hún var búin að fara trilljón ferðir til Egyptalands og Írak og út öll Miðausturlönd að byggja upp network. Já. Hún var ekkert eini analýstinn sem fór trilljón ferðir að byggja upp network. Nei. Þú getur eitthvað ímyndaðir hverju margir CIA operatives í þessum löndum. Já. Úps, heyrðu við höfum við rangt fyrir okkur, það voru engin vopn. Ég segi, það voru vopnuna. En af einhverjum ástæðum hentar það þjóðfélagsverkfræðingum að búa til þessa kontroversial umræðu. Að það voru engin gjörðingavopn. Innrásin voru bara kolólögleg. Við sérðu þau pælingar. Já. Ég veit meikar ekki sens. Þú þarf að finna, skilur, þetta svolítið þungt að kyngja. Þetta er opaslega djúpt. Já, ég alveg sammála um það. En? Punkturinn er þessi. Hvort sem það voru til gjörðingavopn í Írak eða ekki. Þú ert búinn að gera hérna innrás í heilt rangt. Þú ert búinn að halda þig fram að þessu í gjörðingavopn. Áróðurslega séð. Ef yfirhersöðingi innrásarinnar hefði sagt bæði við CIA yfirmanninn og breska hersöðingjan komiði með 3-4 sprengjur, setið inn í einhverja verksmiðju og kalliði svo í UN inspectors og látið á finna þetta. Vegna þess að Saddam átti kjarnorkuver sem að reyndar var Ísraelsmenn sprengdu og það var alveg fullt af þessum Við erum búin að gera innrásina, við fundum engin vopn, við vissum það fyrir, en við erum tilbúinir hérna á þessu flutningaskipi með 5-6 sprengjur til þess að geymi þessari borg og láta finnast. Og þar með hefði samsæriskenningin, Saddam átti engin vopn, fallið. Og þeir hefði getað sagt hérna, sjáu þið bara, sjáu hvað við erum góðir. Við réðumst hérna inn á Saddam, það voru 5 sprengjur. Made in USA. Made in búið að skrapa út, made in scrape off. Made in scrape off. Og þeir sem segja við plöntuðum þeim eru conspiracy theorists. Segjum að þetta hefði verið gert. Sjáu hvað þetta er auðvelt. Þú ert hérna hersöðinginn, þú ræður öllu í landinu, þú lætur hérna koma með 5 úreltar sprengjur, finnast í þessari skemmu. Ég meina það hefði ekki verið auðveldar þannig laga. Svo koma samsæris nýðingarnir. Nei, þetta var plantað. Já, það tekur engin mark á því. Sjáðu Bretlandslag. Innrásin gerð. Engin vopn. Já, við viðurkennum það. Við viðurkennum að fundum engin vopn. Við erum oh so sorry. Við vorum ekkert að ljúga. Við gerðum mistök. Sjáðu. Þetta gjörbreytir landslæginu í glóbalt. Í staðinn eru conspiracy theoristar konum með svo mikið vægi. Sjáu þið, við vissum þetta, við bentum á þetta. Og hvað gerist hérna í 7 billjón manna samfélag? Stökkum. Atomisegi. Já, flatjörð, já, það meikar sens. Nei, það er kúla. Nei, þetta er bara svona, ég er bara að leika með þér. Já. Sko, við gerum þetta margan hátt. Þú veist, við tökum og kljúum þetta, förum aðra leiðir. Bara þetta, ef við tökum það sem dæmi, við vorum að fjalla lestin áðan. Lestin getur ekki farið upp í móti og færi að harða hlöpum niður, eða þú veist, á fullri ferð niður. Ok, ég er ekkert að segja að þetta sé rétt eða rangt. Nema að því leyti, ég veit að járnbrautin setjum við mælingum. Já. Hvað þá? Ef við setjum nú sem sagt það þannig fram. Hvað þá ef að kjarnorkusprengjan er ekki til? Já.
Sko, ef þú tekur það þannig fram, eða stillir í þannig upp, hvað er það sem að stjórnar klóninu eða samrunum? Hver segir það að þú getur endilega sett einhver atóm saman, skotið þeim saman og það verði kjarnorkusprengja? Hvað er stopptakkin á því að atómin hætti að kljúfa sig? Þetta var einmitt stóra málið sem að menn voru að pæla í á þessum tíma. Já, já. Menn óttuðust, hvað heitir það, keðjuverkun? Keðjuverkunin og hún héldi áfram. Hvar er stopptakkin á þessu? Hvað er það sem að segja það að þú getur akkurat bara tekið þetta magn? Býtu, er það kjarnorkusprengja til? Ég veit það ekki og ég hef ekki séð mælinguna, sko. Ekki heldur. Ég hef ekki hvað. Og þú veist... Ég hef kosið að trúa á þessu til. Já, þú kýst það, eða fólk kýst það að trúa því, eða trúa því ekki, skilur. Nei, flestir veit ekki hvort þeir kusu það. Þú manst ég var mikið að pæla í þessu fyrir 2 árum. Já. Og ég byrjaði á því að halda ég fann eigun ekki til þetta bara vitleysa. Svo skipti ég skoðun. Og þegar ég skipti skoðun, það var meðvituð ákvörðun. Og það er bara stiður 2 aðrar kenningar sem ég með. Það er leyndarmál, það horfir enginn í 4 tíma. Hún er verið að tala í 4 tíma á batteríinu. Já, en sjáðu til að sko, þetta er eins og með kjarnorkuverin. Það er alveg hellings efasemdir við þetta. Svo kemur allt í einu fram kenning þóríum. Að þóríum reaktor sé eitthvað betri. Ég keypti þá á tímabili, það gæti verið. Vistu það, ég fann efast allt saman. Ég er svolítið hrifinn af þessari þóríumkenningu, ég veit ekki nóg hana. Við vorum mikið að spá í hana með þetta hittu þeirra. Já, ég bara, ok, ég kaupi þetta ekki. Sko, ég sé hvað þú ert að fara. Já, ég sé hvað þú ert að fara og þess vegna var ég líka að varpa fram þessari írakskenningu. Þetta er ekki kenning, þetta er bara svona meira svona, stundum fer ég ykkur að flækja, sko. Já. Af því að, sko, niðurstaðan ég sé alveg hvað þetta er langsótt samsæriskenning. Ég sé það alveg, en ástæðan fyrir varpinni fram mér finnst rosalega langsótt að ég veit hvað kerfið er miðstýrt. Já. Það sem ég veit, þó að, þú veist, venjuleg Íslendingur, í íslensku samfélaginu, hann sér, já, þetta er samgöngustofa sem ég einu sinni umferðarstofa og þarna er þessi stofnun og þessi stofnun og já, þetta er allt svona hálfsjálfstæðar stofnanir og það er ekki engin miðstýring, sko. En ég sé miðstýringuna, að því búin að vera þarna. Ég er búin að rannsaka þetta, ég er búin að skoða þetta og ég sé hugafarið í almenninum sem sætti sig við þetta, sem er eins og, hvað er í sjónvarpinu í kvöld? Já, nei, það er ekkert skemmtilegt, ég ætla að fara að horfa á samsærisvídeó. Já. Maður sér, sko, þegar ég fór að hugsa býttu, miðað við það sem ég veit hernám á heilu ríki, það sem ég veit leyniþjónustu Bandaríkjanna og Bretlands. Sjáðu, það er aldrei talað MI56 í þessu. Já. Hvað ef það var MI56 sem sá til þess að það væri morgunljóst að engar sprengjar fundust? Sjáðu, en ekki CIA. Já. Og hvað ef MI56 gerði það án þess að vera hægt að rekja til þeirra? Ég verði að halda því fram í sumar. Það er mikið af þessum hökkunum sem eru gerðar, eins og í Katar í vetur og þetta með Bandaríkin og demókratana. Hvað ef það er allt tölvudeildin hjá MI56? Og varpa, þú veist, blame it on everybody else. Já. Þeir hata Bandaríkin á þetta lífinu, sko, special relationship, sko, þeir hata Bandaríkin. Þetta er nefnilega málið í þessu, þetta er hvernig þetta er hanterað, hvernig þetta er túlkað, þú veist, við erum ekki hugmyndum. Þú veist, hver græddi á því að það fundust engin vopn? Akkurat, hver græddi á því? Vegna þess að ég sé það, þessi 3 manna nefnd, CIA top chief, bandaríski hershöfðinginn top chief og breski hershöfðinginn top chief. Ef þeir eru ákveðið, þá komdu bara hérna með nokkrar sprengjur og hentu þeim þannig inn í þennan, þú veist, og náðu blaðamenn og þú veist, það minn enginn trúa samsæriskenningunni eftir það. Nei.
og bara málið dautt, Já. bara flott innrás, Já. góð, sjáðu bara hvað NATO-herinn er öflugur. Þeir eru stórgrætt á því. En hvað grættu hvað hinn? græða þeir á Já, hinu? það er það sem ég er að leita. Það er ég alveg sammálaðið með, hvað græða þeir að því? Og það er það sem við erum svo ofta að skoða, það er, þú veist, eða eins og maður segir sko, kanturinn og penning. Já, það er nefnilega svolítið hann. Ég er sko að skoða rifflurnar í kantinum og penning. En það er enga rifflur í 1000 kallinu. Nei, ég er að þreifa þetta í punktinum minna. Hefur þú skoðað blindraleiki? Hefur þú þreifað þetta? Já, ég hef óskilst það. Ég hef verið að reyna hvernig sína. Það kannski er maður er kannski ykkur. Blind fólk að lesa blindraleitur er rauninni sjáendur sem er að þykjast. Maður getur endalaust þeoríu. Endalaust, sko, alveg hreint út í það óendanlega en það er nefnilega það svo skemmtilega við það. Að það er að snúa þessu, eða sem sagt fara inn bara einhvers staðar allt annað. Já, ég geri þetta vegna þess að ég var, þú veist, tökum með mér skjannungssprengjuna. Ég var eitthvað að skoða þetta með Hiroshima og Nagasaki og hugsaði, það er eitthvað þarna sem doesn't compute. Það er eitthvað þarna sem ekki kemur heim og saman. Já. Og ég var að byrja að ranta og ég hugsaði, já, ég hendi þessu bara út. Ég var rantaði bara, þetta voru ekkert þessar skjannungssprengjur, þetta var bara fake. Napalm og allt, þetta var bara svona show-off. Til þess að selja okkur eitthvað. Og ekki gleyma því, Japanir tók ekki mark á sprengjum. Þeir gáfust ekki upp fyrir Sovjetmenn ráðast inn í Mannsúku. Þeir byggðu með því. Hvað ef? Þannig að það stemmir. Já, en hvað ef þessar sprengjur voru ekki sprengdar? Sjáðu til dæmis, sko, það eru, ég hef bara ekki nefnt, það væri Bíddu hægur. Já. Bíddu hægur. Það kemur fram í dokumentari sem að John Pilger gerði þetta og ég sé það einhvers þar annars staðar líka að það var blaðamaður sem komst fram hjá herstjórnarnetinu sem fór til þessara borga og skrifaði fyrstu greinina. Whistleblower. Hver græddi á því? Sjáðu, þú sér pælina. Já. Sko. Það var einn blaðamaður. Já. Breskur. Nei, maður. Þetta, sko. Hann blési, hann talaði sko fonlátið. Já, við það. Þú veist, geislavirknina á fonlátið. Já. Bandaríski herinn var búinn að segja, nei, þetta er allt í lagi, það má bara fara inn á svæðið og þetta voru hræðilega spenningur, já, en það er engin eftirkost. Það var breskur blaðamaður sem fór inn á svæðið, eða bandarískur, sem mátti ekki fara inn á svæðið, sem skrifaði fyrstu greinina, sem var birt held í Bandaríkjunum, ég man ekki hvar, ég þarf bara að leta þessu, sem kom með whistleblowingið folloutið og eftir á geislavirknina og eftirkostin. Það er það sem fólk nefnilega óttast mest. Já, en sjáðu bara til. Að, sko, það er talað 1000 ára sem geislavirknin er að fara. Taktu Tjernobyl. Það er ekki alltaf þessi geislavirkni þar, ekki þú veist. Ætólt. Taktu Nagasaki og Hiroshima. Þær eru byggðar upp. Taktu göturnar. Og Fukushima. Sjáðu til. I told you so! Taktu bara myndirnar frá Nagasaki og Hiroshima. Sjáðu göturnar. Það er ekkert brakað, það er engin ruðningar, göturnar eru hreinar. Tjernobyl, það er til stelpa, ég man ekki hvað hún heitir, þetta er stelpa, ég var með áskrift af henni, þetta er ógeðslega kúler stelpa og hún og einhverju 2-3 vinir þau elta uppi svo radioactive sites. Já. Hún er í háskóla að læra eðlisfræði, sko. Hún er eðlisfræði, sem sagt, hún er að taka undirbúa PhD. Og hún var alltaf með langt ferðalag í Kólumbíu þar sem hún var eltað upp einhver svona mengunarslýsadæmi. Þessi stelpa, hún fór til Tjernobyl og dokumenta allt saman og var með geigerteljaran út allt.
og hún hefur farið á fleiri svona svæði og ógeðslega sniðug. Og það er hérna risastórt loftnet þarna rétt hjá, kallað Pripyat. Tjernobyl rétt utan við borgina Pripyat. Já. Með risastórt loftnet. Bara, þú ert ofið 6 eða 7 hæða hús. Já. Og hún klifrar upp í þetta og fullt af fólki sem klifrar upp í þetta og fyrir neðan er sko loftskeytastöðin, bara risa bygging með alveg fullt af transistorum og drasli sko. Ég sé þetta. Þannig mér fannst þetta mjög áhugavert, hún bara sýndi, þau fóru einhverju vatni sem bara einhverju 2 kilometra frá Tjernobyl stöðinni og veiddu fisk. Og mældi hann, jú það er smá geislavirkni í honum en já við grillum þetta í kvöld, ekkert mál. Já, en hvað til dæmis, segjum sem svo að Geiger-teljarinn, tökum hann sem dæmi, hann er notaður til að mæla geislun. En segjum sem svo að þetta efni eða hvað sem hann að mæla, það er eitthvað sem er verðmætt. Og hvað gerirðu ef þú vilt halda verðmætana, þú segir þau séu hættuleg. Þá smíðarðu mælir sem að segja þú ekki koma nálægt því. Skilurðu? Þannig að það fólk ekkert að pæla í því, og það kemur eftir ekki nálægt þessu. En hver segir það að Geiger-teljarinn sé endilega að mæla það sem er hættulegt? Við höfum enga tryggingu. Við veitum það ekki. Við þurfum að geta smíðað svona langt frá grunni. Já, og hvað snýst máli? Segjum eins og með úraníum eða hvað, eða notaði eitthvað annað. En þú vilt flokka það sem hættulegt til að stjórna því. Já. Þetta er partur af þessari pælingu. Og það líka þetta, ég var mikið að pæla í á sínum tíma, bæði við Fukushima og Tjernobyl. Og ég sagði þetta í nokkuð djúpkaurum, ég held ég að ég talaði mikið í vídeói líka. Bara svona, I told you so kvittum, sko. Þannig að ég var mikið að pæla í hvað það eitthvað falið. Þú vilt fela eitthvað hlut. Eða kannski mikið eitthvað forða eða eitthvað annað, eða eitthvað sem þú vilt fela. Og þú getur búið til svona perimeter sem er geislavirkur. Og segir, gefur þér náttúrulega í fréttir. Það er enginn að fara inn í Fukushima í dag. Nei. Það er enginn að fara inn á Tjernobyl nema þeir sem vinna þann. Nema náttúrulega svona, eins og þessi stelpa sem að fara mæla og leika sér. Það þegar ég var að horfa á þessi vídeó í fyrri tíma, því ég var mikið að pæla, er kjarnorkan til eða ekki? Ég hef kosið að trúa því að jörðin sé kúla, en ég veit af hinum kenningunum og ég er með open mind. Eins með þetta, ég hef valið að trúa því að kjarnorkusprengjan sé til, en ég átta mig á því, eins og við erum að tala með Nagasaki og Hiroshima, að það eru punktar sem benda til að kannski er þetta bara blekking. Ég sé það. Og svo ég fór eitthvað að horfa á þessi vídeó á þessari stelpu, af því ég horfði á hana vegna þess að sko, þegar þú sérði einhvern svona mannesku sem er bara svona á kakibuxum og kaupar sín eigin teller og gera sín, þú sérð handbragðið á svo greinilega ekkert feik við þetta. Nei. Þannig að ég er svo, gaman að fylgjast með fyrst þau ekki, það er ekkert feik. Ég er ekkert að segja að það sé neitt feik eða þannig. Heldur er það hinn hliðin að þetta sem þér er sagt að sé geislavirk sé ekkert kannski svona hættulegt, skilur við? Já, ég átti með því, en ég átti ekki við það, sko. Ég átti við að, ég horfið stundum á sömu vídeo af því að þessi manneskja er greinilega, þú veist, ekki hérna propaganda þetta, sko. Svo ég sé horfa hana farin í Tjernobyl og allt þetta dræslið og hún sýndi til þess, það var einn garður, eftir að Sovjetmenn fóru öll inn, þetta var hvað 86, 5 árum áður Sovjetríkin hrynja. Og það er afgert svæði þar sem eru gröfur og stórvirk vinnutæki geymt sem voru notuð við að loka, þeir voru að loka fyrir og steypa ofan á þetta og þeir höfðu að taka veggi og fullt að drasla í burtu. Því þetta voru eitthvað 4 eða 5 reaktorar en það var bara einn þeirra hendi sem fór eða 2. Og hinir held áfram í operation, sko. Og það er ennþá verið að reka þetta kjarnorkuver. Þannig að það framleiði fullt að rafmagni ennþá. Svo það sem að hún fer inn á þetta lokaða svæði þar sem verið að geyma vélar sem voru notaðir í hreinsunum. Og hún lappar upp á, hún sýnir, sjáðu sko dæmi það sem við erum að horfa á sá. Þetta var mjög lærdómsríkt nefnilega. Hún lappar hann upp á risastóri gröfu sem er með sko, þú getur lappað inn í skófluna, bara svona skrafa. Og hún lappar á gröfinu og teljarinn fer að tikka. Og hún sér þarna tönnina og fer svo niður í tenninar
og fer með Geiger-tellurunum þangað til hann verður brjálaður. Já. Þá það lítil ögn við 1 tonn á úraníunni, bara svo lítil að hún sást þetta ekki. Og hún sagði sko, hún kom inn aðeins að þessu og hún sagði já, ég er búin að vera inni kannski í mínútu, það er rétt að ég fari frá. Veist, ekki vera lengur inn. Og hún gerði þetta sama, hún labbaði sko með tellirann, hann fór að tikka, svo labbaði hún og þá var bara mosi í kringum hann, og lyng. Og hún tikkaði og svo þangað til hún gat rakið sig að því og það var bara einhver spýta sem lá undir lyngi og þar var lítil málmflaga. Og sem sjáu hvað þetta er smátt, eða hefur þetta vægi. Maður lagði svolítið að því. Já. En eins og þú ert að segja, hvað þetta er, hvað það er að mæla, við vitum bara það sem okkur er sagt. Já, við vitum bara það. Þú ert ekki að fara að taka svona og setja í vasan og gá hvort þú verði veikur, sko. Það var reyndar eitt sem þóttist gera það, sko. Hann þóttist geta þetta. En hann kom fram með þessa spurningu, hvað er hann að mæla? Já. Við eigum nú báðir Geiger-tellur. Já, þú veist eins og það er verið að tala um geislavirknina hérna í hafinu eða hérna. Finn ekki geislavirkni við fiskmarkaðina. Nei. Búin að fara mjög víða. Ég finn þetta ekki. Er það mælaður í kúrum? Já, það er bara ekki það. Ok. Þannig að hann gripið í hann alltaf annars lagið, sko. Það er bara svona rétt einhver smá hreyfing. Þú ef það væri geislavirkni hérna í hafinu, þá ættur að finna það við fiskmarkaðina. Myndi maður halda. Væntanlega, sko. Af því að eins og okkur er sagt, þetta er ekkert að fara 1, 2 og 3. Og þetta tekur einhver árþúsundir að... En þar kemur annað sem að ég opnaði augun fyrir þegar ég var að horfa á þetta. Ég sagði, byrju 86, 2017 og 2016, 30 ár. Okkur var sagt að það er ekki hægt að búa þarna í næstu 1000 ár. Já. En það er hægt að búa þarna til 30 ár. Svona? Já. Nei, sko, þá vaknaði samsæðingurinn í mér og sagði, hvað ef svona Long Island, Fukushima, Chernobyl, hvað ef þetta var gert viljandi? Og hvað ef partur af því að gera þetta viljandi hafi verið test? Ef þú veist að það er hætta á kjarnorkustríði og forláti og geislavirkni og það eru þessi stóra heimsveldi og við vitum að þeim er skít saman mannslíf. Já. Þau með drullu saman. Já og nei. Já og nei. Vegna þess að eitt í þessu, það er nú margir sem tala það að það er bara að vera 500.000 manns á jörðinni, það er stjórnstíða steinarnir. Já. Sko, þetta stenst ekki. Þú fer ekki að drepa alla þrælana. Nei. Þá sem er að vinna fyrir þig. Ég orðaði þetta öðruvísi. Þú drepur ekki fjárfestingu. Nei. Þú hendur ekki fjárfestingu. Nei. Þú gerir það bara ekki. Þannig að en þú þarft að stjórna það. Já. Já. Það er málið. Já. Og ég meina... Sérstaklega það komið einhver svona powerstruktúr sem að græðir á því. Og þú bakkar ekkert úr 7 milljörðum í 500.000. Það gengur aldrei. Þetta er bara ræðsluáður. Vistu, þeir voru að gera þetta 1300 og 1400 líka. Nákvæmlega sama samfélag. Já. Þegar að Umberto Eco, rósarinnar, Sean Connery, Já. þá voru rosalega deilur í kaþólsku kirkjunni þarna. Þetta var hvað 1200, 1300 og 1400. Það komu farsóttir og svona. Já. Og menn voru að deila innan kirkjuna, sko. Mér finnst það svo heillandi þetta sálf. Sko menn eru ofað, já nei, þarna voru þeir ekki með bíla og ramma. Þarna voru þeir bara, þú veist, það trú að jörðin var í flug. Fólk var alveg að tilfinningalega þroskað. Já. Og lært fólk var alveg að vel menntað í, þú veist, á þessum tíma lærður bækurnar. Já. Þú þurftir miklu meira að virkja á þér hausina. Þú lærðir ljóð utanbókar. Já. Þú lærðir að muna. Já. Í dag man enginn neitt. Þetta fólk var miklu betur menntað, fræðimenn á þessum tíma. Já, alltaf öðru vísi þegar að byggja svolítið á þykjuvitunni og því öllu saman, sko. Já, en betur með. Ef þú skoðar húmanista, eins og ég var að lýsa hérna með heimsmyndina, ef þú skoðar húmanistaríkið okkar, þá séum við að svona skipt upp í henni íslenska nation state, breska nation state, en ég sé þau bara sem fylki í húmanistaríkinu í dag, í húmanista heimsmyndinni. Sovjetríkin í mínum augum var
sko við erum í fjölflokkasósíalisma, þeir voru í einsflokkssósíalisma. Já. Og þess vegna Kína, já þeir eru fínir, þetta eru húmanistar eins og húmanistar okkar, nema þeir eru bara með einn flokk, við erum með 4, en það er sama mindsetið í málum. Já. Og ég sé það bara líka á hegðuninni, þegar ég horfi í gegnum það prisma og sé ég þetta, þú veist, bjúrókrötin eru eins og akademían er eins og þetta er alveg sama fiskisúpa, sko. Já. Okay. En ef ég horfi á húmanistaríkið, þá sé ég, þú veist, þú ert með Sjálfstæðisflokkinn og Vinstri græna og Framsóknarflokkinn og þú veist, með svona mismunandi, þú veist, og svo ertu náttúrulega með, þú veist, mainstream fólkið, svo ertu með aktivistana, svo ertu með samsæringana og svo ertu með Guðjónana. Sem alveg, létt spauk. Ég er svo fyndin í dag, sorry. En byrjun og hægur. Hérna ertu með eitt uniformity, en innan uniformities þá ertu með fullt af hlutum. Já. Og ég fatt, það er best að útskýra þessu með ásatrúnni. Hérna er ásatrún. Já. Flottir gaurar, þeir fyrir helst í lopapeysunni, safna skeggi, stelpurnar eru ákveðna týpur, þeir eru ákveðna týpur. Og þú spyrir þá, trúirðu að Þór sé til? Já, ég held að þetta sé svona meira svona energi. Já. Ferðu á nýjaldafund, já, trúirðu að þetta sé, já, þetta er svona energi. Já, þú meina svona universal consciousness, já. Já. Ok? Jú, ásatrún, já, ertu svona að meina þá Óðinn sé svona universal consciousness. Já, eitthvað svoleiðis, sko. Þú veist, þetta er bara sniðugar hugmyndir. Já. Þeir eru ekki að trúa á þetta. Nei. Ok? Þeir eru sáttir við að vera svona eins konar sértrúarsöfnuður sem er svona, sé svolítið spes, inn í kúlunni. Já. Þeir eru svona eins og, við erum hérna inn í kúlunni, en við erum alveg inn í litasamræði, minnstirunni. Já. Haustlitirnir og veturlitirnir. Já. Við erum ekkert hérna að ögra heimsmyndinni. Nei. Við erum ekkert ógn við heimsmyndina. Við trúum því að bjúrókratið á að vera eins og það er. Já. Við trúum því að stjórnlagaþingið eigi að vera eins og það er. Við trúum því að akademían sé fín eins og hún er. Við trúum að strúktúrin sé bara fín. Já. En við erum bara svona með öðruvísi trú heldur en þeir sem trú á Jesú fríkvensið. Já. Í svona aðeins, þetta er svona eins og við erum með blátt universal consciousness og þeir eru með kóngablátt universal consciousness. Já. En svo koma svona gauðrar eins og Hasidikingarnir. Þeir segja, við eigum að fylgja lögum þjóðríkisins þar sem við búum. Var þetta þú? Við eigum að fylgja lögum, við eigum að vera löghlýðnir í þjóðríkinu þar sem við búum. Já. En við erum ekki hluti af því. Nei. Vegna þess að við trúum á Guðsríkið. Já, ok. Svo koma strangtrúaðir múslímar. Þeir segja nákvæmlega það saman. Þeir segja að fyrsta regla sjaríalaganna er að virða lög þjóðríkisins þar sem gettóið okkar er. Já. En að öðru leyti erum við inn í Guðsríkinu. Þú sér aldrei tala um Hasídi-gyðinga í meginfjölmiðlum. Samt er vitað að heimsfjölmiðlunin er í eigu síónskra gyðinga. Já. Já. Meira að minna. Reyndar flestir þessar síónskra gyðinga eru líka í múrverkinu. Leynifélaginu. Já, leynifélaginu. En það er önnur saman. Ef þú skoðar hvaða trúarhópar eru mest dímoniseraðir inn í mainstreaminu, þá sérðu að það eru trúarhópar sem ekki trúa á Guð húmanismans. Og Guð er alltaf þessi óskilgreinda hugmynd sem er hafin yfir allan haf á. Gravity er þyngdarafl og það er lögmál. Það er lögmál. Og nasista helvitin stútuðu fullt af gyðingum og það er lög. Það eru lög í 20-30 ríkjum. Þú ferð í fangelsi ef þú trúir þess ekki. Og allt þar á milli. Trúir þú að jörðin sé flöt helviti? Ertu eitthvað fáviti? Bara fík. Sérðu ekki að climate change er man-made? Það er lögmál. Já.
Nei, sólin kemur í 11 ára. Þegiðu helviti, trúirðu ekki á vísindin? Þetta vísindin segja að, já, sko, ég hérna með allir vísindamenn í heiminum segja að það sé man-made climate change. Allir alltaf og aldrei, já. Sýndu með mælinguna Já. á því. Hvað er að þér, maður? Trúirðu ekki á vísindin? Þú sagðir það á það. Veist, trú, Já. lögmál, lög, Já. áróður. Inn í kaþólsku kirkjunni árið 1300 þá varstu með Benediktina, þú varst með Fransiskana, þú varst með Jesúita og þú varst með heilan herskara af mismunandi stjórnmálahreyfingum innan kaþólska ríkis. Sem dímoniseraði bara þá sem trúðu á sólmiðjukenninguna eða áttu svarta ketti. Já, áttu svarta ketti, já. Eða sem borðuðu blóðberg þegar áttu að fá glassokksmeðferðina hjá prestinum sem voru vísindi. Já, þeir eru þeirra tíma vísindi. Þú veist, sálfræðin, ef sálfræðin tikkar, þá er eitthvað klukka þarna. Það er klukka, það er alveg... Svona sé ég þetta. Já. En, það er líka þetta, fólk má alveg skoða, þú veist, það er ekki það því að skoða hina hlutina. Nei, mér finnst það ekki. Það er bara alltaf fáir sem vilja gera það. Og þá, ég búin að átta mig á, við þurfum að sætta okkur við það. Já, já. Við erum ekki að fara að vekja fólk til einhverju samleika. Það, þú veist, það er bara, það er ekkert að vera að standa í því. Þess vegna sagði ég, þegar ég var hjá bjúrókratinu og þú varst hjá bjúrókratinu og við konformuðum ekki, þá vorum við fastnar. Já, já. Við áttum að konforma í vinnunni og eiga fyrir flottum jeppum helgar. Og eiga góða íbúð. Fara til sólarlanda eins og hinnir. Kvitta fyrir climate change-ið og peningasóluna. Við áttum bara að þegja. Og við máttum tala um þetta á fylliríu. Það er syndin. Við eigum tala um þessa hluti fullir. Já, það var afskoðan. Já, veit ekkert hvað var að gera. Æ, ég er með svolítið sérstaklega skoðanir en þetta já, sorry. Já, já. Samsöns röskun. Við varum með nálastungum meðferði þessu. Nei, þú veist, ég er búinn að sjá það. Ég er gaman að ranta, ég er gaman að sjá alls konar samsæri. Ég er búinn að fatta það að það er sjúkdómseinkenni. Er það smittandi? Bráðsmittandi. Ég er ekki galla. Nei, ég er nú að fíblast, sko. Já, já. Ég er nú að fíblast. Nei, þú veist, að því, sko, það vil lesin ég sé að, sko, á 13. öldinni voru líka til fólki svo við sem sáum í gegnum þvættingi. Já, já. Og þeir áttu sömu örlög. Þeir enduðu sem svona skrýtnir gaurar. Veist, þú gægartellerinn í bílnum og gúmmískónir, sko. Og gúmmískónir við það. Hvað er hann að gera þarna á túnni? Hann er með einhverju servisku. Líka þessi konur, hvað er þetta? Gægartellerinn. Og hvað gerum við þetta? Pröfa. Pröfa bara. Er þú samsælskeið? Já, ég segi mér. Nei, ég veit ekki. Mér, já. Þetta eru komin 4 tímar hjá okkur. Já, ég kemur það ágættur. Ég sé á þér, þú ert þreyttur. Káta er sofnuð. Já, hún var nú ítla við okkur á það. Já, hann heyrðist aðeins í henni. Já, alveg rétt, hún er þar líklega að pissa þetta við. Sem brenna svo. Já, þú Ég hef ekki að tjónka við það. Káta er svolítið flókin. Já. Þú veist, já, nei, hún kom á læri á mér. Hún ítir með nefinu hér, þá þarf hún að pissa. Það er hvað, 20 mínútur skjátt. En fyrst hún sofnaði aftur, sko, ef hún virkilega þyrfti, þá er hún ekki hætt. Nei. Ég get alveg treyst því með hana. Já. Og þau eru öll svona sæmilega ákveðin með það. Ef að þau þurfa, þá, þú veist, ég má ignora þau, en ef þau þurfa þá koma þau strax aftur. Já, það vita, já. Þau stjórna mér alveg, sko. Nei, ég er ekki verið ágætt bara. Það mennir enginn að hlusta á þetta.
og svona þeir sem að þykir vænstum okkur. Og ég ekki farin að leka ennþá. Ég reyndi að kveikja aftur. Já, nei, þú getur þurrkað mig upp ef þú kveikir ofninu. Þannig ég er 65% vatn, sko, þá getur þú þurrkað mig upp. Nei, það var komin tími á að við gerðum vídeo. Ég var búinn að ákveða því að við flissum svo mikið. Þú veist að best að reyna að flissa lítið nú. Nei, það er ekki hægt. Af því við endum alltaf, sko, við förum alveg svona hring, sko. Við sjáum vitlausuna þarna, vitlausuna þarna. Og svo endur við á því að vita að þú veist, þetta er alveg vilsa. Skjótum okkur í kafalum með því. Jú, svillir sér þetta. En sko, mér finnst þetta skipta máli. Mér finnst það skipta máli þessi hugarstjarfi sem er. Já. Mér finnst það skipta máli og mér finnst þessi afskiptasemi. Sko, nú er ég búinn að vera síðan í vor. Ég algjörður svona bara bjúrókratið. bara, veist? Og í fyrra var það skjalaldið og þar áður var það stjórnarskráin og alls konar, sko. Þetta eru þemur. Já, það koma þemur. Og innanum eru svona blæbrigði. En þú orðar þetta langbest. Þegar þú sagðir einhvern tímann í vor, vorum eitthvað að tala um svona hluti, þú segir ég vil bara þetta vera langt með friði. Og af þessu sko afskiptasama fólki sem finnst það að geta eiga eitthvað með að stjórna öðru fólki, skipta sér af öðru fólki. Og þá er ég ekki endilega að hugsa um bjórokratan. Nei. Ég líka að hugsa um conspiracy theorist. Wake up, see the truth. Do something about it. Ef við gerum ekki eitthvað í þessu, já þá verður fyrir climate change alveg úr bandurum. Ég sé engan lög á þessari samfræði. Geti komið svo úrstregni aftur. Já. Ég meina sjáðu hvað CO2 er búið að gera. Við eyddum regnskógunum og þar með fór súrefnisframleiðslan. En af því við framleiðum CO2 þá bara spratt upp 25% aukning á gróðri alla jörðina. Þannig að jörðin er búin að sjá við þessu. Já, hún er að sjá við þessu sjálf. Og hún sér við mesta líka. Svo hvernig læknaði jörðin súrefnið og lagaði ósonlagið? Dæja. Já, það er spurning hvernig lagaði hún að ósonlagið. Hún fór í gegnum drauma, í gegnum svona industrial chef hana og lét þá fá á tilfinninguna en þurfti að gera ákveðna breytingar svona hljóðlega. You better believe it. Ég sekta þig. Já. Bjúrókratið. Ég er með reglugerð. Og ég lesa reglugerðina við þig. Ég er með lögfræðing til að túlka það og sérfræðing. Er það reglugerði You better believe? Ég ætlum að semja þetta svoleiðis, You better believe. Betale bit. Annars kemur frétt því á morgun eða einhver blaðakona hvarf rétt hjá heimiliðinu. Já. Ægilegu skaði. Sorry. Stórskaði. Menni sjá, blessuð börnin, 11.000 klukkutímar í sko Heila þætti. Í heila þætti sem er hvað heitir það einlægur brotavilji. Já. Af brotavilji, af ásetningi. Já. Það er ekki bara. Talar enginn þetta. Já, það fær ekki vinnu, þú verður að læra að lesa og skrifa. Þú myndir náttúrulega aldrei fara að kenna börnunum þínum neitt sjálf. Nei. Það er það. Nei, það er bara. Reglugerðin sér það að af því þú myndir ekki alveg barnið, þá fær barnið þetta uppeldi. Já. Sjáðu bara hvað við elskum þig. Og betale, bitte. Þú sér það að ef barnið veikist og stundar ekki í skóla, eða það kemst ekki í skóla eitthvað á okkur tíma, þá er bara barnaverndar. Þá er bankað upp á. Já.
Já, það er þér fyrir bestu. Já. Við elskum þig. Við erum með skjal upp og það líka. Já. Og þess vegna áttu að borga í ákveðna skatta. Já, við vitum svo svona mismunandi prósenta eftir þú þarft að fara í þennan flokk. Já, skrýtna flokki. Ég er með stimpil. Skjalið stimpla. Já. Nei, ég meina, geðbyrjunin. Hún er algjör. Já, við erum orðið þreyttir. Lokaorð. Nei, ég held að við séum búin að skilja fólk hérna með fullt af spurningum. Já, ég er orðin tómur. Já. Og þú leiðir mér að halda fyrirlestur Norður-Kóreu. Svo hendur við fram kjarnorkusprengi og Hiroshima og... Þeir eru ruglaðir. Já. Já, er það ekki loka? Þeir eru ruglaðir. Já, það er... Kjarnorkusprengjan er ósælega spennandi pæling. Já. Já,